Allir. Hvað ég að fá mér að borða? Það þarf að vera keto. Ég er í keto átaki, sko. Já. Halló, halló. Halló, halló, þeir sem eru að horfa, heyrið okkur. Má ég spila með? Sendu invite á okkur og þá máttu spila með. Ef þið heyrið í okkur, þá bara endilega látið okkur vita. Og ég heiti Stefán og þetta er skemmtilegt. Það er mjög skemmtilegt. Og Já. En heyrið vel, svona crispy. Það eru mikla... Ég heyri ógeðslega lágt í stól, ég ætla að hækka hann hljónum. Ég heyri líka ógeðslega lágt í honum. Hann hækkar sjálfur, Ég heyri svo ekki neitt í kjartan. Já. Blessar. Hvað segirðu gott? Alright. Ég held að tölan mín Hvað var Grísi? Já. Út. Já, Grísi. Fyrir mig Grísi. Yes. Follow request. Stefán Vlogger. Býtu. Heyrðu. Anskotir. Fake account. Það var gæði sem byrjaði að follow okkur. Og ég hef búinn að breyta sko nafninu. Þannig að leið okkur myndi subscribe okkur. Það myndi koma svona stefið sem var í podcastinu. Sem er svona Ingi að syngja Ice Cold. Ég setti það fyrir donation og subscriber. En það kom ekki fyrir follower. Það er náttúrulega svo mikið skita. Ég er svo spenntur að heyra soundið sko fyrir ykkur subscriber. Þannig að endilega, subscribeið eða donatið og þá heyriði nýtt stef. Hann sem er fyrstur að gera, hann heyrir nýja stefið. Ég geti allt út. Já, Torlandsingar krassaði. Hann krassaði ekki, Fortnite krassaði. Fortnite krassaði 100 views? Nei, nú lígur úr það lífa. Það var 100 maður að horfa á þetta degi núna var. Gleymdu Sigur. Já, stólsar allir degir, við bara í Það turn var to 100 views. Joke. Sjá andlitið. Ég elska þessi trolls. Ok, er leikurinn komin í gang hér? Keirum við í gang. Hvað skinna ég vera? Já, Arnar, það er rétt, við viljum 100 views sko. Já, heyrðu, og hvernig getur náð því? Þið sendið þetta á alla vini ykkar. Já. Sendið þetta á alla vini ykkar. Sérstakt shoutout. Heyrðu, sérstakt shoutout á það sem sendið þetta á vini sína. Ég held sko að þú sért ekki private, þú ert public. Stólsarinn er partilítir. Wood. Stolsen Vashen. Svo Stolsa. Private party. Ég bara Ég var að hendur mér meika ekki að partí. ég láta þið vera partylítir. Er ég partilítir? Já, ég held að Ingi sé góða partilítir. Já, það er svolítið góð punktur sko. Og þú veist, þá get ég verið að sjá streamið, Ingi sjá fólkið sem kemur inn. Ok. Þannig að Ingi Bauer, hver er með kveikt á streaminu? Ég hef með kvitt að því. Invite partí. Alltaf, þú mátt endilega hafa kveikt á því. Invite partí. Já, allt í það. Hvað fór kjartan það? Ok, hvað er partíð að synga? 1, 2 og... Ok, svona. Ey, skeri. Yes sir. Ey. Heyrðu, hvað ég fá mér að borða? Spurðu... Chat, hvað á Egil Stolsa fannst þér að borða? Chat, hvað á Egil Stolsa fannst þér að borða? Yes. Ætlum við að... Pulsi. Nei, ég fekk mér pulsi í gær. Fá hérna rjúkandi heita pulsu.
Hvað er þetta? Stefán Vlogger, ég heiti Lommin. Stefán vill spila með okkur. Eyþór sagði þið eru meistarar og Siltu segir að þú ert að borða loft. Stóls, þú ert að borða loft. Vel gert. Með smá salt og pipar. Og smá salt og pipar, sagði Eyþór segir pítsu. Stóls, ég ætla að fá að heyra hans frá tónlistin. Hvar yxar að kommenta? Ég veit ekki svo að segja. Siltu sér bara fljótur að hætta og taka eitthvað ofeðandi burt. Stóls, mér langar að heyra, mér langar að spyrja þig hvað þú ert að spila á prikinu, núna varst að spila eitthvað erfis? Nei, bara á venju. Á venju, þú ert með svona, þú ert partur af svona grúppu, hvað kallast þessi grúpa? 43. Ég er að skjóta að fulla hérna. 43? Já. Þetta er svona, myndur þú segja að þetta er reglífasamtök? Hvað segir þú? Myndur þú segja að þetta var svona ákveðin reglífasamtök? Ég heyr ekki alveg þér, því ég var hliðin okkur gunshot. Reglífasamtök? Reglífasamtök? Fjöllistaábyrgð? Hvað er að tala um? Þetta er svona Label. Hvað? Hvar vil ég venn? Krúa hans Egil Stóls. Ég er alveg til í þú veist. Og Haka líka, Haki. Haki. Hvað er krúið það? Ég sænaði hann í það. Bróður minn nefnilega er í... Bróður minn er besti vinnur Ímis sem er by Run on the Beat. Já. Heitir þetta 43. Banana King er að fara að borða pítsu. Sigurður Logi er að fara að borða Serrano. Nei, hann segir að þú er að borða Serrano. Og Björn... Sviðasöldi. Að ég segja, finnast staðarinn það? Ég fucking elska ég sko er keto, ég má ekki pítsu sko. Ég elska sviðasöldi. En hvað getur þú sagt svona okkur keto? Keto er bara kjöt. Þú veist, þú mátt bara... Fórst í þetta út ekki bara sykur og kolvetni, sem sagt, ekkert brauð. Fórst í þetta út hnettismýra? Þetta er eitthvað í tísku rappurinn núna að vera heyrist ekkert í mér bara keto. Það er sko allt stúdíóið í keto. Þarna Stóls. Við erum bara allir... Já, ég held að þeir heyri ekkert í mér inn í leiknum. Það er fucking pirrandi. Eða Ingi með skilabótiðinn. Prófa heyrist ekkert í honum? Prófa að breyta hann að... Breyta... inn í sittingar. Ertu að menna þannig að það sé Mike Aux þá? Ég vil samt ekki deyja, þannig að við skulum gera í lobbyinu. Þú ætlar að fá káfsé. Stefán Vlogger, öllu tilbaka maður. Blessaður Scram. Ég var að borða egg og bacon. Boy, hvernig var egg og baconið? Já, ég má til dæmis fá bara egg og bacon í morgunmati. Ég er að hugsa með að prófa að vera vegan. Nei! Kjartan! Ingur er Kótt út! Kjartan, kótt út! Ég það minnís. Stóls, ég er ekki með neitt. Anskotin hafið það! Já, Hjartan, ertu með það? Ég er með gráan handaður. Oh shit. Ég er ekki alveg viss sko, ég ekki mót svona mjög. Ertu með gráan egar handa mér? Ég er með gráan burst, en ég er alveg til í gráan egar sko. Thank you sir, ertu með minnis fyrir mig líka kannski? Nei, ég er bara með shit. Ok, let's go. Hæ, Kristinn. Fæta. Já, við erum að koma. Strími heyrir þér, en Stóls heyrir ekki þér. Ég náðu þessu. Þú verður að fara í stillingar og laga það. Já. Ég er ekki að spila það, getur enginn heyrt í mér því að það er bara þessi einni liði sko. King hér á lið. Hafið næsta leinigest Króla. Það er ekki leinigestur. Herri, já. En Næsti leinigestur er Króli. Króli hefur verið með okkur í live. Þið samt sem viljið vita hver leinigesturinn er, vitið hvað þið þurfa að gera? Stefán, takk þetta. Þið þurfa Er leinigestur í núna? kvöld. Það er leinigestur á morgun, nei eftir viku. Og til þess að komast að hver leinigesturinn er, þá þurfið þið Stefán er gay. Það Takk er með ekkert Aron. að það vera gay samt. til þess að komast að hver leinigesturinn er, þá þurfið þið að kíkja á nýju Instagram myndin okkar, af því að það stendur fyrir neðan á Instagram myndinni hver leinigesturinn er. Þannig að ef þið vil vita, þá fara á Instagram. Akkur veit ég ekki hvað það tala um. Ice Cold was taken. Já, Já, maður- nákvæmlega, gott plugg Kjartan, sagði Ingi. Ég sagði það hann ekki en Herðu, Stað mér fyndin upp. Líkin á Twitch. Aron Kahn. Já. Já. Það er rétt, sko. Svona smá svona kís. Þú er Aron Samt líka persónulega. Ég veit það. Veistu það? Nei, þú veist, bara fyndi. Já, hvað segirðu? Er Kahn að koma til ykkar? Aron Kahn er ekki að koma til okkar.
En Ég hef aldrei talað við Aron Kanandi. ég hitt hann ég hitti Aron Kahn í Húsasundi í Vestmannaeyjum fyrir aftan Krónuna í Vestmannaeyjum. Ég hitt hann þar á Við þjóðhátíð. vorum búin að ræða þetta í vlogginu. Við vorum búin að ræða í vlogginu, en nú ætlum við að ræða í streami. Þannig að, Gæi. ok, shit. Úr í áttinni. Maður sjá. Ekki spoila. Herðu. Mjög Shit, ég get ekki lesið komment og spila á saman tíma, sorry. Þannig að Ingi ætlar að lesa kommentin Já, fyrir. ég lesa það. Stefán er betri en Ingi. Úff, þetta var... Ég tek þetta mjög nærið mér og ég er ekki sammála. Mikið að fara að stela þessu killi, sko. Akkurat. Við erum lið. Það er liðið sem fær killið, sko. Stóls. Það er svo leys. Nei, það er ekki hann. What? Hann er búinn að bakka svo mikið. Það er hella one-shot stóls. Our psych. Sus. Veistu hvað, ég var að followa Ársæk á Snapchat. Er Our psych mod, Fyrir- eða? Já. Viðbjóðslega lengi. Our psych, ertu mod? Ó, hann er það niðri, hann er að kampa það niðri. Hann er fyrir aftan okkur. Vel gert, Kjartan. Akkur, gerð þú ekki henni? Ha, hvað? Ha, Bara annars 3 vinn komu svo, ætla að fá 3 vinn. Okkar maður Arnar Valur. Er einhver ekki með bandage eða eitthvað? Já, ég. Þeir heyra eitthvað sem ekki. Herru, Our psych er ekki mod. Ef við fáum 10 komment Our psych, þá er Our psych eru mod, annars ekki. Akkur dó ég maður, annars sko það hafa. Þú dóst af ástæði. Ekki í tillit. Nei. Ég er eiginlega leiðin hóka þannig að... Það er inn í tiltið. Nei! Þú ert inn í tiltið. Já, full damage stótið. Our psych XP. Hörru, það er hérna höldningarefli hérna. Ég held að það sé ekki sniðut að vera inn í tiltið, sko. Ég held það bara mjög heimskulegt Hvað? að vera inn í tiltið núna. Akkur er Bara ég held það bara. Nei. Our psych vill vera top donor. Oh fuck, strá, ég fór í trapp ef við viljum reyfa að mig. Bara út úr því. Our psych, fuck off. Ok, nú getum við að laga mikrofón settings, Ingi. Gleymdu þessu. Þú maður Það laga að gerast. mikrofón settings, þannig að Hvernig draf hann mig? Top- Hvernig klára hann? top donation, Our psych. Það er svo leys. Top donation. Það er Our psych. Það er svo leys. Það er rétt. Siltus er ekki lengur top donation, það er Our psych. Hann gaf okkur $10 í síðastu drimi. Hvað var ég að gera? Skýtaði. Mér finnst næst að sjá vopni núna. Hvað gæðinu með? Förum í stillingarnar. Og hvað Global default núna. heyrðu þú í mér? Farðu tilbaka. Ít og bæk. Siltus hverfur að hann. Hvað sagði hann? Heyrðu þú í mér núna, Kjartan? Og Ingi, tala þú. Heyri í mér núna. G-boy. Þeir heyri ekkert í mér. Jú, segðu það. Nei. Tengdu bara hérna snjóboltan. Tengdu bara Ég snjóboltan. gera með annan mæk líka hérna. Jú, Prófa tengdu. að fara í stillingar. Ok. Ég myndi tengja snjóboltan, ég held að það leysi vandamáli fljóðast. Tíma einu þetta ásæk. Svona. Settu snjóboltan bara í gang. Kjartan. Hún heyri ekki í mér núna. Þetta var ekkert vesinn í síðustu ekki sann. Jú, það heyrist aldrei í manneskunni sem satt hérna. Ó. Hérna, Ég var að gleyma yfir mjölkur og þólmar. tíma Our psych. 7 partíinu væt. Ekkert að... Við tökum hérna... Við spilum með... Hérna viewers á eftir. Já, spilum við viewers á eftir. Og í hvað vant líkt maður. Hvað er klukkan? Ef við spilum við viewers klukkan 7. Er það eitthvað? Klukkan 7. Það er ekki flott tíma bara. Ói, finnur svo lykt það? Nei, mér langar ekki að finna hana. Kæru áhörundur. Ingi Þór var að reka við í beinni útsendingu. Það er ógeðslega lykt. Ég bara ekki fín. Það er ekki oft sem maður er bara eitthvað... Þú Að mátt deyja fá út af sinni eigin Óskar lykt, fyrir... sko. Hvað segirðu, Kjartan?
Ég veist það er ekki bara fín lykt. Nei. Ekki, þetta er svona úldin ekki að... Já. Þetta er bara viðbjöðslikt. Býta aðeins, ég ætla að setja big screen. Þetta er sko viðbjöðslikt. En þú veist, hei, við erum miklu bjartar núna, þannig að við sendum ljós. Ég ætla bara að segja ykkur það. Af því að okkur finnst alltaf gaman að svona... Síðast að strímin bættu við mikrofónum, nú bættu við ljósi. Við erum alltaf að gera strímin betri og betri, bara í hverju viku. Langaði bara að segja ykkur það. Hvað er fokkan verður að tala um? Ha? Ég er bara að segja, þú veist að... Ef maður langar að gera eitthvað betur í hverju viku, þú veist, þú gerir beat, skilur Er þetta ekki Egill Stóls? Jú. Rapparinn. Hérna... Þetta er hann. Paradise Pounds. Já. Eða hér, hérna, þetta er góð staður. Svolítið langt í þessum. Já, það er gott, þá svona náu að lúta vel og koma okkur vel fyrir og svona. Já. Heyrðu, heyrir Ingi í mér eða? Já. Já, ég heyri þér sko. Heyri bara ekkert í mér eða? Ég heyri ekkert í þér sko. Djúvill Ég heyri samt þarna, heyrir hann ekkert í mér? Ég tala svona. Ég var Já, að gerðu það. Ég var að segja honum að segja honum að tengja sinna einn Ég gleym mikrofón. alltaf dropp. Ég lendi Þetta þarna. er ekki að gera það. Hann vill ekki tengja sinna einn mikrofón, sko. Ok, pass the message. Nei, ok, hann heyrir á lífið. Hérna, til hamingju, innlega til hamingju með miljón plays. Takk. Ingi minn. Herðu, Þið þið Takk, getið séð, ég sé bara grátt í stríminu. flott kaka. Þessi mík kostaði Herðu, þið sögum hvað ég fekk. Wow. Þessi mikrofón kostaði 40.000. Já, saman með. Sérðu bara grátt. Hann er að trolla okkur þessi. Hvað segir hann? Hann sagði sjá bara grátt. Hvað er hann Ég eitthvað? skal þroska heftur. Kjartan, orðbragð. Herðu, annar. Ég fann annar. Heyrðu. Það var ný subscriber. Heyrðu þetta. Það kom lag. Þetta gerir daginn minn. Það kom hann að þið sem eru í byrni, þið voru að heyra stefið af podcastun okkar bara spilast núna í fyrsta skipti opinberilega. Aftur, sjöga. Já. Ha? Já, Stóls, við erum að fara að starta með podcast. Ice Cold podcastið. Ha? Það er podcast appinu. Já, podcast appinu og YouTube, bara allstaðar sem þú getur hlusta á, það mun þú hlusta á, sko. Hljómar En, ha? þegið, ekki. Okkur lendi bara enginn á saman stað. Af hverju vissi ég ekki af því? Já, what the fuck, Stefán, okkur er Ice það Cold. Ég er að prófa svo busy fyrsta skipti en, ok. Æ, ég leið og ég fæ tvær svona Hvað heitir BMHD, ég skal segja þú sért meistari. Þegið mistari. Ég skal segja þú sért meistari ef þú hagaðir í tjátinu. Hvað er þessi gæði ekki að hafa sér það? En eitthvað Stefán, frekar. hvað heitir podcastið? Ice Cold podcast, Siltus. Nei, það fyrir ekki Tjöga. Stóls. Það er ekkert. Ég respekti þetta. Það er ekki komið út ennþá. Siltus. Það kemur á laugardaginn. Það er dúttið þarna líka í hótelinu. Brjóttu bara hótel og brýtu. Ok, Stóls. Ég hlusta svo mikið á podcast, það er ekki erfitt. Það hefur ekki séð það í stórinu mínu. Já, ég sé það. Já. En Það er eitthvað fokkin gaman í podcast. ég skal gera díl við þess. Ég skal gera... Hvað heist hátt í sér byssum, mann er ekkert að tala. Hvað er mörg skoti í þetta? Endalaust. Endur sko. Ertu farið Kjartan? Ok, bye. Bye. Já, farum frá hann minga. Hérna... Nokkuð. Siltus. Heyri svo... Hérna... Spökk. Hvernig fyrir úr þessu? Hérna... Podcastið sem við erum að fara að stað með, það hérna... Fyrsti þáttur kemur á laugardaginn. Ef við föttum hvernig við náum að setja þetta inn á Ice Cold podcast appið og fyrsti viðmælandinn sem við spjöllum við er Nökkvifjalar. Hann ætlar að segja skemmtilega bransasögur og við ætlum að tala hans við hann. Ha? Fæ bara að heyra allt um það bara. Þetta er eina. Fæ bara að heyra allt. Varstu ekki að... Nei, það var svo mikil háaðir. Þú fæ bara að heyra allt um það hvernig Nökkvifjalar var rekin 12-0 í smá tíma og... Hávæg, við erum að spila tölvuleikinn. Ég er að Ég er segja... ekkert bara að segja ykkur að söga meðan ég er að spila þegar það er svo mikil hávæg. Ég er að segja allir sögun um það hvernig... nýja podcast okkar. Frábært. Geðveikt. Mér langar að hérna... Þú, ok,
Egill, ég ætla að gera díl við þig. Já. Hérna, Heyrðu þetta hljóð í kertani, þannig að þú færð... Þú verður eiginlega að hætta spektatana því að við erum að reyna að tala saman hérna. Ég ætla að gera díl, ég ætla að gera... Er nökkvi fjalla frændir? Ég ætla að gera díl við þig, Stóls. Hérna, þú fær að heyra podcasti bara undan öllum öðrum og þá setur það í story þegar það kemur út. Pepp. Ok, díl. Ha? Díl. Ég vona að Kjartan degi, ha? Ok, Stóls vill ekki gera díl. Ok, allt góð. Þá fær ekki að heyra podcasti. Ég sagði auðvitað. Þú segir auðvitað, ok, geggja, við erum konum díl. Of course. Við erum konum díl. Lately, I've been thinking. Farðu því tala eftir smá. Þetta er mamma þinn. Ársæk, Jónar klukkan 19 Farðu, og Allir Hrafn spyr hvenær er podcastið? Sko, ef vel gengur þá droppar þetta á YouTube helgina. Þannig að, já, helgina. Ég held að þetta sé bara geggja podcast. Já, heldur það. Þeir eru með tough competition, sko. Það er hárétt hjá þér, þetta er bara, sko, podcast á Íslandi er næstuði bara eins og rappleikurinn á Íslandi, það er svona annarkur maður rappari eða annarkur maður með podcast, skilur við mig. Þú veist, þetta er svona svolítið... Snorri náttúrulega er með bara eitthvað annað ruggla podcast. Snorri, sko, ef að rapp á Íslandi er podcast, þá er Snorri Björns herran Heiðsmjör. Mega þetta sens. Það er byrjun. En kjarnin er þá svona eins og Blas Rocka, skilur við, þú veist, þeir byrjuðu bara á... Þú veit hvað kjarnin er þannig í þessu tjafnið? Nei, örugglega. Ég 500 milljónir eða eitthvað veit það. Er ekki alltaf að hlusta á kjarnin hérna? 52 views, sagði Arnar Valur. Herðu, í tilefni af 52 views, þá ætlum við að lífa þetta partí og fara í svakalega dagsjón. Nei. Skal bara rössa alla. Fara bara að gera eitthvað þarna. Kjartan. Já, það eru... Fortnite. Já, sýndu fólki hvernig þú dreipur gaur í Fortnite. Sýndu. Kjartan, færi svo. Þú veist þú getur ekki double... Já, glætir redeploy. Hann er... Ég fíla þess ekki hægt um einhver sko. Þetta var hella. Kjartan færi svo upp kantinn, hoppar. Gerir eitthvað svaklegt trickshot. Virkar það. Sýrst ekki neitt, þetta er hræðilegt. Við sjáum að þetta er hræðilegt. Og Kjartan. Hann er bara að gera 11 damage, það er bara tilbúin í brjálu fatnaðalæti. Já, brjálu fatnaðalæti. Kjartan drefur gaur í beinni útsendingu. Nökkvi er frændir. Hérna, það eru svona 13 manns búin að segja að Nökkvi fæla sér frændir í chatinu. Er hann úr einhverju stærri ætt eða? Stærri, stóri? Stóri ætt eða? Já, það er 500 manns í þessari ætt sko. Sælistrákar. Blessar Hákon Kemp. Þetta er ekki Hákon sem við þekkjum. Nei, hver veit? Þekkjum maður núna. Við þekkjum maður núna. Vá, þetta er ógeðslega flottu quad-karakter. 8 kill 1 dare challenge. Já, ég til það. Ok, herru, við ætlum að gera ykkur dare. Það er mjög góð punktur hér. I want you to be mjög góð punktur. Hérna, við erum líka með aðra stóra tilkynningu, aðra en veldur podcastið. Stóls, það er alltaf gaman að tala við þig þessar tilkynningar. Já. Ég veit ekki hvort þið er tilbúin í þessa. 24 klukkstundir af beinni útsendingu. Ha? Er það dreip ykkur? Nei, það er ekki í dag sko, þetta verður 30. nóvember. Já, dagi eftir afmælið mitt. Áttu afmælið 29. Það er bílpróf það. Herru, wow, það bara... Jöfnveld er það lit, maður. Guður, þú keirir bara í stúdíu og það verður bara gestur þá. Við ætlum að hafa fullt af gestum sko, þú veist, við ætlum bara að hafa þú veist, við ætlum að taka vaktaskipti og bara að fá fullt af gestum og þú veist, þetta verður bara eitthvað svona... þetta verður bara eitthvað veisla. Ég til, já. Þú heyrir hvað Ingi Peppa er. Þú ert að horfa á stream, ég serðu hvað hann er Peppa er, byrja þess? Já, það var ekki að... Sjáðu hvað Ingi Peppa er fyrir þessu. Ég misti mig bara í einhverju símanum með það sko. Já. En þetta verður hella, það ekki það. Þetta verður hella. Þetta verður hella. Hérna, já, þið sjáu hvað Ingi Peppa er. Já, ég er mjög peppaður samt sko. Það er enginn í chatinu átt að sjá
þú veist hversu stórt þetta sko. Hversu stórt hvað er? Þú veist, að vera í beinni í 24 klukkstundir, það alveg... Við ætlum að jafnvel sko, kannski styrkja eitthvað gott málefni, þetta allt saman bara svona... hvað segir maður góður íslensku? Í vinslu. Er það að horfa á hvað Ingi Peppa er? Já, þetta verður geðið. Já, þetta verður hellað. Þetta verður geðið. Möguleika að joina partí, já. Minjagripur. Ekki Minjagripur. spenntur, eða? Ég gerði það. Mátt alveg að joina partí vel, sko. Ég skal bara Mér er alveg sama, sko. á eftir þetta. Hérna, Þú ræður, sko, við segjum klukkan 7 myndi fólk sjöna. Já, Það já, eru bara 20 eitthvað, þú veist, bara eitthvað. Það þarf ekki að vera 7, bara Ég skal eitthvað. bara spila með þér eftir enn leik sem ég er í. Bara eitthvað. Hvað er mann alltaf að tala við hana? Ég elskar sko að því að Kjartan er svona gæði sem róstar fólk hægri, Kjartan er mestir róstar í sinni ekki, en Ingi er líka bara að byrja að rósta Kjartan núna, bara hægri vinstri sko. Kjartan, ég veit að þú getur róstað, en ég vil heyra að rósta Inga Báður. Ég hef ekki til að segja hann svona geggja maður sko. Hérna, Arnar Valur er að rósta í chatinu og segja no healing hérna. Hvað er no? No healing. No healing. Já. Tekur því challenge. Átti hann að taka þig núna? Það samt, ég er í skóla. Oh my god, roast Hann er einn í battle. squad, sko, ég veit ekki með það. Roast battle, ok. Þá þurfti ég eiginlega að heyri í honum. Heyri hverjum. Inga. Skal taka hann í rosta. Ok. Hérna? Sælir. Hvað segir þið? Ég var að heyra að þú var alltaf að tala eitt um mig eitthvað. Nei, við ætlum í roast battle. Dömina fyrst og bara. Það var alltaf ekkert að ég var að kona, sko, en það er minnstamáli heimi, sko. Shit, Kjartan, surprise. Ég veit ekki hver þú er, þannig sé, sko. Nei, en ég veit hver þú er sko. Já, það var strax þú varst að rosta sjálfa þarna, sko. Ég er í. Oh my god, þetta var það besta sem ég komið fyrir allan dag. Hvað, hann sagði að ég var kona? Nei, bara þú. Stefán Atli hefur eitthvað á móti konum, við heyrðum það fyrst hérna. Það er Stefán Atli Hall. Það er fjandan minn. Stefán Atli hefur greinlega eitthvað á móti konum, eins og það sé eitthvað slæmt fyrir kona. Kjartan, minna róst, meira dreft, það er bara 4 fjörur það. 30 hérna, sko hérna. Shit, hann er batnum sér. Hann líka. Sjá henni gauð. Ingi, ein spurning. Já. Nei, shhh. Herru, getur þið hægt að taka á Kjartan, við erum að tala saman hérna. Ok, þetta er bara botta. Ingi, hvað er það að reykja? Ingi. Oh my god, hvað er Kjartan að reykja, maður? Það er eitthvað gæi í Hann er að chatinu reykja success. sem sagði, Ingi, hvað er Ingi að reykja? Dami, þú ert fáránlega góð. What Hann er the ekki hell? bara góður róst, hann er líka góður í Fortnite. Allir að klappa fyrir Kjartani. Sko, ef Kjartan ætlar ekki að taka annan leik með okkur, þá er ég brjálaður, sko. Segðu það hann, af því hann heyrir ekki í mér. Kjartan, Fjandan var þetta. Nei, það er annað gæðin, það kann ekki. Boy, if Ég you're hækkaði bara on. geinu bro. fire. One time. Herðu, Íris Embla, hún segir við sem bestur, hún er með bjölluna. Bara bjalla fyrir því. Hvað er að gerast? Please. Nei, Please, glimti please. þessu, galaxísku. Nei, Kjartan! Já, með 20 58 og 20. Ingi, það er tröll í chatinu sem spurði, reykjur í klósettpapír? Hæ? Það er hérna tröll í chatinu sem segir, reykjur í klósettpapír? Nei, ég Er ekki nota þú hann til að klósettpapír? skeina mér samt. Já. Hvað er bara eins og ég sé búinn að reykja eitthvað hérna? Ég er búinn að deyja bæði skiptin strax, þannig að ég er náttúrulega... Kemur, algjörlega. Ég kemur til nokkra sekundur. Nei, Kjartan! Kjartan. Herra, meðan við býjum til Vá, hvað er Kjartani, þetta? hann langar með að segja ykkur að það kom nýtt vlogg. Hæ? Herra Hnetsmjör leið með Stefán, part 2. Clickbait. Stóls, ertu búin að sjá nýja vloggið? Já, Ok, mér fann,
Þannig að Já, þú hafðir actually tekið dílnum og ætlar að vera með einhverja húu í 30 daga. veitu, what the fuck, hvað er húan? Herru, ég er með þessa húu, hún er á mér sko. Hún er á mér. Já. Það segði fokkin yfir það, skilju. Þetta er díl sem ég get ekki tekið. Það er ekki til allt. Gerum Nei, það nei. ef við fáum 5 komma. Þetta saman þegar ég borða þetta. Arnar Valur okkur maður. Komið sæl og velkomin í vloggnum 45. Hvað, djöðsum snillingur? Ert þú að... Hann er búinn að vera að peppa viewsin síðan í byrjun, sko. Herru, og svo okkar maður Rafael. Sjekka. Herðu, ef þið eru að horfa, sendu okkur að þið sem er bjölluna. Já, ég... Það fer að í vloggi. Þú varst að missa... Einleikur uppáður það ekki. Rauða hætti. Þú varst að missa okkur svakalega yngi, sko. Gjör, ég elska hvert sinn sem einhver fucking sem einhver subscriber eða donatar og kemur bara hella lag, bara eitthvað ice cold. Mér finnst það geðveitt, sko, ég elska það. Ég skil ekki hvernig einn maður getur verið svona blown away á bara einn hlut. Egil, ertu að spila með Liklaból? Strákar, við ætlum ekki að lenda í tilted, við ætlum að lenda í... Við ætlum ekki að lenda í tilted, við ætlum ekki að deyja strax. Við erum að fara til. Við ætlum að... Stóls, nú hætti þú. Kjartan, hættu þessu. Hæ. Er þetta haki? Hæ. Halló. Halló. Er þetta siltur? Oh my god. Æ, shit, ég seti hann geini í 100. Fuck, úps. Hvað er í Það var ekki gangi? að hátt. Já. Já, þetta var alveg frekar. Það var einhver að subscribe okkur og ég gæti ekki lesið hver það var. Nei, erum hann. Þetta var Hva? daði við mér. Já. Hæ. Það er allt í rústi. Ég er að fara að deyja strax, ég er að segja. Hæ Íris, ertu með bjölluna? Það er snild. Það er snild. Hæ, snill. Sko, venjulega er ég með svona 3, 4, 5 Já, Kjartan, ég er að spila á Kili hverjum leik. Ég átti hérna PC, spilaði alltaf leiki, þú veist, í PC og svo eyðilagðist. Djöfullin hafi það! Er eitthvað gaur hérna? Veitu, lentu ekki til Þannig þetta? að ég bara ætlaði að kaupa mér aftur þannig ég ætlaði að venja Við, Hvar eru þið? lentu ekki til þetta? Nei, ég sagði... Know what I mean? Það var allir sem sögðu til þetta og ég fór þangað vantarlega. Þú verður að senda okkur vídeo þessum í bjölluna til að geta satt það í vloggi. Ice Cold was taken, sendi þessum video-file. Ég veit ekki hvað ég meina. Hata það að þetta sé, þú veist, glætir í-deployið sé ekki lengur hægt. Gjör, ég hata að Já, Ingi þú hafi er ekki verið að pottþétt fylgjast með þegar ég láta sagði það nei, við ætlum ekki verið tiltætt. Það settu allir takk á það. Stefán, Já. Það er doppel bara hún það. hérna, Þegiðu, Siltus. Mugg og vinninn erum að fara að gera lag saman. Bitu, wow. Ok, tísa þetta. Ætlar að segja þetta off-stream eða on-stream? On stream. Það er alltaf lagi, ég talaði við hann þetta on-stream. Our psych! Er our psych? Hvað sagði? Er það our psych? Sé hún að tjögg-tjögginn og Nei, það er að drekka hann. Ég veit ekki hvern þú varst að tala on-stream sem er... Glazerbox. Sjúki, hvað þið? hver er alltaf hjá ykkur? Gunnar í miðunni. Chase. Herra, já, ég frétta Ég heyri bara strax að þetta verður hræðilegt lag. Stefán, þú bara ekkert að fylgjast með. Ég er að sækja tjökkin, ég get ekki lesið kommentin og tala við hann og ég frétta að hann var að fara að gefa út plötu. Ha? Chase, Já. Falling Cupcake, hendu á okkur invite. hann er ekki búinn að gefa út gett lengi. Já. Þú vilt fá að vera í vloggin okkar, BMHD. Sendu vídeo á þér segja, ég er með bjölluna á Ice Cold was taken og hafa videofæl og þá kemstu í vloggið. Það er ekki vloggið sko. Stóls, eigum við vídeo á þér segja ég er með bjölluna til að setja fremst í vloggið. Nei, ekki niður. Ef ekki að græða það bara? Ég græða það. Jú, en að þú veist... Hæ? Nei, hvað? Sammála Írisemblu. Það á ykkur. Á ég að rifta til ykkar eða? Já. Hvað er þú? Það er byggsildin að handa Þú riftaði til mín.
Þú ert dauður. Ég er með chest hérna. Hérna, Íris Embla sagði allir að vera með bjölluna, þeir eru bestir í heimi, strax. Ég er búinn að tala um þetta komment, sko. Já, þú ert búinn að, það er gott. Þá get ég spila. Alltaf að spila, ég er með kommentinu það, sko. Ok, ég fíla það. Það er ekki að lesa þessi komment. Ekki vera fucking step on my joke. Íris er greinilega #1 fan. Það er rétt. Þú ert með þessi komment. On lock, sko. Kjartan. Veitu, allir af þess. Heyrðist það í streaminu eða? Ég held ekki. Ice cold and hvað? Nennið þið Hvað er Kjartan? Kjartan er að kampa eitthvað. Nennið please að subscribe-a eða donata og þá Nennið please. Af því þá kemur svo skemmtilegt lag sem að gera ósýttar gæðir svona stafmi. Það kemur svo skemmtilegt lag. Ingi er búinn að vera að bekknum allan tíman. Ingi. Hvað? Ingi. Já. Já! Ertu að spekta mig? Já! Nei, finn ég ekki bara upp á því. Ef hann hérna graflur hún þar. Ég er með graflur, takk samt. Ó, má ég fá graflur? Ég ætla að rausta til ykkur. Það heyrðist greinlega í streaminu. Það er allir að segja, úi. Hvað gerðist? Maður má ekki prumpa í streaminu og Byltingi alltaf mitt við er bara on fucking point, núna. Hvað er graflurinn? Það er bara beint í rómi. Hvað segirðu? Já, kaupa bjöllu. Það væri svakalegt. Ingi, ímyndaður að verða að kaupa bara svona bjöllu og það verður bara mert æskand, það væri klikkað. Hvað er minisít? Ég gerði að minis. Ég actually hitta ekki. Hver að kæra er minis? Það er minis hérna. Já, ég er að kenna. Það eru minis hérna upp á. Það er Arnór gæði að dreipa ykkur. Erum við inn í lobby með einhverjum Arnóri? Heldur hann sé streamsnapper? Það gæti alveg vel verið, sko. Tvílir það fyndið það. Ég er að sofna að því ég fæ ekki að gera neitt. Hver ætlar að... Þú ert að standa þig fárlega vel á kommentunum, sko. Okkur límur þess að sé litli bröðin allt í bara. Þú ert að standa þig rosalega vel, Ingi. Nei, þú stendur þig fárlega vel á kommentunum. Ég veit að ég er ekki að standa mig vel. Ég veit að ég er Við getum alveg skipt tölvu og kannski gengur það betur. Ingi. Nei, ég var að taka eitthvað þessu. Ingi. Já! Ingi. Segðu já. Ingi segi já. Já, ég er hérna ljón. Nei, ég spektitaði mig. Ég horfi alltaf á okkur á hverjum degi. Ó, takk, hérna. Ingi, spektitaði mig. Ég er að því. Býtu, heldur rósti áfram, Kjartan? Nei, ég var bara ekki að teka vel á hans. Í þessum þætti ætla Kjartan að rósta Inga og Ingi getur ekki svarað. Ég er svo nátt í að fara í return to lobby hérna, sko. Það er mér langar svo að spila eitthvað. Hvað er að gera, skil? Herru, notuðu þetta herbyggi fyrir stream? Já, við notum þetta fyrir stream og við notum Streamlabs og OBS til þess að streama. En... Hvað er í gangi? Ef þú horfir á vloggi okkar sem var tekið í Póllandi þá getur þú séð behind the scenes og séð hvernig þetta herbyggi lítur út. Við notum þetta herbyggi líka til að spila dips á bláa hendingarafölinu, dips á gráa hendingarafölinu. Tekið nú í hittin. Það er ekki til gráur hendingarafölu. Ég meina grænir í Jesús, maður. Veistu ekki munin á grænum og gráum? Nei, ég svaf í 4 tíma í nótt. Þú svafst ekki neitt. Ég líka. Ég svaf ekki neitt, sko, svona no joke, sko. Herru. Þú svafst enga. Nei, það svaf ekki neitt. Ég svaf ekki, fokk ég fyndi, ég fóð bara kl. 6 morgunum bara í ræktina. Fórst ekki í ræktina, fórst í spa. Nice. Ég hljóp á brettinu í 10 mínútur. Þú lappaðir í 10 mínútur á brettinu. Fórstu ekki heim í gær til að hérna... Fara að sofa? Fara að sofa? Jú, það bara virkaði ekki. Þú hættir að spila með mér og... Hvað heit hann? Egil. Nei, hinu gæðinum. Stolsir! Oh my god, guys. Hvað heitir hinn? Já, gæðin frá hana... Gæðin frá... Poppi, hvað heitir hann? Já, hann er Egil líka. Sem voru körfuboltamaðurinn. Agli. Já, Egil. Ég hef búið til beat og þú getur fundið það með því að fara á SoundCloud og skrifa soundcloud.com/mindstone. Þið alveg að fara að plugga beatunum.
Hann var að spurja. Ég bjóð til Þú bít. þurftir svolítið ekki að segja hvar það var hægt að fá bít, eða þú veist, heyra þig. Litli frændi minn Ingo var að Þetta er svo verið orgi, það má ekki gera það. Erum við ekki að fara að spila með einhverjum öðrum eftir klukkan 4 mínútur? Nei, við tökum einn viðbót, sko. Ég verða ná einum alvöru leik. Ég elskar hvað Stefán alltaf bara fer. Ég elskar hvað enginn fokkin heyrir í mér. Hann án þess að segja, hann bara Já, hæsturvar, ég fór inn í hringinn. snill, það hefur kannski verið gott að vita því að Sorry, þið voru bara eitthvað að fokast. Stólst, þú ert að skýta á því þarna, sko. Ha! Herru, þegar ég var yngri þá æfði ég taekwondo og karate Ég og gerði kung eitt fu. misheppnaður í Hversu dag. margar æfingar fórstu á? Ég fór á margar kung fu æfingar, sko. Alveg hefði margar kung fu æfingar, sko. Strákar, þú nú svo að sækja riftin. Já, tennis, fótbolta og frjálsar íþróttir. Ég skal líka fá medkit ef það í þið. Nei, ég hef ekki með Já, það. ég var eiginlega að bjóða þér á hann og fyrstu byrst En eru þið tilbúinir, strákar? Matarslag? Gamli Matarslag? Sumo. Fyrsti Það er ekki kemur hægt, fyrstu fæð sem held ég að- medkit og hann að tryknum hana Já, ok, medkitun og dryknum, það er hér. Komið svo inn í... Mjög stríðin. Hvað er pína henni? Strákar. Æ, gaur. Kjartan er mjög stríðingur, það er hár rétt hjá þér, sko. Hvað er trykkurinn? Hann er hann að Já, þarna. Það eru tveir menn sem eru kaldhæðnustu menn sem ég þekki, það er Kjartan og Ingi. Nei, Ingi og Kjartan. Og Sindri. Hérna, komið strákar í riftið. Já, býta eftir okkur. Ég er að metta. Þú taldi samt eða upp 3 menn Já, ég taldi 3 menn. Þegar þú tala um kaldhæðni, máttu alls Jóen Patti, blessed! Herri, já, við vorum að spila með Jóa og Patti í gær. Er það að kista hann? Það er ekki nýja það? Nei, við viljum ekki fá damage í storminu, sko. Bill anskotin Skilja mig eftir gamla Kjartan, þú nærri þessu, þetta var stólsarnir sem skildi eftir. Hver klippir loggin okkar? Nei, tekur ekki 13. Við gerum það sjálfir! Við klippum allt sjálfir! Ok, BMHD er eitthvað að Bysuna. trolla. Sko, BMHD, siltuður. Heitir appið Ice Cold Blitz. Hvaða app? Ok, siltuður, ég þurfa að veðja $10 að BMHD sé að trolla, sko. Ég þurfa að veðja bara upp á, sko. $10 Nei, fyrirgeðu. What? Það þarf Ég- að eyða 1000 kall í þetta? Ok, ég þurfa að veðja. Gauð, Stefán á svo fokki mikið pening. Hann Eignel- getur eytt $10 Ég ætla að veðja. Þetta er ótrúlegt. Siltuður, Herri, þú Stefán, mátt fá hlutinu. Ég er hann að tala hérna. Siltuður, þú mátt fá Hættu, það má ekki vera svo mikið læti. Siltuður, Það þú má mátt ekki vera fá svo, ég er að lesa kommentin. Helviti flott Kostaði ekki Stefán Alli? Kostaði ekki bjallan, kostaði 2000 krónur. Svona ándjóks Nei Hvor er betri? Þessi. Ég hef með gullbysuna. Fekk steila goldskar, ég tók það Já. Það var alltaf ekki skar. Það byrjaði að snæpa okkur. Ég skil ekkert hvað Siltus er að tala í chatinu. Stefán, það er ekkert að slæta. Hann er svo rugglaði, sko Það er eitthvað að snæpa mig. Byggja út í bara. Erum við í einhvern skrimleikja fyrir að búti virki? Stefán er alltaf í skrimleikjum. Ég er í season 2 enda. Vá hvað er leiðilegt að vera þetta. En get ekki tekið þátt í samræðunum. Það er fucking leiðilegt. Ég hef ekkert að gera. Ég er að gera Tja, þið voru að- hálfvillu, sko Sko, þið eru átt ykkur því ég svaf ekki neitt í gráðu í nótt, sko. starffræði. Það er kópundur. Nei, Kostar að heyrðu, þarna var ég snæpaður, flott. Wow, hvað kostar fyrir loggin okkar. Nei. er það? Samt sko, ef þú veist, borga pening þá fær að koma í loggið, sko. Það virkar ekki þannig. Það er enginn sem borgar fyrir logginu. Nei, maður náttúrulega viljir auglýsingu í loggið. Já. Góð hugmynd Hafið heyrt orðið dippa Hvað orð? Ok Dippa Ég er alltaf náttúrulega Ég vill bara fá glæti redeploy aftur. Nei, eigið eitthvað heil. Má ég fá hana medpack sem þið sóttuð? Ég er alveg að deyja. Og eru gaurarnir ekkert á leiðinu, eða? Nei, ég er bara ætla að sækja heal, sko. Gætir á leiðinu, Þetta sko, er gætir að koma. annars
Ég er bara að fara, ó ég veit hvað ég ætla að gera, ég ætla að fljúga upp í loftið. Nei, ég get það ekki af því að það er ekki glændar í til blói. Jú, ef þú ert að detta bara svona nokkur minnum. Hvað er að gera, sko? Ég vil auglýsa smokka í vlogginu ykkar. Ég er farin. Já, senda okkur post. ingi@kall.is. Stefán, hvað varst að pæla? Sko, ég nokkaði Ég nokkaði 3 gæja. Herru, 2 kill á mig. Nokka. 3 kill á mig, bara grenade kill. Hvað sagði það gæði? Hvað gæði koma? Sástu þetta? Nei! Ingi, sástu þetta ekki? Fuck off, maður. Nei, ég sá þetta ekki. Fuck, maður. Ná hann áður en revive hann. Það var 4 gaurar á mér. Það var allir að negla bara niður í strönginu. Gauð. Ég var með 6 grensur og ég bara slátraði möllum. Hann er fucking low, sko. Gauð, veit ég hvað gerðist? Ég editaði og var preset á gólfin mín. Þannig að, þú veist, þannig að þau voru alltaf með einu gati í. Þannig að allir gáttu alltaf skotið. Yes! 3 kills. Hvað, þú búinn að fá mér að killa í þessu streami? Já, djók, þú dóst alltaf. Tekin. Við getum að tala. Inga. Dói sig gæði? Já. 3 kill á Stefán, 0 á Inga. 0 á Kjartan. Vel gert, Íris. Hvað er það? Það er þessi unnið í það. Kjartan heldur svo miklu chaos. Herðu, farðu á. Jæja þá. Hvað segir Ingi? Lenda allir á saman stað núna? Það settu allir tag á tilted og ég er alltaf bara svona, ok, allir á tilted. Ok. Teaser á nýju lagi. Ásæk mættur. Ég er endur ekki með tölunum mína. Stefán Smári mætir klukkunni 7. Klukkunni 7. Já, þetta var að taka einni viðbót, sko. Ég er ekki tilbúin í squads með fans strax, sko. Þú ert að bregðast fólki, Ingi. Nei, ég þarf einn leiki viðbót. Fólk er bara búið að vera að bíða. Hellu mynd og... Já. Það er einhverju auglýsingar. Þetta er auglýsing. Iceland Bros, WhatsApp. Sko, fólk er búið að vera að bíða. Við erum með 2 frábæra menn í skvatinu. Við erum með Stóls, við erum með Kjartan. Í hvernig er þetta að hringja? Shit. Sko. Ok, Stóls. Við hendum þér inn þá eftir. Hvað sagður þú, Stefán? Ásæk. Nei, setjum ásæk eftir. Já, ok. Eitt leikum. Herri, já. Hendir ekkert bara Stólsarinn út. Já, ok. Það rugglir þetta. Ánægð með þig ekki. Hann er svo savage þegar kemur þessu bara, bye. Nei, þú veist, við segðum fólk, ég vil ekki bregðast áhörðunum. Já, þetta var bara fyrsta skvati sem var bara heppið að ná þessum. Svo rótur þú eftir. Ég sagði bara, klukkur 7 getur við spilað með lélega vinur. Já, ok. Ef vinur væri hægt að kalla. Ég er að náðu, já. Ég kom tilbaka. Og blessar. Útaldið. Savage Lögum Pólar, 67 vinn. Ingi Þór Halldórsson. Ásæk. Þú getur, já. Bara, sorry. Ekki mitt, greinlega í dag. Hvað er það að segja, Egill? Egill, ertu með Inga á Instagram? Inga Bauer? Já. Ingi Bauer var í sessioni. Þú sást á Instagram. Byrgjangan? Já. Það var feitt. Sögur sem ég segja að Ingi sé bara að fyrir session með bara... Já, við erum að fyrir session saman. Já, og Stóls líka. Ég var ekki... Já. Herru, Ásæk er bara... Ingi núna ætlar... Bara helviti góður með shotgun. Ingi ætlar að vera með okkur. Svo degir ekki. Þú ert að reyna að deyja. Herri, drengir, ég ætla að lenda á lama hérna. Því bara gerir það sem þið viljið. Það er það máli, ok. Við erum ekki starf hér svona þessu svæði. Ásæk er með skilaboð til þín.
Átræk sagði hendum þessum Inga úr og ég joina. Ég er alveg sammála því, sko. Ekkert á móti Ingi. Alltaf Show some love for Ingi, bro. Hvernig kemst í lokin? Taktu vít. Leðilegt, illa vegið að mér sko. Ég, Hann er sár. Veitu, hvað ertu búin að segja þetta oft? segja hvað? Vinnur 15. Hvað ertu að segja? Gæin er andalast að kommenta. Þetta er eitthvað Segðu troll. hvað? Þetta er eitthvað troll, sko. Sko, ef einhverju Það er troll. bara með svona bótt. Þetta er eiginlega Sindri eða eitthvað. Ég held að þetta sé Sindri. Heitir Þetta er Sindri. Þetta er eiginlega leyni akkántin af Sindra. Það myndi aldrei nota hann. Jú, ég held að. Hann tís okkur. Þetta er, ég 100%, ég verð að teka það í YouTube-sending. Sindri, ég er búinn að fatta hvað þú ert. Hann myndi aldrei gera það. Sindri tekur upp á, þú getur aldrei vita hver. Sindri, exposed. Okkur er allt hérna bara eitthvað svona Super Mario lög eitthvað í gangi hjá mér. Af því að fucking, ef þú fer á skemmtistæðan, það er alltaf, gett mikið hláa, nei, þetta er fakt. Nei, þetta er ekki þannig, sko. Þetta er Super Mario lag, svona andlugs. Já, nei, þetta er að því þú ert í Factory, hann inn í skemmtistæðan. Já, nei. Já, nei. Hver er Sveitti 69? Hver er Sveitti 69? Hvað heitir Sindri Er með fullur? Epic, já, einn væta okkur. Andri, þú líka. Sveitti 69 sem var að adda mér og Hvað heitir segja Sindri how fullan? are you, bro? Hann heitir Sindri, hvað heitir Sindri út náni? Svitti. Eigum við að Leika númerinn hans. Já! Hvað hella? Hann var að leika númerinn okkar. Herru, hérna, Nei. jú. Við fáum það svo feitt í baki, sko. Ha? Já. Hann aftur að koma hingað, keyrandi, skransanda bílinn sinni og klessa á bílinn. Sett, já, Stóls, sett vinur okkar, eða þú veist, já, getur. Hann er ekki vinur Hann er okkar, ekki vinur hann er alls ekki segja að vera vinur okkar. Ok. Sett, það sem gerist var að hann var að horfa á strími fyrir svona 2 vikum og honum fannst þú að fyndi að leka númerinu mínu og Inga í En chatti. ég var samt að leika númerinu þínu líka, sko. Já, og okkur lókaði núna að ná okkur niður á honum og láta allt chatti hringi hann. Það var fucking fyndið. En Ingi er svo hrættur hana eftir að vera brjálæður. Já, Ég held að þetta auðvitað var er hann gott brjálaður, komedi. Ég held að þetta er gott komedi. Það er fokki fyndi. Láta Gerði alla það bara. Ok, Þetta er Sindri. Hvað sagði hann? Þetta er svo mikið Sindri að trolla. Þetta er svo mikið Sindri. Segðu mig hvernig kemst þú... Svo kannski er þessi ekkert að trolla, hvað ætlar ekki það? Hann er búinn að spyrja 6 sinnum hvernig hann kemst í loggið og ég er búinn að svara í alltaf og ég fattaði þetta ekki bara. Ég er svona autopilot að svara Ok, við setjum númerið hans í, það er bara hannig. Já, ok. Þó að það sé ekki hann, það verður alls sama. Ok, setjum númerið að Sindra. Nú verður hann brjálaður. Ert þú með númerið hans eða? Hvað er síminn? Ég er með númerið hans, sko. Ok, hendur númerið sér í chati. Ertu ekki með númerið hans? Allir hringi í leyninúmerum. Hann blokki ekki númerin. Já, leyninúmer. Ok, ertu með númerið hans eða? Má sjá. Ég er með 4 sjokkur. Ok, tilbúin. Ok, það er 611. Þetta er hans, sko. 2887. Ok, chat. Allir Eru tilbúin að ringi hann. að spamma þetta númer? Allir ringi hann. Allir hringi og segja bara hvað, hei, er þú ekki Sindri? Þetta er svona smá prank. Þetta er gott prank, sko. Fuck, hvað er maður þarf að fá þetta bakið? Þetta er ekki hringi í leyninúmer. Allir ringi leyninúmer eða kunna það. Já. Annars skiptum við hann í engum máli. Shit. Fuck, hvað er til þér? Stóls maður bjóði henni okkur skota. Mér langar að allir kommenti þegar Já, þeir ég eru veit af hverju. búin að ringja. Já, þetta er svona... Þetta símanúmerið þitt er á Instagram-prófælinu. Mínum Instagram. Ekki kommenta númer, hringi þetta númer. Ég fór inn á hana Siltu sér, hringi Instagram meistar. og það er bara hægt að íta þetta takka þá hringi ég beint í því, sko. What the fuck? Akkur er það? Ég hef aldrei connectað símanum minn við Instagram. Það verður sko... Fengum okkur hérna búlluna, við erum í beinni núna. Eins og ég kenni að taka af eftir svona, sko. Bara eftir henni líka. Það er ekkert mál, sko. Búinn. Ok, og hvað sagði hann? Hvað sagði hann þegar þið hringdi hann? Værið til í að það hætti að skjóta mig? Nei. Hérna, Sindri, þetta færð þú fyrir að vera að trolla hérna inn í chatinu. User busy. Rip. Anskotin.
Ok, fuck hvað þetta fyndið. Ég elska að gera eitthvað svona, eitthvað, leka eitthvað númerum og bara gera eitthvað svona bull, sko. True. Hann segja halló og skellti svo á. Hey, Ingi. Já. Nei, Kjartan. Já. Big Shield. Ég er til í Big Já, Shield. ég var á móti því sko. En Kjartan, stopp. Fyrst farið þið minishield. Ég er með minis. Ég er með Kjartan, minis. stopp. Alveg maður sko. Ég er með minis og Big Shield. Hann sagði halló og skellti svo. Hann elskar þessa aðtegli. Fólk er hringja, hann elskar. Ok, Kjartan. Fyrst farið þið minis. Já. Hérna, ekki svo vel. Heldur virkilega hann elski þessa aðtegli? Ég er með minis. Ert þú með minis? Ok. Svo tekið þetta. Ok. Belgía, Ísland, what? Er landsleikur eftir, sko? Já. Strá, er landsleikur eftir, eða? Og ég kærði mínu það. Ok, nice. Nei, Falling Cupcake. Þetta Ok, er nice, líka maður. Sindri á okkur fake Já, account að nice. trolla okkur. Sko, ok, Sindri, þegar þú ert á fake accountum að trolla okkur, þá leikum við bara númerinu einu, skilur. Ég er svo 100% vissum að þetta sé Ég hann. veit ekki með hvort sé hann, sko. Gæði er bara kólruglega. Ok, neina, senda SMS í þetta númer og segja Fortnite livestream, allir fyndi þetta. Það er fokki fyndið. Hvað er það að skilja Ég er bara að senda þarna. Hvað sagði? Auðmikið strákurinn, ef hann er Hann að sagði- actually að spurja geðið mikið Datt strax í huga að þið hefði sett númerið mitt. mitt. Og næ ekki að fatta Hvað sagði það? Næ ekki að fatta svarið. Ég sagði hann, ha. Ha? Hvað meinarðu? Við settum ekkert númerið hans í... Hérna, hvað heitir gæðin eftir? Sindri? Hvað? Gleru. Ingi, já. What? Ingi, snúðið við. Ingi, Varstu snúðu. kjöri? Ingi, snúðu við. Æ, fucking troll. Ha. Það er actually verið að koma. Ó, það er actually líka að koma, ég sé hann. Ó, Ég shit, er hvað actually brámaður dead, út sko. enga. Ég er fucking dead, sko. Ég er fucking dead, Það er sko. ekki nóg gott. Hvar er gaurinn að koma? Ég bara, er alltaf mikið einbindum að númer að Sindri, get ekki hugsað um að drepa þessa gaura. Komið. Shit, hann er komið þér aftur mig. Ég veit ekkert hvað hann er að skjóta mig, sko. Eitt passaði manns það er ekki glætur. Ó shit, hver er með fake byssuna? Ingi með stóru byssuna. Nú skulum við kíkja á Ingi með stóru byssuna og háa hann. Hæ Ingi. Þetta byggja henni kringu þig, þannig að drepið Ingi. Menn þú ert að skjóta byssuna henni. Þekktu hann að granítlansir. Ó, vá, hvað er grenitlansir? Það er ekki fyrir mig. Ó shit, hann er líka með svona byssu. Ég er ekki með neitt fucking material, sko. Kóti. Nokka eitt. Veit hann eins og niður. Gaur, ég skal taka hann að grenitlansir. Ég er ekki með neitt. Byrja með mér, já. Eða viltu baka með mér? What? Porta Fortress. Náðum. Ok, stráður, ég segi við beilum hennar fight og förum bara inn í Nei, ég er búinn að circulin. náðum. Er það málið? Hlustaðu. Ok. Hlustaðu. Ég þarf medkits. Hálfviti. Ég er með kampfær. Já, Sindri, þetta er allt í lagi, Sindri. Er ég með Rift to Go? Ó, er Ingi með Rift to Go? Ég er til Rift to Go að synga. Stráður, býð eftir Inga. Jésús. Ingi, ég skal taka þetta Rift to Go með þér. Já, let's Það go. vil ég líka bara fyrst, það er smá. Sorry, ég var að tróla. Já, komið. Þetta er Sindri. Komið. Hvað er Sindri með marga? Komið þið stráðar. Já, ég er að koma. Inn. Ég er að koma. Komið ykkar. Fokki mikið fall damage. En ok. Stóls. Stóls. Er Ingi Stóls. í liði? Já, komdu. Egil Stóls. Þú ert að skemma planið okkar. Þú veist að rifti liður í 5 sekundur eftir á, sko. Ég geti líka alveg hlaupið þetta, sko. Nei, rift. Ég er kominn. Rift. Halló? Stoppa Ingi. Ingi minn, ætlar ekkert að fara að nota riftið eða? Stoppa. Þið verða að ná mér þá. Ingi minn, nota helst riftið. Hvað er í gangi með 7 like komin, 50 að horfa. Já, allir eitthvað like. Það er rétt. Ingi Bauer. Ha, er Ingi á lífi? Ingi Bauer. Hvað er eitthvað að skjóta þig?
Notaðu riftið. Komi og fáið riftið. Notaðu strax. Svona. Rauð þetta fór og öskubuska vildi fara. Jæja, strákar mínir. Allir að koma. Þú ert að gera á brjála. Ingi minn. Hérna... Þið voru leiðilegið mig á hann. Snaru. Nei, Gaur, what? Það er að slá Inga í öxlina. Frá mér, þannig að þetta hefur ekkert á. Það er að rifta í því. Koma. Hann snýr sig við og byrjar að hlaupa, ég er ekki. Byrjum í líki. Líki, ég er með campfire samt, fyrst fyrir okkur. Ok, hann er með campfire. Gaur, wow, sjá þetta glitch. Sjá þetta glitch. Hvað er lama? Þetta er glitch að feitt. Það er annað lama. Það eru vinnir mér að leika, það eru 17 eftir svo. Hvað er lama? Hvað er lama? Ég verði með 3 kill í síðasta leik, þannig að... Ákom 1 núna. Vantar eitthvað. Lút, býtu, wow. Ég mun berja ykkur aumingar, fullt af random númerum að ringja. Ég var svolítið ekki að horfa á strími, ég er bara Prumpson, that's it. Ég mun berja ykkur aumingar. Hann gæti ekki lamið sko sjálfa sig ef hann þurfti að gera það. Ég held að það er gaman að þessu. Hann hefur aldrei fengið svona mörg símtöl á 50. skvöldi, sko. Hann líður ekki eins og hann sé vinsæll. Eins og hann er ykkur að vín. Herru, hvað er planið? Herru, planið er að taka hérna campfire, strákar. Wow! Tíðar þetta að fangja Það þetta. er bónsel, já. Strákar, ég ætla að vera runni og svo ætla ég að fara í campfire. Og hvað þetta var bara perfekt. Ok, Ég ætla að vera runni. Hvað langaði að vera í framtíðinni? Ég ætla að runni. ég ætla að vera runni. Strákar, komið tíminn og fáum campfire. Nei, þið þurfið ekkert campfire. Ég er svo einu sem það campfire. Svona, runni með campfire. Hæ, Kári. Búin að veita, já. Stefán er bara runni á miðjum... bara í miðjum á leiknum. Það er hérna að káina niður yfir. Ég er alveg hættur að heyra tónlistinni. Heyri þið tónlistinni? Tjast. Ég er svo fyndið þegar fólk sér að það er á nafni mitt, þið geta borið allt annað en Stolsen. Þannig að það er bara Nei, stóls. þið geta borið ekkert nema Stolsen, en samt er vald eitthvað ekkert erfitt, við komum það. Gjörðu Valdó, er ekki Stolsen Hann Valdó? sést svo vel á sér ekki runni. Ég heit eiginlega alveg Stolsen vald. Nema OH er bara Valdó. þú veist, eitthvað nafn, eitthvað Valdó, ég veit ekki alveg. Bushcamper, já maður. Sindri, Þegar fólk hættu, er þetta eitthvað, ert þú, ég veit Stolsen það. íkrenn eða eitthvað, því að það getur ekki satt Stolsíken. Oh my god, mér langar í prumpuspinningu. Oh my god, ég vil dæða mig. Herri Ingi, ertu til að gera mig greið? Ertu til að kæra bandits fyrir mig? Eða prumpuspinninga, þú ert með laust pláss. Ég tek prumpuspringi. Ok. Ef ekki getur kærið að mín, ég hafa henni uppi. Sindri, þú ert bushcamper. Ég veit BMHD, ég veit að þú ert Sindri. Þú getur ekkert sagt það. Ég bara veit það, ég er bara búinn að draga á þetta, ég er bara allt kvöld, hérna eru mínus líka orðið að kærja. Í allt kvöld mun ég kalla hann Sindra, sama hvað hann segir. Já, ég er hér í mínus. Ég er líka búinn að finna 2 lama í þessum leik þannig að þú veist. Wow, Það eru gæðir hérna. Wow, hvað? Er þetta 8 gæðir eftir? Þetta fyrsta dubbi í Steamum? Kjartan, ekki jinxa þetta, ég er ekki með neinn mat, Nei, ég er ekki jeez. jinxa. Stráðar, sjáu hvað er gæðir hérna. Ég er að sækja mat, svo kem ég. Hvað ertu að gera með þetta? Þú heitir ekki Mikael, þú heitir Sindri. Ég sé 2 gæðir Hvað er hana. gaurur, Ingi? Þetta er ekki mega sniðið hjá þér, Ingi minn. Það sjá hvað er ég með sælisar. Hvað eru þeir, Ingi? Þeir eru því svona... Já, þarna. Ég sjá. Hitt hann í tvísor. Ég er að spáði Rössa á sem, hérna, Bogi Hauksson. Er þetta Bogi... Nei, já, ég man eftir. Bogi... Ertu ennþá að horfa? Það er svona gaman, gaman, Íris. Hver? Íris er ennþá að horfa, en finnst það svona gaman. Ég er svolítið mistari. Íris er alltaf meistur, er eftir. Ok, tilbúin, ég ætla að... Kobe, tilbúin í Kobe. Ég er Hver var það þetta? að Bogi sníka Nei, upp það var hann. snæpar. Hvað segir Bogi hvað? Það gaur upp á hillinu hana. Kjartan, það gæði upp á hana hólnum hana, beint á móti. Kjartan, það gæði upp á hólnum beint á móti. Kjartan, það gæði upp á hólnum beint á móti. Ég veit, Hann veit. hann hitti mig. Þú á bíl, eða? Já, ég er bara eitthvað að keira hringi, sko. Bara panic keira, sko. Herru, fuck.
Það görða niðri. Oh my god, ég er svo fucking dauður. Hvað segirðu? Vel gert. Ég er búinn að taka báða. Sindri, Stefán, hvað þú Einhver gerir? okkar Takk. Stefán, farð þú bara inn í hringinn, farð þú bara inn í hringinn. takk Sindri. Hérna, Á Sindri, eitthvað med fyrir mig, Stefán? ég er með bandós. Ef ég fyrir Rockets. Stefán, Já, ég skal koma með Mats ef Hvað ég fyrir Rockets. hvað er undir hérna? Já, ég var að byggja þetta. Hvað er Ertu með Rockets fyrir mig? Hvað er hingað? Ertu með Rockets fyrir mig? Ha? Ertu með Rockets fyrir mig? Nei. Glimtu þessu ógeði. Stóls er að reitsa. Stóls, ertu með Inn í Rockets? hringinn bara. Já. Þetta keirir inn í hringinn. Keira. Stefán, Já. þú getur náð mér. Nei, þú getur ekki náð mér. Nei, fuck. Gaur. Gaur, þetta keirir inn í hringinn. Gæinn er svo ógeðslega low. Hörðu. Og hann var bara, ég var bara búinn með mattum. Nei. Líka með eitthvað heavy AR. Fuck, ég er búinn með mat. Það er allir að deyja. Stefán, þeir eru báðir ógeðslega lóð, þú nærið þessu. Ég er að segja. Það eru 7 eftir. Skjóttu bara á, skjóttu bara á, skjóttu bara á. Það eru 7 eftir kartan. Siltu svo að stikja svona eitthvað. Fuck. Ég skjóttu það bara. Jæja. Ingi, það er búið. Sæti. Þú þarft að neita þessu fólki sem er bara alveg hérna hamast á. Já. Það er nei. Engin. Það var engin að spila með. Ha, hvað er það að tala um? Það er svo mikið af fólki sem vil fá að spila með. Alltaf bara að segja nei. Hvað segir svona? Nei. Þú áðan. fólki ætlaði að spila með okkur. Já, fólki fer að spila með okkur núna. Stefán, Egill og Kjartan, þið komið klálega inn á eftir. Er það ekki? já. Já, Nei. Egil, nefnir ég dúa á meðan eða? Já, til það. Ég þú veist að finna mér eitthvað að borða. Uh, Jú, ég er til dúr. Heyrðu, sjáumstrókar. Bye. Elskar ykkur. Strágar, Ice Cold Discordið, Stóls, Ice Cold Discordið. Kjartan, Ice Cold Discordið. Já. Það er þar fólk tala saman. Það er in description. Link in description, eða gera bara uppröðum ekki Discord, þá fáið það bara. Alright. Bara svona. Stefán Alli, the born streamer. Ó, takk maður. Ársæk segist vilja Heyrðu. spila. Sjáumst. Já, Ingi, þú ert að sjá um að kikka. Sjáumst. Ha, Þú ert að sjá um að kikka, já, ok. þeir fara sjálf alltaf út, sko. Ok. Jæja, hver vilja spila með? Sko, Ársæk vil spila. Ok. Það væri klikkað að spila með Aron eitthvað, sko. En Þú segir þetta alltaf, hvern einast hann er svona meira svona late night, sko. late night Já, hann er svona late night game, sko. Hann er þetta ekkert í kommentar núna. gaming with Adam. Það eru 9 manns að bíða. Ég hef líka með eitthvað hérna. Hvað er að frið? Hverjum hefur við aldrei spilað með? Shit, friend request maður. Ninja. Hann er að senda um Já, message. aldrei spil með Ninja, getur ekki invita honum með það? Jú, er Ninja að spila núna? Shout out please, my thick Bobby. Herðu, Guðni er frá Ísafirði. Veistu hvað vantar á Ísafirði? Það vantar annarkort DJ Inga Bauer eða DJ Stefán alltaf. Já, Ársæk. Já. Men Næ, frekar DJ Inga Bauer eða DJ Stefán. Nei. Herðu, Guðni er kominn. Shit. Rafael hefur spilað með áður. Það er bara reddi ekki, það var allir klárir. Hæ Guðni, hefur þið spilað með áður? Já, Ekki í dag. hann er að spila með okkur, sko. Herðu, Sindri sagði, hvað sagði Sindri? Sindri var bara mjög reiður, sko. Sindri er bara mjög reiður, sko. Hann sagði, ertu til að slökka á hljóðinu í, hérna, 29. nóvember? Já, Ertu til að hérna, slökka á hljóðinu, hérna, Guðni eða Ársæk? Hvað? Sko, við erum náttúrulega alltaf að spila Fortnite í beinni útsendingu, en við erum ekkert eitthvað pro-gamers, við erum bara svona, gera þetta til gaman, sko.
En við getum vel talað eitthvað um það. Getur verið gaman að tala eitthvað um það. Já. Ég held ég þurfa að mjúta eitthvað þegar heyrum vil háa í hérna feedback sem kemur. Já, byrju. Þessi svona heyrnartóli að lækka eitthvað. Hæ Pétur. Já, byrju. Hæ Íris. Heyrist það Hæ vel í mér, Jón Ingi. Það heyrist mjög vel í þér. Já, annarkvæmt setur bara heyrnartóli að lækka sér í streaminu. Það þau viljum ekki hóta feedback. Það er salt. Hvar eru að lenda báðu við? Herru, lendum hér. Ingi, ætlar að hoppa út eða viltu deyja og vera ekki með okkur? Ég er búinn að hoppa enda. Ó, vil ég fara hingað? Vil ég fara hingað? Ég er á leiðin alltaf. Það var salt. Er ekki allir á leiðinni að það? Þú veist að bara einn í salti, já? Gunni? Það er kannski með nýja degi og það er einn salti og það er að gera það. Já, ok. Hvað sagði það? Hann sagðist kannski það að deyja. Hvað, langar ekki að spila það? Ég held að deyjir ekki. Skulum þá bara fara hingað. Já, ég deyja örugglega. Ég svo bara hitt hann bara á miðri leið. Já, ég deyði örugglega. Hittum hann bara á miðri leið. Herru, sjáumst Íris. Komdu aftur. Komdu aftur. Ekki fara neitt. Sjáumst Íris, komdu aftur. Guðni, er allt í góð þarna hjá þér í salti? Já, hún bara með fullt af shields og... Þetta grínast. Ertu ykkur um vandræðum, Guðni? Þú varst að spurja mig, sko. Hann er bara ekki neinu vandræðum, hann er bara nokka gæða her... Hann er bara komið 3 kill. Strákar, ég næ koma, ég er með rift. Ég gert. Rosalegur. Sæll. Hvað meistar? Sindri, please, hættu. Það er ekkert Sindri. Ok, þetta er allan daginn Sindri, sko. Stundum segist hann heita Mikael og stundum segist hann heita Pétur og eitthvað. Þetta er væntalega eitthvað að trolla, skilur, en ég held sé ekki Sindri, sko. Sindri bara frútlaði fundum YouTube-channel hans. Ég fundum ekki, hann hefði bara sagt, hann hefði bara múið að gefa út. Er einhver með ykkur, eða? Nei. Ég var bara til ykkur að byssur, sko. Já, ég var að leggja mér. Já, þú bara, sko, mátt alveg hiklaust join okkur, bara... Ég meina, joina. Ég tar þennan. Einhver eftir. Wow. Erst þú bara að slátra öllum í Fatal Field, skuðni? Hæ, Eithór, Bjarmi. Sittur upp. Eithór. Guðni er komið með 2 kill. Ég verður að koma með fleiri. Wow. Shaka cat. Eða svona. Já, svona, bara náðu svo killum. Þessi görur fyrir að drepa sig, alltaf. Shit, maður. Til brómir. Passa það. Ég heiti Mikael, skoða YouTube einhver channel. hrekkjukall. Ok, allt er góð. Ég trúi þér 100%, þú heitir Mikael. Ekki málið maður. Er ég mjútaður, eða? Heyrið alveg í mér? Sko, heyri mig, Já, sko. heyri mér. Ingi heyrir þér, en þú heyrir ekki honum. Af því að hann vill ekki fá sér hérna Ég heyri ekki. snjóboltamikrofón. Herru, já, Gott Ingi, kvöld, til Hrannar hamingju með og hérna... Upp til hópa. Takk fyrir að maður. Geggja dæmi, sko. Ég veit ekki hvort þú heyrir takk fyrir en... Hann sagði takk. Ég heyri náttúrulega. Hann sagði líka þessi kaka var snilt og Sindri bjóð hann til og þetta var bara Nei, algjör. ég sagði það ekki. Þetta var geggju kaka. Ég er náttúrulega búinn að horfa á vloggið, sjáðu nú til. Er það ekki? Auðvitað, Þú var vesinn í gangi með lokkinu og sko. Ha? Ég er alltaf Hvað er bara það? strax búinn að Herru, orða wow. þegar þetta kemur út. Ég er nefnilega með bjölluna, sko. Segðu. Hlut að koma að þessu. Þetta er mjög að taka það út. Bíddu. Bíddu, wow. Það skilur sem hún er. Hætt að trolla. Nei, ég er ekki að tróla sko. Hvað heitir hann að jú...
Það getur svona bara verið gott, sko. Bara svona... Ég hugsaði það líka. Það heitir Það það. er samt ekki. Gauðar. Já. Byrju, wow. Byrju, þú þarft að segja mér eitthvað. Ég ætla bara að fljúa upp og bara flýja í blöðru. Til hamingju með afmælið Dóra, þú fær blöðru hérna til því. Haldið hann að skjóta á, ég er að drita á, skjóta á. Þú ert meira tröll heldur en internet-tröllin. Ég? Já. Það er svo. Gleymur sér joke. Já, fuck já! Nei, það er að dána þér. Nei, fuck maður. Ég vildi fá þetta kill svo mikið, sko. Yes, ég vildi svo mikið fá þetta kill. Það var mitt kill, sko. Nei, guðni dó. Það heitir hann að Júrika. No. Iceland Bros. Þú heitir Sindri. Heyru í mér hann að Júr. Það var sæk. Við heyrim í þér. Já. Þú ætlar að stela öllu lútinu hérna. Oh my god, ég er í heimnaríki. Heavy shotgun. Oh my god. Áttu sniperskot? Sniper. Ingi. Já. Áttu sniperskot? Já. Já, segir Ingi. Nei, myndi hann og Stefán. Ég er ekki hann samt. Svona, hver er þetta hann að Júr? Herðu, þetta er bara einn fremsti svona house-tónlistarmaður landsins sem er búin með marga milljónir spilan á tónlistarinu og alþjóðavísu. Ok, það var fullorðslegt svar. Mér leysir að hlusta bíkina. Ási, við vorum búin að ræða þetta í öllum þessum þáttum sem ég kem. Við vorum búin að ræða pluggið. Segðu henni frá Spotify síðan. Já. Herru, stormur. Það er Sæk á Spotify, sama og Fortnite nafnið. Já. Stormur. Hæ Íris. Ok, Sindri. Endilega tjekkja á þessu, það er... Hanna pluggið, koma. Sanna, lofa ykkur því að með hlusta á Our Psych og með þið eruð að spila Fortnite þá er það svo sannarlega bara miklu meiri líkur á að vinna. Hanna, minn maður. Ég elska þetta. Pluggið. Þannig að af hverju myndir maður ekki hlusta? Ég spyr nú bara. Ég ætla að segja það frá mínu uppáhaldspluggi sem ég var að horfa á sjónvarpið. Ég var að horfa RÚV. Ég sá glitta hérna í Inga Bauer og Hnetusmjör þar sem þeir voru á skrekk. Og hérna, Hnetan er að spila. Svo allt henni tekur á mækinn og segir bara eitthvað hérna, heitur og hverjum er komin á Spotify og herran Hnetusmjör, komið í Verslanir. Það er líka hjælt á Hnetusmjör alltaf. Sko, meistari pluggsins, það er Hnetans. Það er rétt, sko. Hann er bara... Ég horfði mér sjá þetta live, sko. Já, eða ekki? Já, ræði það, þú horfði þetta live. Herru, uppáhalds... Nei, ég er að meina, sko, ég var á staðnum, sko. Ha? Ég hætti að vera að menna í sjónvarpinu. Það varst á staðinu? Nei, ég var bara við hliðin á þessu. Við þurfum eitthvað að ræða það. Hérna, upp til hópa. Hver er uppáhaldsstreamerinn minn? Uppáhaldsstreamerinn minn er Nick eða Ninja. Nick er... Minn er Ice Cold. Nick er 30. Nick er 30 er sjúkur, sko. Hann er mjög fyndið gaur, sko. Mjög næs. Rosa humble gaur. Já, svona svo Ingi. Gauður, við fokkið stila saman. Hvað segir þið? Sko. Á, veistu? Ef þú gerir það. Tekinn. Okkar, eru þið með einhver heals, eða? Ég var að klára bandage, en ert þú með... Svakar, er þetta ekki komið neitt kill? Ég kom 1 kill, þú kom 5 kill. Ég var komið 7 kills. Fyrirgeðu, Guðni, ertu með sniperskot fyrir mig? Ásæk. Ég? Ásæk, ertu með sniperskot fyrir mig? Sniperskot? Já. Ég er með. Já, ef að þú ert með einhver heals fyrir mig. Þau eru alltaf búin. Nei, djók. Taland... Jú, ég er með sniper. Nei, jú, hérna. Talandum... Nei, þetta er ekki sniperskot. Talandum plug, það hérna er 15% afslutarinn heyrnumtölum með kóðanum Ice Cold 15, þannig að... Herru, ég er með handaði núna. Svo er ég verið að triple pluggið. Ekki máli. Þú er ekki bandage í skipti, eða? Ég væri til að gefa bandage, sko, en við þurfum að drífa okkur út að storma. Stráðar! Allir að taka 1 bíl... Varstu bara að ljúga hann með bandage? Hann er blöður. Stefán. Ég er ekki með bandage.
Hann sagði í staðan fyrir híl, þú veist, já. Ég nokkuð að höggva beint í kistuna og það var típist. Sindri, nennir please að hætta. Þetta er ekki svo. Af hverju myndi hann vera að kommenta nafnið sitt svona endalist? Þú veist hvað hann er. Svo allir að taka bíl og fljúa. Ekki flá! Það er einhver blöðurinn að frekar. Já, vá, hvað eru það? Það eru gaurar að fæta En hana. Stjánin, Undir. Það Já, eru gaurar nei. að fæta hana strax. eins og varstu, farðu, beint hana. Já, Sindri, hættu! Þetta er Sindri, ég þarf að veðja sko upp á allt sko. Þetta er hann. Þú sérð það bara. Hver er í storminu? Á seg. Passa, það eru gaurar að fæta hana næstum meginn, ekki þannig að. Alltaf áfram bara. Stefán, bara hægra meginn í testum. Ok. Vonandi næ bílnum minn. Ég er fokkin hátt uppi, sko. Ég sé í gegnum sko. þessi blöður eru rosa hægt bara maður. Það fara samt hraðar heldur en að labba, sko. Núi, það eru gæjar, northwest. Já, ekki fara í það. Ég veit ekkert hvernig ég á komin inn á niður samt. Er ykkur í vandræðum? Vill ykkur... Glæt. Á ég að hjálpa þér Það er ekki hægt að glæta. Ó já, það er ekki ekki hægt að glæta. Ásæk, á ég að hjálpa þér? Á ég hérna... Ég ætla að kasta bílnum til þín. Ok, Komið tilbúin. tomato hérna. Ég ætla að kasta bílnum til þín, Það er tilbúin. Ef ég lend á þessum hraða, Nei, þú bara þá á er ég leiðinni bara að deyja, sko. á leiðinni niður þá gerir það fleiri blöðrur. Já. Hoppa á hana. Sannustu. Hanna, bergast ráknu. Yes. Já, Iceland Bros. Já, ég vissi það. En hver er samt Iceland Luther? Spurning hvort að... Nótt sem við spilum honum. Og Ingo líka, látum við spilum honum. Það er kista hérna. Rödd, grödd með flöð. Þau eru konur, inn í hringin. Gámasvæði hérna og lúta aðeins. Herri, Ási, ég kom Það með er ekki búin að þegar bandage. búið. Það er búið. Hvað sagðirðu? Núi! Fight. Ég sagði hvað að komið tomato, Getur maður sko. ekki bilda ofan á þessi gáma? Helvitis anskotans djöfus. Ég sagði hvað að komið helvitis tomato. Já, þetta er á okkur. Ég sagði hvað að komið tomato. Nú þarf ég einn að Ég er svo döður. skýta á mig. Já, nú fáum við að sjá hvort vil ég fara á Inga Bauer eða Ásæk. Það trigger Inga svo mikið. Þannig að maður horfa okkur annan hann. En hann þetta standi fárlega vel, þið sjáu það hérna. Sjáu það. Þið sjáu að Ásæk er að skýta á sig. Það voru svona falleg skotan á hann. AK-40s. Yeah. Holy shit. 47. What? Akkur hittast ekki bara neitt í hann? Rosalegu Svo taka leikur, nýja strákar. Kemur næst. Þú ætla að mjúta mækinn og þú ætlar að segja mér því, svona no joke. Ég nenni ekki einhvern svona troll dæmi. Þú byrju, sorry, ég ætla að mjúta mækinn, beðast. Nei,
Halló. Jú, Hvað er maður ræða gang- bara smá málið. Hvað er í gangi með soundið? Við mjútuðum mækinn, já. Við mjútuðum mækinn í smá stund. Herðu, vegna mikillar eftirspurnar þá er bara einn leikur á mann, held Nei, ég. tökum eitt viðbót þessum. Það er góður. Koma svo, þetta er alltaf leið. Krakkan er að fara að sofa og fólk er að Það fara er enginn að fara að sofa núna, Stefán. Hlaut að koma 20 í 8. Já, já. Halló. Sjátt út á Einar. Einar. Það er að setja komment út við. Já. Vinskin. Það er bara þannig. Það er erfiðar að vera YouTuber heldur en maður heldur. Eitt var ready. Sjátt á mig. Svo er það sjátt út á mig. Vinskin og Já, ég er að hlusta á það, sko. Ah. Hvað, vil ég prófa þetta er geggjaskinn. Lol. Sindri, hættu. Hvað heldur hann sé allir í kommentunum með það? Nei, Hæ? nei, þetta er eitthvað annars. Hvað er það, þú veist? Þið eru að fá geggju views Væri og ángríns eftir að komment maður. Það væri til í að það var... Ef ég sé ekki Ice Cold inn á trending eftir sko 5 Hvað mínútur, segirðu? þá held ég að Varstu að bara mjúta YouTube sé þetta? frótið sko. Þú veist, þú ítt til að mjúta, skilja. Ah, Hún er ekki að mjúta, sko. okay. Ég sagði, mér langar svo að kíkja, þú veist, mér langar svo að rannsaka heila meira. Þetta virkar. Já, hann virkar náttúrulega öðru í sig, þú veist. Headshot. Hvað Er það heyrist by the way í mér eða? Já. Herru, þetta er greinilega einn leikur yfirbútt. Það er greinilega 2 leikir á mann. Salty. Greinlega. Já, Solti. Þið viljið deyja strax. Það er svoleiðis. Ég Ég dó vil svo ekki ekki nú deyja strax strax. sko. Ég ætla bara að fara hérna einn og chilla í... Nei, ok. Ég veit ekki hvað er að segja maður. En hvað er að gera það með þetta? Já, við bara, þú veist, Nei, þú veist, bara fram. bara hætta þessu. Eða þú veist, hætta þessu, skiljum. Eða þú veist, já. Þess, bara, þú veist. En þú veist, Fólk verður bara að kaupa merch í staðinn. já, saman. Ok, fokka margir ná, af hverju? Nýtt í litt. King Herru, Siltur. það er bara einn gæi að droppa hérna og hann er ekki með neitt. What? Býtu, hvað? Býttu, wow, ég sá þetta, hann er fyrir aftan, hann er að koma fyrir aftan þig. Bói, sem að hjálpa honum með það. Nei, ok, hann bara finnir það, maður. Finnum hennar gæja og tröppum hann inni og hlæjum svo á honum. Hann er... Ég skilji, grenade var ekki eins og inn. Nei, þetta var mjög spes, sko. Ég var að lenda þegar þessi gæja var að kasta þessi til. Hann er þarna Ég er inni. alltaf byssu, sko. Boys, ég auka byssu, eða? Hvar? Nei, ég geti verið með eitthvað. Þetta er ekki fyrir. Ó, hann er fucking low. Ég er að deyja. Mér áttar allt, sko. Ég er ekki með neitt. Ég er ekki rétt. Fuck, man. Er það grínast? Ég er bara búið að taka alla byssu úr leiknum, eða? Ég er döður, sko. Já, Það er já, allt komið yfir í playground. Hvað rugl er þetta? Hvað er að gera? Áttur ekkert ekki minna þessu. Já, það er ekki ná. Ég er bara með 1 skot eftir, sko. Hæ Siltur. Ég er að fara að setja timeout á okkur gæja. Ég er ekki með neitt! Nei, ekki heldur. Jú, hérna. Komið 2 gráa byssu. Oh my god, hvað er alltaf? Nei, 2 gráar, já. Ég er deyður, jalalala. Það er rétt hjá Siltur. Nei! Ef þú spammar aftur, Nei! Þetta er gauð.
Ég var reyndar að freka við lengi á lífi með hvernig... Ég að segja, ég dauður, sko. Hann er gaur. Svo er ég gaur. Vel gert á sig. Ég er ásæk í 12 eða er hann í PlayStation? Hann er í tölu. Ó, jæja. Góða kvöldir alltaf maður. Fallegt. Best fan ever. Er það Siltis bara breytið nafn eða? Það er spurning. Ansons, herðu. Það var rótir það? Já, róturum. Allir að fara að sofa, bráðum. Næst verðum við að fara á betri stað, sko. Já, Við ætlum að rótir aðeins að við spilum ykkur eitt smá. Þetta var nú allt og stutt og lélega byssu, sko. á sig, þá til næst. Ég gleym alltaf að þeir heyri ekki í okkur. Þá til næst. Það er allir hrafnina. Hvað? Sindri. Ha? Nei. Hvað? Nei, bara, mamma sagði þetta að fara í bað, þú veist, þetta er bara trolls. Öll. Unique Songs, Atli Sælir! Og Dixon and Hab. Við höfum aldrei spilað með þér, Dixon and Hab. Velkomin í streamið. Já, við gleymum alltaf Silt skinnastinn. Þú varst ekki að kommenta þarna, þannig að við Hann náttúrulega væntum að gera. var að kommenta vel. Hver er Dixon and Hab? Ég heiti Birkir. Blessaði Birkir, velkomin í Fortnite livestream. Alls velkomin. Takk. Svo komið það. Hvað? Yey! Sindir er farin. Nei, Sindir, þetta er svo Sindri. Getur ekki kent mér að vinna Discordinu. Þú mátt ekki að vinna shit. Ingi, ekki rósta hann. Passaði, hann gæti hent Kjartan á þig ef þú rósta hann alltaf mikið. Kjartan komið svakalegt róst. Álvar auður, ég mætti partir að byrja. Veitu, Álvar auðun, það verið Er það ekki frændi Melkvalpu? Alltaf saman. Ég ætla ekki að segja það, ég ætla að segja, er það ekki Alltaf bara, að ég ætla bara að segja það, gæði sem kemur hérna alla 50 daga. Nei, það er ekki svo. Jú, hann kemur svo oft hérna, hann bara, kemur mjög oft. Mási gæði að reyna að vera svo dark. Man á bara ekki rekspákbúrum. Herru, við ætlum að lenda á svona þægilegum stað og við ætlum að taka vinn, þannig að við ætlum að lenda í Greasy eða Snobby, annarkvart. Greasy. Og við ætlum að lenda allir saman, byrju, wow. Ég þarf að hækki tónlistinni. Það voru að spila leitan undir, fyrstum, þú voru að henda leit í gang, fyrstum við varum í Greasy, sko. Já. Bara tölur að vera bakt. Stefán, er leiðilegast að ferð sem þú farið til Póllands? Hún var mjög skemmtileg. Það var nefnilega skemmtileg, sko. En þetta var samt... Fyrir Inga var það leiðilegt. Já. Fyrir Inga og Hlyn og Sindra og... Ekki mig. Sorry, ég er að queua tónlist. Hvernig síma átti Ingi? iPhone 10. iPhone X. iPhone 10? Shit. Ég er að queua hérna einhverja músík. Vonandi degi ekki, sorry. Það hækka vel í þessari tónlist. Hvað tónlist þú hlusta á? Bara, þú veist, það er playlisti á hérna Spotify sem heitir Ice Cold Fortnite. Hann er geggjar, mælum með honum. Ert þú mikið að hlusta á Spotify? Já. Ég fíla íslenska tónlist mjög mikið, sko. Já, líka. Clubbed, Flóna, Herran Hnetusmjör. Séra Björsa? Já, Séra Bjössi maður, það er eitthvað ferskt dæmi, sko. Það er mjög ferskt dæmi. Líka Sprite Zero Clan, mannst ekkert með mér.
Mista geggjum. Ég að queua það núna. Það alltaf 100% ekki með sér vissu, sko. Nei, ég sagði líka bara Sprite Zero Clan, mannst ekki eftir mér. Ég sagði ekki að það væri með. Siltus. Ætlar að hjálpa okkur af því að hann búinn að búa til röð inn á Discord fyrir fólk. Þannig að hann að standa sig eins og hetja á Discordinu að fá fólk í röð. Nei, hann ekki að standa sig eins og hetja, sko. Nú? Hann hetja. Heyrðu það? Elías, þú ert hetja. Þú ert hetja. Þannig að, sem sagt, ef þið viljið spila með... Við viljum bara reyna að gera content á YouTube og það alltaf, þú veist. Já. Svo þeir alltaf fólk að vera eitthvað á móti því. Já, alltaf einhverjir hatarar. Já, þannig að ef þið viljið spila með þá kíkja á Discord okkar. Hérna, það röð þar. Supportið strímið okkar með því að donata og eitthvað. Já, það sem Ingi sagði. Please. Séra Bjössi er bestur, KC besta lagið. Já, KC náttúrulega bara 5 lag, sko. Gaur, Bag og Nokko og hérna Jam Queen, þú veist. Jam Queen bara mjög gott lag, sko. Ég held að þú fílaði það ekki. Ég fílaði það ekki fyrst, sko, eða þú veist, það tekur tíma að vennast því, sko. Okkur segir ekki bara að fílaði ekki. Hæ? Ég hef aldrei... Ég hatar það. Hæ? Já. Ég að djóka. Hæ? Frábært. Nei, þú... Þú gerir hérna. Já. Óskar. Golden eða? Það 3 mínir hjá mér. Algjörlega. Ég elska að geta ekki tekið þátt í samræðum. Elska. Ég var að spjalla við einhvern gaur hérna, ég man ekkert hvað gaur það var. Það var örugglega... Já, og hann var að segja, hvað heitar þetta rauðari gæinn í hérna Sprite Zero Clan? Er einhver í chatinu sem veit það? Hvað mennur það? Veist þú það? Hvað rauðari gæinn í Sprite Zero Clan heitir? Hvað? Rauðari gæinn í Sprite Zero Clan heitir? Nei. Er einhver í chatinu sem veit það? Af hverju? Ég var bara... Móti rauðarum það? Hæ? Var eitthvað móti rauðarum það? Nei, bara þú veist, ég var bara að pæla í þessum daginn og hérna... Mér finnst það bara skemmt að pæla. Það fyrir á mínus hérna. Hver með minis? Ég. Þú digs and a half? Já. Ok. Það er ógeðslega heitt í núna. Það er ógeðslega heitt, það opn út. Digs and a half. Fyrir hérna. Ok, takk. Það er alltaf heitt inni, sko. Ég þarf að fara úr peysunni, sko. Það er takk fyrir minis. Alvar, þú verður hendið í rauðina? Já, Siltus er að sjá rauðina. Hann var á Discord, þannig að skrifa upplóknummerkið Discord. Kási. Það er svo tilgangslista á balloons núna í venjulegum geimöndum, sko. Samanlega. Ég er með einna Samt ekki, sko. minni fyrir Inga Bauer ef hann vill, en ég ætla fyrst að fara úr peysunni. Það er svo heitt hérna, sko. Það er fokkin heitt hérna, sko. Það var allt í henni var heitt hérna. Já, bara... Mér tala að fá mér eitthvað derhúð eða eitthvað. Af hverju? Það er eitthvað... Hárið mitt er eitthvað fett, sko. Hér er linkur á Discordið. Nákvæmlega. Ertu búinn að hlusta á þarna lag sem heitir 0026 með Jói Björg Rólega? Mér finnst það gott, sko. Mér finnst það gott. Það er fokkin gott lag. Það er á nýju plötunni þeirra. Það er besta lag á nýju plötunni þeirra. Jep. Ég man þetta ekki hvað þessi plata heitir. Ekki heldur. Ekki heldur. Hún heitir ekki Gerglingur og hún heitir ekki... Afturklíð. Eftirklíð. Eða það. Takk Hún heitir fyrir eitthvað... Íris. Hún heitir held ég sko tímasetningin sem að þið byrjuði að búa til plötuna. Hún ákveður svona... Það er það? Já, ég held hún heitir það sko. Man ekki alveg. Íris er með bjölluna. Ég vil droppa svona sipsugur. Ég er með bjölluna. Bara ekki sem eitthvað vídeoði? Algjörlega. Þá verður.
Ég var glaður þegar ég sá notificationum og símanum mínum á að 50 dagar, ég búinn að gleyma því. 50 dagar maður. Bestu dagarnir. Ég elska 50 dagar líka. Ég líka. Þá fæ ég tækifæri til að spila Fortnite og bara spjalla við skemmtilegt fólk. Nei, langar einhverjum að fá far, svo er þetta ekki storminum? Já, ég er aldrei í far, sko. Ok. Ég er að bjarga fólki hérna storminum. Já, hoppa upp á. Tjekka mig. Framfyrir, ég sé áfæður út af Ghost. Sorry. Svona, nú lendum við ekki í storminum. Ekki í dag. Ok, við erum meistarar og fyndnir. Takk maður. Við erum bara við sjálf. Meistari og Új, ég lendi storminum. Helvíti. En ég með medkits og ég með ekki verið að loka. Ég held að þú deyr ekki. Ég er með míní fyrir að þú deyr. snögg maður. Næ, þú erum ekki með medkit. Ég er ekki verið að deyja. Andri, sérðu Discord-linkinn hann? Ég held að hann hérna Siltur er á Discord og hann er búinn að búið með einhverjum svona röð. Ég held við þurfum að reviva Inga. Við þurfum að snúa við og reviva Inga, sorry. Ég myndi gera allt fyrir hópið minn, ég myndi deyja Nei, þetta er náttúrulega sko. Ég myndi deyja fyrir hópið minn. Ég ræði sko. Hver sagði það? Það er airdropan á gæi sem var að opna airdropið. Ok. Dixon að help fyrir ruglunum. Ránum. Það var drullu liðlegur, sko. Ok. Ég Það gera... er legendary RPG, já. Rokkarmjögur. Má ég vinna í röðin á Discord? Siltus er að vinna í... Siltus er að sjá mig, það er ekki hægt að hafa marga að sjá það sko. Sjáum það sko. Þú hóa bríð okkur ef allt er í væg. Já, kannski tjekka þér þegar... Þetta er hegi næs. Við erum á svona bíl. Það er svolítið mikið að lúta þarna. Stefán langar í legendary Rokkarmjögur. Já. Það er bara einn mín hérna fyrir einhvern óheppinn einstakling. Ég er 100. Þú veist, ég þarf ekki neitt. Já, hérna... Hvað heitir þetta lag? Oh shit, er þetta þið? Er þetta Ingi? Ingi er að eyða hringinn. Þetta er blá, þetta er alltaf. Drullugur hringinn, Já, drullugur hringinn. Ég ætla að keyra. Viltu að hoppa aftan á Ingi? Ok, maður aftan á. Bara hver sem er fyrstur að hoppa aftan á. Ok, Ingi ætlar að blöðum. Let's go. Ísland-Belgía er að keppa núna. Það er magnað. Er það handbolti, fótbolti, körfubolti, það Q-a lag. Og það er airdrop hérna... Það skinn sem ég er svo Þetta er gæður. Það er airdrop hérna stráðar. Ok, shit. Stefán, okkur þið ert ekki ofta að bönnu bravlur. Hvað segirðu? Þannig að hvíta kameran, það er ekki ofta rúm. Ég bara á svo allt og mörg skinna, þetta er bara first world problem að sortera þau, sko. Ég á 80 eitthvað. Þetta er þetta. First world problem. Hérna, ég ætla að segja þér annað first world problem. Ó, ég þarf þess að minigun. Það er Má ég challenge. vant að check. Ég nenni ekki fyrir tekur challenge. þetta check. Það segja ykkur annað first world problem. Ég þarf að setja bara shuffle, ég skal bæta þessu skinni við, setja shuffle, þannig ég er svona shuffle alltaf. Ingi, þetta er check. Já, spurningalistinn. Það var enda bara svona djók hjá mér með hennar spurningalista, sko. En ef fólk nennir actually að svara hann, þá myndi það þýða að hefur actually eitthvað metnað, sko. Þannig að það er gott, sko. Ingi, klikka. En jú, fárlega góða punktur. Tilmæðilega. Fótbolti kalla, wow. Jesus. Ingi, við erum my greinilega God. ekki neitt að fylgjast með heimsréttum, það er fótbolti kalla. Við erum ekki neitt að fylgjast með því. Oh Jesus shit, ég Christ. held að stormurinn væri í pásu, ég alveg glemdi mér, sko. Alveg Úps, steinglemdi mér. ég fyrir það bara. Það með check. Fuck, ég glemdi mér. Oh my god, hvað er bíllinn minn? Fuck, maður. Ingi, nei, Stefán, ertu búinn að prófa Black Ops 4? Nei, ekki ennþá. En Hérna er gæri hérna að vinstra með okkur. við erum að spája að Ekki spila heldur. in stream. Það er næst þar. Ó, Jesus. Oh, damn. Oh my god, ég dör. Hvað? Hann er að tala saman.
Ef þið viljið revive mig þegar ég kem hlaupandi út úr hringnum, þá væri það geggjað sko. Jesus. Bústaði. Halló, Bústaði. Dixon Hell, bústaði. Hanna. Boost, já. Og getið þið svo revive mig. Þannig, Þú kemst sko. Jesus. Nei, ég kemst. Ég ætla ekki að fylgja bílnum hana. Hinn einu sanni... Oh shit, það er dútsina. Nei, ég er döður. Hvar eru þeir? Þetta hringur lítill. Ó, ég var ekki með þetta þessu. Ok, það er dúti fyrir aftæg og fyrir framæg og það eru dútar allstar. Það eru dútar allstar. Oh my god, ég var að drjóma. Ó, let's go inn á þessu. 8 HP er að medkita mig. Ok, ég er að fara í hérna campfire. Það er listi á Discord. Tjekka. Ég með að maður nýja sétti á maður, hvað sem þetta heitir nú, Mountain eitthvað. Já, nýja gæðan. Það er cool. Mér finnst það ekki taka út. Herra, það eru 20 sek, þannig að ég var ekki mun að taka eftir þessu með ógeðslega mikið match. Ég er bara með 400 match. Ég er með eitthvað 800. Hæ Íris, okkar maður Siltus er að sjá röðina, hérna einu sönnu röð á hérna Discord og... Við þurfum held ekki að geta drjóka neitt það mikið út í að stormum ferði, þetta er alltaf hæ. Og í tilefni af því að hann er að sjá röðina, þá var hann að fara að segja okkur kveikjum Notar þið mikið hérna rocketinu eða? Já. Hvað, þetta er bara... Það er alltaf ekkert að nota það. Hei Stefán, þau eru ekkert að gera vlogg, þannig að fara snjóbretti. Já, það er perfekt. Það skýði. Draga hérna snjóbretti eftir bílnum. Við tókum það nú upp og byrtum það aldrei. Ó, hvað? Arga er hérna. Jesus. Ég er að klappa. Halló, hinn einu sanni mod, meistari mættur. Nökkvi fjallar. Hann er mod, mættur í strímið. Hvar eru gæðinir? Ég var að drepa hann sko. Já, vel gert, meistara kongur. Nökkvi er meistara kongur og... Ekkert slór, intense gameplay, yes sir, allt fyrir þig. Gæðana. Við vinnum hann leik. Maður kallaði... Ég er að klára hérna challenge hægri veistu. Ég ætla bara að láta þig vita. Oh shit. Ég ætla að rössa. Það er mjög heimskulegt en ég ætla að gera það. Það sýnum hvernig maður notar rocket. Það er svo mikið snæper. Nú Stefán skjóta hann niður með rocket. Já Stefán. Já. Við erum með bryggum ekki hægum. Samt er það... Ústan. Bara aftan á hann. Ó já, ég veit hvað ég gerir. Já, bara svona, ok, fuck it. Tilbúinir. Þetta er fucking intense maður. Jesus. Nei, fuck maður. Hitt hann, blokkan. Áttu mínis fyrir mig. Ég var núna. Áttu mínis. Mín skot. Alli. Alli, ef þú vilt heila mig á mátta. Ertu að heila Alli? Ég er hér. Ég er aftan þig. Nei. Oi. Ég var nokkaður áður en að ég var nokkaður. Það var fucking skrítið. Kom inn á Discord. Ok. Ég ætla þetta lendi við 5. seti. Hæ? Það var ógeðslega leikur. Í squad? Nei, þetta var góð reyndar. Ó, ég gaf hann á 2 HP. Já, ég sé það. Og svo vera Oh my god, það er á 2 HP. Þetta er gæðin sem ég var að rocketa á fullu. Hérna, afbrýðisama. Það er svona það lag á Club-Dub-plötunni sem að mér finnst hafa bara svona svolítið... Það komur á óvart. Takk fyrir leikina maður. Það er leikinn.
Fyrir aðeins. Ég held þér heyri ekki þér. Ég veit þér heyri ekki mér. Yes! Ég fekk OG tónlistina. Hverjum langar að hlusta OG tónlistina? Ég með hana. Ég var að fá OG tónlistina hérna, sem bara, þú veist, original, bara classic Fortnite tónlistina. Bestu tónlistina. Nú ætlum við að blasta OG tónlistinni, af því að ég var að fá hana hérna í... Hérna, music volume. Tilbúin. OG tónlist. Þessi tónlist, hún tekur mig aftur til, sko, Fortnite fyrir ári síðan, sko. Þetta er mikið... Þetta er ástæðan fyrir okkur að klára Battle Passi, sko. Svona hérna. Geða þá tónlist? Hver elskar þessa OG tónlist? Ég. Já, Stefán, þetta er... Já, kallinn er ógeðslegur. Halló, Sultugang. Play 1, nei, Stefán! Það var að þetta skemmt ekki fyrir lög. Hver er að sjá þessa röð hérna? Hvað er þessi röð? Ég er að sjá hana. Röðin dæði mér bara mýmast í Siltisgang. Já, ég. En Ársæk er búinn að spila, þannig að hann getur ekki verið í öðru seti. Nei, Siltus, ekki baby shit. Við bara. Ok, Siltus fyrst reyn, svo Ársæk. Ég heyri Siltus segja í reyn, þannig já. Sko... Ég mæla með að mjúta eða lækka í Fredbot. Ég er búinn Já, að ég er búinn að mjúta hann. Herðu, ok, þá hendum við Siltus inn og Ársæk og sjáum svo hvað gerist. Ok. Ingi, ertu til að henda næstu mönnum inn sem eru Siltus og Ársæk samkvæmt röðin? Hérna sjáu þess að Discordu okkar. Hérna er Siltus með röð og Siltus og Ársæk eru næstir. Svo er SLVFRHX, SL Pat, Siltus og Ársæk. Ársæk var að spila með það. Já. Það var bara Siltus. Hann þarf að fara aftast í röðina, sko. Já, hann þarf að fara aftast í röðina. Sorry mömmi, sko. Ég er ekki að reyna að vera leiðilegur. Hérna... Ársæk þarf að fara aftast í röðina. Hann var að spila með okkur, sorry. Hver er næstur? Ok, svona, hann er að laga þessu röð. Siltus og SL, þarna... VFRHX. SLVFRHX. Ég er ekki með, sko. Hvaðan kemur þér tónlist? Það er eitthvað tónlist að spila og ég er búinn að... Jú, SL Virexen, ég með hann. Já. What the fuck, maður? Shit. Hvaðan komur þér tónlist? Hann er í leik, hann SL Virex. Herðu, hann er bara því miður í leik. Þannig að næstur í röðinni er... Næstur í röðinni er... Röðin... Hvað er þessi? Röð... Baby shark du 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 du. Sæll Stefnús. Stefán. Já. Hæ. Ertu búinn að plugga nú hérna Discord röðina? Ég er að plugga núna. Akkur finn ég ekki röðina bara allt í einu? Er hún inn í spjallinu? Hún er undir upplýsingar. Hún er undir upplýsingar, takk fyrir. Livestream röð. Og ég hitt hann, hann er one shot. Ok. Snilt. SLVFRHX er... Hver er næst eftir honum? Hver er næstur eftir honum? SL Pat, svo er Ársæk eftir honum. SL Pat er ekki, ég er ekki mann, sko. Ok. SL Pat, ég svo innvætt honum. Ég er heldur ekki með SL Pat, sko. Hvaðan... Hvað er það? Ég held ekki með hann. Ok, innvætt á honum, SL Pat. Held það, ég er ekki alveg... Ég er ekki með hann. Já, hæ. Já, hæ. Sælir. Hann er kominn inn. Bá, hvað er pyrrandi að heyri ekki... Heyri ekki fólki. Nei, að fólk heyri ekki mér. Ég heyr hann líka alveg. Baby shark du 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 du. Start streaming. Er ég live núna? Ég held það.
Hefur þið viljið fylgjast með í beinni útsendingu hvernig Siltis þarf að sjá svo röð, tjekkja á streaminu hans, en ef þið viljið sjá alveg content, tjekkja það á Icecold. Hey, wow. Wow. Ef þið vil ekki deyju leiðindum, horfið þá okkur. Rólegur þarna, Stefán. Ég er að fötsa í... Góður hann að heyri eitthvað sem ekkert í mér. Nánum. Ég kom með svona nýtt svona óvilið, þannig að sérst þér ekki að taka, held ég. Ok. Ég er að læka allar myndir hjá Brynnu. Þú ert líka bara eftir íður eftir? Sælir fyrst. Ég er að læka allar myndir hjá Brynnu. Ég er búinn að breyta í hvað. Brynna, Ég er að tala um Inga, Hi Parrot. Já, herru, hún er mætt í... Hver? Á YouTube, hún er að kommenta á YouTube. Rafael, ég er ekki blessaður. Bryndís. Þið notuðu nafn? Bryndís Live, oh my god, þið notuðu mitt suggestion. Já, þitt suggestion var best. Hver er Bryndís Live? Sælir. Nei, Gettu þrísvar. Æmáttum Ég þig. veit ekki. Nei, ég er að... Ója. Leðu saman 2 og 2. Leðu saman 2 og 2. Virka þig ít á takkana. Ég er svo þreyttur, ég veit ekkert hvað það tala um, sko. Þetta Brynna? Já. Var hann ekki, var hann ekki öðrum, hún var öðrum að kanti á hann, sko. Ég veit ekki hvort að það sem ég gerði... Þetta er ekki hún? Nei, það var á Instagram. Nei, hún var líka að kommenta... Nei, ég veit ekki. Ok. Hver? Þess vegna er að fucka mér upp. Já. Hvernig líður Instagraminu þínu? Þeir sem er að skrifa... Var þetta Icecold eða var þetta Ég er sko búinn að Ingi? læka svo marga myndir og ég er bara komin í mæ. Ok, hendum okkur í hérna... Ég ætla að klára þetta. Flush Factor... Lazy. Ingi, ætlar að droppa, ætlar að læka myndir? Hún kommenta undir öðrum nafn á það. Ok. Subscribe please. Er það hún eða? Ég veit ekki sko. Fuck, þetta er eitthvað Sindri. Þetta er eitthvað troll sko. Herru, nú pása. Baby Shark. Já, heyrið þú þetta líka? Já. Nei, ég heyrði bara ekki eitthvað heyrðartalegin. Shit, man, hver var að spila þetta? Ég tók svo miklu hendur í dag, sko. Ég er alveg bara... Hey, já, Ingi. Já. Hann heyrir þér. Já, ok, ég veit það. En þannig að... Áðan. Þegar þú sagðir ég var að reyna að vera eitthvað fyndin. Hvað varst það að meina? Ég var bara að meina það sem ég meina. Hann var bara að meina það sem ég meina. Strákar, ég er að fara í... Þetta er svo lélegur stað til að lenda á... Ingi, ætlar að vera með í svona leik, eða? Sko... Hver er að sjá röðina? Siltus, Ég var að sjá já, hana. Ég get ekki séð hana meðan ég er að spila. En hvernig virkar þetta fyrirkomulega með þessa röð? Þið sendið Já, við séum nýjan stólk. Bara nafnið ykkar, in-game nafnið ykkar og ég... Ok, ég ætla að vona að ég sé nú réttum account að læka þetta. Ok, hann er 5 health. Ertu á Icecold accountinum eða Inga Power accountinum? Væntalega Icecold. Ég? Ha, nei, ekki neitt, ég var að tala um Inga. Fokk, ég pyrrandi að vera ekki að taka þátt í þessum... Það er Verborg, hann er 100% 5 health. Ég er bara ekki til það. Nú er sko henni syndalir. Ok, mér finnst mjög skemmtilegt sko. Held for review. Hvernig kemst ég í röðina? Það er ekki Discord. Bryndís, vilt þú sjá röðina fyrir okkur? Þannig að við veitum hver að spila næst með. En til þess að komast í röðina þarf það að followa Bryndís á Instagram og læka 10 myndir Nei, það var að læka allar myndir. Já. Ég datt út, sko. Nei, það? Nei, við erum að spila, sko. Ingi, þú ert að lenda hérna. Það er fight í gangi, sko. Nei, ég er druglega til að hleypa út. Það er ekkert fight í gangi, ég er að horfa á það. Það er fight í gangi, sko. Ég vill ekki deyja út af því að þú ert að, þú veist, networka hérna. Þetta er mesta consistency Instagram sem ég sé að þeim. Já, consistency. Bara svona... Það er bara góð mynd eftir góð mynd eftir góð mynd, bara í 4 mánuði eða eitthvað. Já. Það er allt til 4 mánuði, ég meina bara svona 20. Allt til að kasta gullhumurum. Ég datt út af þetta. Æ, ok. Herðu, wow! Já, þú varst næstu í dottin út af. Já, Siltus, langt síðan síðast, segja okkur hvað er að frétta. Þú ert alltaf að... Segja mér hvað er að frétta, gang. Já, það er ekkert eitthvað mikið að frétta, sko. Oh my god, mér það heitt að ég er alltaf úr buksunum, sko. Það er sett patt langar til þess að vinna í röðina þegar Siltus er ekki lengur að vinna í röðinni. Já, ég skal láta hann í röðina eftir þetta. Nei, að vinna Er lægi að ég fara út úr buksunum? Já, láta hann að vinna í röðinni. Ok, snilt. Ég elska að vera með ykkur, strákar.
Ingi er að fara úr buxunum, ef við fáum 50 like, þá fyrir Ingi úr buxunum. Ef við fáum 50 like. Þetta er eitthvað þema í streaminu. Nei, þið þurfið ekki að likea, ég ætla bara úr buxunum að þið mér er heitt. Bryndís, þú ert að horfa á þetta stream. Nei, djók, ég get ekki verið úr buxunum. Þú ert að horfa á þetta stream og þú ert ekki búin að íta á like. Ég er sko í minnstu nærbuxum Fara þetta niður og sögur frá, sko. Mér finnst stundum eins og heyrir ekki að ég sé að tala. Þú ert í litlu nærbuxum, ég heyrði það. Já, en þú bara talar onni endalaust. Þú ert í litlu nærbuxum. Ég held að ég komin tíma á, núna í streaminu, komin tími á að við stofnum sitt hvort YouTube-channeli. Ha? Já. Ha? Já. Ég nenni þessu kjafta ekki lengur. Ok. Alltaf eitthvað helvitis vesen. Það er aldrei að tala. Eru nokkuð live eða? Sko, það er komin tími á það að við búum til svona dót sem heitir Random Name Generator. Ég var að gefa mig kjafta, það er fullir þetta. Druggur gullhamrar. Herru, ef ég get hoppa hún í sundlega, tjekka það. Vá, fólk. Ég heit ekki á sundlega. Þú ert eitthvað svona, ég veit ekki eins og hvað klukk er. Herru, what, tjekka það. Já, þetta er, hey, cool. Mér finnst það mjög cool. Það er allir að spyrja mér þetta röð. Já, inn á Discord. Herru, það er minnsta máli Bryndís. Þarf fólk þá að senda eitt DM. Við gefum bara hrós til þeirra sem eiga að skilja, sko. Þið sendir bara inn í röðina. Já, þið sendir bara inn í röðina. Það er tvirkaðar á mér. Ok, ég er með skar. Hunting rifle. Það er sem ég þarf. Ok, hvað er þessi dudes? Sorry. Ég sé það. Þeir eru hérna beintið Fuck, þú er... Oh my god. Ég er svo mikið að fylgjast með chattina, ég get ekki... Ég er sko með 12 skot eftir í... shotgun, það er einu sem ég er með. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Nice, vel gert. Já. GG guys, GG in chat. Oh shit, það eru more guys. Hann hérna. Hvar? Hvernig hitti ég þetta ekki? Hvar, er hann fyrir aftan okkur? Nei. Klinger. Hvað það er klingur á mig? Gert. Sorry. Ég drapa hann. Æi, come on. Oh my god, come on. Bestu hlutum við þetta var misklikk, sko. Ég var ekki eins og að reyna þetta, ég hitti bara. Ég heiti Siltus, Kjartan. Siltus, ertu pappi? Spurðu Siltus hvað sé pappi? Siltus, ertu pappi? Oh shit, Siltus, ertu pappi? Það er annar dút í hérna. Hvar er hann? Bak við tréð hérna hjá mér. Hérna. Siltus, ertu pappi? Það grínast. Er ég... Þú pappars Kjartans? Gauður, ég var svo mikið með þetta. Blessaður Jóhann, velkomin. Gauður, bak við okkur. Gauður, bak við okkur! Já, veistu róli. Ég veit bara ekki hvort þið heyri í mér ekki, maður. Ég var að snúa mig við eftir að þú sagði. Ég heyri í enga. Þetta er ykkur fótballtakaðar. Hittið 157. Ó, nice. Kom inn í sónið. Ég sjá. Svona. Hanna. Það er 86. Ég er í Býða henni eftir subscribers. Allir að subscribe hana. Bryndísi. Þannig að mig vantar bandage eða nögg. Ég er með bandage. Þú getur droppað henni? Já. Hérna. Splitta þeim hér. Gjör svo vel. Þú er þetta ennþá.
Ég er að 13. Ég ætla að hýla með aðeins mér og svo búið sér. Ok, ég fara í sjónu. Já, vel gert. Ingi Bauer snæpaði 107 metra, flott. Særu bara 107 metra? Ég sagði Ingi Bauer snæpaði 107 metra. Og ég eiga eitthvað lút þarna, ég er ekki með neitt. Guð, það er skar hérna fyrir. Skar hérna fyrir. Við erum báðir með skar. Ég er reyndar þar meira ammo. Ég er reyndar ekki með skar, ég er bara með svona AR. Gauð, það er 1 klukkutími eftir. Sjá hérna, Siltus. 9 kills. Þetta er svakalegt. Við þurfum aðeins að kíkja á þetta. 9 kills, þetta er svakalegt. Er þetta leikurinn sem að nær MVP status? Það vona. Það vantar ammo, Stefán. Já, maður vantar... Þú var 8 áður, sko, MVP er hvað? 16 eða? 16, já. 16 og 17. Hvað vantar, hvernig? Mér vantar AR og shotgun. Ég er bara með 43 AR og 10 shotgun. Takk. Baby Rókótt mikið ammo. Jep. Það fylgir... Það er eitthvað með medbag, eða? Ég er með bandós. Það er alltaf. Já, ég er með 13. Það eru líka apples hérna sem við getum getið. Ég er að geta þau. Dít. Strákar, nú ætlum við að halda hópið. Það eru gæjar hérna, Hvar? Ok. Ég er með snýperinn. Hei, áttu nokkuð eitt auka snýperskot? Nei. Svo er minni fyrir Inga Bauer hérna. Ingi, það er minni hérna fyrir. Góðum takk hann. Minni fyrir kallinn, hérna. Ég er hérna að hjálpa þér, Ingi. Það er bara... Það var að passa að það er snæpar. Ég var snæpar. Já, þú varst á seinna sækjana minni. Spila, Nóa, spila, þarf að spila. Spila, þarf að spila, Nóa. Strákar, ég ætla ekki að vera hér, ég er að fara á greiðarstað. Ég ætla inn í stórskólið. Mínu fyrir Inga... Ákveð snæper fyrir mig, eða? Snæper skot? Já. Ég er bara með 6. Siltus, áttu snæper skot fyrir mig, eða? Já, ég skal droppa þegar við erum kominir inn... Ég skal hætta þig. Hvað? Það eru gæjar beintir baka okkur. Steppi ekki síkja. Já, gæjar beintir baka okkur. Á, nei. Það er ástæði fyrir okkur ég er vloggar og streamer en ekki söngari þegar ég sökka að syngja. Það er hárrétt þegar við Þú veist það svo heartbroken? Nei, þú veist... Hei, það er snæperskot fyrir þér, Ingi. Hvar? Ég er búinn að sækja þig. Gem mér þau. Ok, gjör svo vel. Þetta er bara ekkert að fylgjast með gæðinu sem eru beintir baka okkur, eða? Jú, við erum að reyna. Ég er alltaf sumur á Selfossi. Þú veist bara, akkur fyrir ekki inn í þetta hús hérna og komum ykkur í gang, Já, förum inn í húsi. Heldur skjæfti alltaf. Akkur fyrir inn í húsi, strákar. Ég er eitthvað að fara inn í húsi, ég er að ná hægrandina. Það sem ég er að segja, hann er að hægrandi, skilur við. Við erum að spila alltaf að vinna, við erum ekki að spila alltaf að leika okkur, skilur við. Ég er ekki aldrei að spila alltaf að leika mér, ég er að spila alltaf að MVP. Þú getur ekki út deyrð. Æ, það er gaur bak líka. Bakvið? Algjörlega. Hvar er hann á bakvið? Hvar er þú? Ertu... Æ... Er hann upp ekki? Er hann ofan á þakinu? Já, hann er ofan á... Hann er... Hann er hérna. Easy! Drafstar til þess? Já, það er golden scar hérna, það langar í hann. Ég er með golden scar. Ég er dauður. Allar hlinur í röðina. Þú mátt taka við að mér enga að vilt, sko. Þessi tónlist er alltaf há, sko. Eru þið frændirnir að horfa saman? Sjátt þetta frændan. Bandos. Siltus, I guess it's just you and me and 15 other players in a very small circle. Já. Aðal kallinn á PS4. Það er bara auðmikið sem er á PS4, sko. Sæði engi bara... Guður, það er hefisnæpirinn, sko. Ég geti ykkur til langar í hefisnæpir. Já, því að þetta er snæpir sem ég var með. Já, hann dóst þú. Siltus.
Hvað er þessi dude? Hann er upp á hillu. Ég sé hann. Oh shit! Ég datt bara niður, mér brá svo mikið. Þeir eru að rifta til okkar á eitthvað svona shit sko. Ég er bara að hækka í tónlistinni sko. Ég ætla ekki að pussa þetta. Ok, Siltus, 12 gæðar eftir. Það er gæjar að rifta sál. Ok, Siltus, við ætlum að spila þetta smart. Við ætlum að spila þetta svona... Ég sé eitt gæja. Kóðum með áttina, ég ætlum að snæpa hann. Já, hann er 196. Hann rifta to go away. Og... Siltum Ó nei, fuck. Siltum sem er 12 kill sko. Ég datt. Nó sko bara. Ég, var snæpar. Dastu? Varstu ekki, já, Þú þarft ekki að... Dastu, Stefán? Nei, þú... Þetta er í streaminu sko. Ég var snæpar. Stefán, þetta er alltaf læg. Nennir einhver að gera Bryndís eða mod, hún á að skilið. Það er 110. Bryndís, þú færð bláa skruðarnið. Bjargar og Stefáni. Ég held að Sildur sé að reyna að berga þér ekki sko. Það verður auðvitað að snæpa mér baki. Það eru 2 upp á hillinni, taka þér 110. Varstu með minis eða eitthvað? Ég er með bandis bara. Ég geta þetta smá. Þú fær blátt svona, blátt skrúð. Það er rækt henni morgun eða? Stefán, þú lappaði fram með minis hérna. Já, sorry, ég svo ekki neitt í nótt. Ég elsku hvað það sagðir, já, sorry. Djöfulsins anskotans, helvítis anskotans, djöfus. Má blóta núna, hvað er klukkan? Nei, ok, blessa. Það er gæjar að rifta eitthvað. Ætla bara svo til 9... Siltus, þú þarft 4 kíl viðbót. Ok. Siltus, þú þarft 4 kíl viðbót, sagði ekki. Já, ég veit það. Ekki stressa mig, því þá minn ég klúra. Það er engin pressa, en bara ef þú nærði ekki, þá verður ekki, þú veist, MVP skilur þið. Það er ekki náðu gott. Sko, já, þeir sem messa í Discord, þeir verða að banna þær eilífi. Já, því miður. Bara, þú veist. Hvernig verða að messa því? Þið postaði okkur ein ábyrðið, að inn á. Hvað sér þið? Fólk fer á sína ein ábyrð. Við byrjum enga ábyrð á Discord. Við byrjum enga ábyrð á Discord. Ég held að ég myndi ekki ná þessu út af því að það er svo fáir eftir. Þú þarft 4 kills og það eru... Kjartan... 7 sem þú getur drefið. Ice Cold biggest fan, það er svo mikið Kjartan. Ég er að kóla fólk út í hérna hægri vinstri. Já, góð. Bara ég er að kóla fólk út. Þú ert ekki búin að ná samt neinu réttum, sko. Já. Hvernig vil ná réttum? Það er að... Droppi default, takk hérlega fyrir það. Það er admin að henda fólki á milli voice chata. Það er ekkert slæmt, sko. Hver er admin að... Fuck. Siltus róðaði, sko. Hann fór bara í gegnum stiga minn. Ertu ekki að djóka í mig? Nei, Siltus. Hann fór í gegnum stiga minn. Nei, ég horfði alltaf að gerast. Er þetta... Óóóó! Sáu þetta? Ég fór næstu í trappið. Það er alltaf til mér komið. Oh shit, 4 eftir. Þetta verður clutch. Ég fæ high-ground. High-ground á kællin. High-ground á kæll... Oh fuck. Ættu því að taka við og ég ætla bara að taka mig bara 5 minnir að leggja mig eitthvað? Þú ætla að leggja þig? Jú. Ég er bara, þú veist, þá komast fleiri að. Nei, takk þú. Nei. Hvað meinar það? Ég var einn alltaf að sjá þetta. Output, bitrate. Ekki undir við 6000. Þetta er alveg strík. Hvað er það að lesa?
Þetta er það. Alveg big screen til leikja. Hefur taka hérna random name generator. Veit ekki, ég nenni ekki að laga streaming þetta núna. Af hverju... Hvað gerir þetta? Vá, hvað pyrrandi að hafa lag. Hver er næstur í röðinni? Hver er næstur í röðinni? Leð mér að sjá, það er SL_pat. Hversu? Það er SL_PAT. Exibadobos. Herru, takk fyrir leikina, SL, Rex og... Nei, leið mér hóðum það, ég ætla að fara. Já, ég kikka ykkur báðum, sko. Kikka ykkur báðum? Það er bara einn í röðinni, þá. Nei. Það er tveir. Hann er líka í röðinni. Ok, bye. Sjáumst, bye. Æ. Já. Sko, við erum að fara að fá okkur mesta aðmættur sem við veitum, hvað er það, X. Hvað er Discordið? Denise Denise. Er það gæðin það? Ég veit ekki. SL_pat. Hérna, ég veit hvort því. Og hvað var... Sælir! XX Ibita Boss. Ertu Aron farinn? Ertu Aron farinn? Er Aron eitthvað farinn? Don't care. Hvað heitir Hlynur? Hlynur er ekki búinn að senda þér friend request. Hann er að beða að þú sendir friend request á hann. Nei, hann er búinn að því, sko. Það er eitthvað XXX eitthvað. Já. Og svo. Maður sjá. Kári Steinn vildi spila. Jói og Patti. Sko, ég sé ekki alveg. Ég sé ekki neitt, ok. Kári Steinn, ok. Hanna, hann er kominn. Það er allir klárir. Ég get, þú veist, ég þarf ekki að spila. Ég get leyft fleirum að komast að. Stefán. Já. Þú eitthvað spilur og þú tökum bara stutt í heldur en að... Já. Já, gerðu það. Alveg. Bam. Ég er mod. Velkomin í mod fjölskylduna. Mod fjölskyldan samanstendur af Bryndísi. Góða fólki. Nú þarftu bara að mæta alla 50 og sjá þess að fólk sé að hafa sér í chatinu, sko. Já. Já, það er svo Bryndís brjálu. Bara abuse. Hvað heldur þessi sildur sem hann sé? Hann veit... Hvað heldur hann hefur gengið í gegnum margt og hann veit... Hann ætlaði að banna mér einu svona... Hann kann modlífið. Hann ætlaði að... Modlífið valdi ekki Siltus, Siltus valdi modlífið. Svona vá, séu, þú gett svona blá og með svona skrúleikil og allir heimleikir að vennilegir. Sækjum þetta upp. Ójá! Kári. Já. Það er þetta þér komið, sko. Þú ert langt bestur í Fortnite, sko. Það veit. Ok, hvað er það lenda, Kári? Segja... Hæ? Já, tökum góðan leik og vinnum. What er í appelsínugulur? What? Já, það er langt síðan ég spilaði. Já, ég fann ekki nafnið til þér. Sækit að dör. Adalkallinn. A.k.a. Adalkallinn. Tilted sér Helgi. Þú myndir N í staðin fyrir D þarna. Það ekki Linur. Ég held að. Það er svo góður. Það er mér. Já.
Vá, hvað, setna fatt þetta. Já. Nú er Hlynur heima þessu skellaðandi. It's funny cause it's true. Hlynur þarf endur að fá sérstætt shoutout fyrir að leiða Það er sérna nota tölvuna. tímuna. Hvað er einið það? Já. Yeah! Það var einhver snildar Gaur mót lendi sem hérna. samtækja komið með. Er gaur hérna? Tillit. Æ, nei. Gengur Fortnite. Og þannig að koma. Shit, það er að fara frá þessu þrír hitt. sama húsi? Ég er ekki með byssu. Jú, ég er með frábæra byssu. Ég er með Oh my bolt god. og Big Shield. Shit. Big Shield er eina bestu byssun á leiknum, sko. Sælir. Ó, ég er spostast. Ó, já, grá taktikal. Þetta er mín. Kallinn að fá komp. Þetta er mín í það, Kári. Já. Ég er með Big, sko. Þú er lagt þetta. Þýru, er þú og Stefán alltaf engi? Þú ert ekki með hérna keybindings eins og ég er alltaf með. Hæ? Stefán, Já, hvað segirðu? þú ert ekki með keybindings að... Þú skiptir aftur yfir í hérna... Akkur bylduð ekki með músinni? Hvað gefur það þér? Það er svona, þú veist, þannig að þú skiptir aftur yfir í, þú veist, hérna... byssuna og svo skiptir aftur yfir í pickaxe. Nei, hvar? Það er hérna, fer aftur yfir í pickaxe, aftur yfir í músina. Þegar þú getur að þannig taka, þú veist, að fer í pickaxe. Þú veist, þannig taka fyrir músina. Ó, það er skjóta mig, ég hef enga byssu, það er skjóta mig. Hvar er þér? Sík, það er dúttina á mér. 2. Ég kem að bjarga ykkur. Ég er ekki að nóskupa. Ég er að nóskupa hennar dúta. Ég kem. Streamer er það? Nei, jú, streamer. Streamer. Ó, já, ég náði 2. Náður honum? Nei, ég náði honum. Ég náði 2 allavega. Kári náði Og 2. einhver snæperam og shotgunam og ég hef ekkert. Ég þarf Kíkja á Discord. bæði. Já, ég er með fokki mikið að snæpram á. Já, ég er með 17 en ég þarf ó, já. Nei, joke, þetta er media bullets. Er fólk eitthvað að horfa á hennar landsleik? Er eitthvað sem getur sagt með eitthvað staðan er? Mámar, ég held að við vorum einir hérna. OMG. Ó, já, Big Shield, er einhver minni, já. Nei, ég let Joke, ekki þá fór. þurfum. Já, það er Big Shield hérna á mér. Hæ, Stefán Alli. Hvað? Ég sagði hæ, Stefán Alli. Hæ. Ó, hæ. Nú meira svona... Á ég ekki að gera challenge eða að kasta tómati í 0-0. Ok, nice. Finnst ég að fólk nenni ekkert að horfa á hana leik, sko. Það er allir að horfa okkur. Ég var að kasta hérna... Pizza... Áttu shotgunam og... Ingi, er hann að klára challenge-ina fyrir þig? Kasta tómati. Ég er bara móta í taktikal. Nú, þannig er blá pump og ég tek ekki pumpuna. Ég er sem ekki taktikal maður. Ok, hittu mig. Nei, en ég er með, en... Ertu búinn með þetta challenge? Þú hittir ekki? Æ, nei! Þarna, búinn með challenge fyrir þig. Það þurftur að hitta. Já. Hvað er það? Já, það er að hitta tómata eitthvað 15 metrar. Já. Er þið konni í Battle Pass? Já, þeir eru ekkert tímur. Er þið konni í Battle Pass, eða? Búinn með þessi challenge? Ok. Það er boltinn. Ég er bara svona að hugsa með mér, ég ætla að sleppa að tala þegar heyra eitthvað sem er ekkert í mér. Hei, kom til mín, Chatið Ingi. allir er, Kom sko. til Já, mín. chatið er í mér, sko. Ingi. Hann vil að tala þig, Stefán. Nei. Ég Bara er hitt að báðir. spila sem Stefán og Stefán er að spila sem ég er núna. Ok, ok. Segðu Steppa að elda mig. Stefán Eldan. Hann heyri ég, sko. Heyrir hann í mér, ó. Já, þú bara heyrir ekki í honum. Hvernig? Líka. Líka upp hérna, já, hvernig? Sæta hana. Ég meitt ekki bjöllu. Það, góður, góður. Ingi, þú verður að sína þetta í streaminu. Ingi, farið til hans, farið til hans. Þú verður að fara til hans. Þú verður að sína Inga þetta. Hvað er það mútið mér?
Nei, þú ert að koma ykkar, þú ert að koma til okkar. Herðu, akkur þú verður að skjóta á mig? Hvað? Ok, ég meist ekki bjöllu. Þetta er alveg legendary stuff, sko. Þetta er alveg revolutionary. Bjöllu gang. Ó, ég eiginlega bjöllu. Það er gæri på hólunum. Nei. Ha? Ó, shit, þeir eru svo mikið döðir. Það er svo margir hólar. Eða við. Hvar eru þeir? Hvaða hól? Það er svo margir hólar hérna. Nei, ok, voru kannski þig að I was shooting you. Guðspæn. Ó, ég misti. Tekin og jetin. Þú er svo mikið tröll, þú er svo mikið tröll. Halló, Ísa. Halló. Á einhver shotgun ammo fyrir mig. Já. Ég er með 6. Ég er með 18, hvað er það mikið? Ég er með 12 sko. Ég væri til svona 2. Ég væri til svona 2. Gefa Stefáni frekar. Já. Nei, SL. Gefðu SL Pat. Stefán. SL Pat, ég er með 6. Hvað er þú með mörg? Ég er með 14 núna. Hann tókst sko. En það getur verið möguleiki fyrir að fá meiri ammo. Nei, strókar, hvert eru þið farnir maður? Komdu. Förum inn í tilted. Það er planið. En hingað? Ég meinir, við vinnum saman. Hvað er hér? Það var hérna. Já. Hérna, þeir sem eru að horfa á okkur, er eitthvað sem saknar zombiðana? Er það ekki hægt lengur? Ég er að koma. Það er til sérstætt mót fyrir zombies, en ég held að það sé búið núna þegar þú er að prófa tómatamótið. Ég er að fara til þetta líki. Ef við fáum 5 komment. Ég er rólegir, ég er að koma. Þá prófum við nýja tómatamótið. Metsur. Tómatamót, hvað er það? Sem við erum að spila á þann, sem við erum að keppa tómatarnir á móti hérna. Nei, ok. Hvað er það að tala um? Þeir vilja ekki sjá tómatamótið. Viljið ekki sjá tómatamótið? Nei, ég veit ekki hvort ég er að tala um það, sko. Ég man ekki hvað er að tala um áður en ég var að tala um. Nei, við skulum frekar að fara hingað, ekki? Kíkt á, hérna... Við getum alveg lúta hérna, sko. Er ekki búið að lúta þetta? Enga tómata. Ó, eða smá. Það er það Hlyn langar bara að spila með þér. Hlynur, við spilum með fans og eftir. Hlynur, hérna... Ef þú hagaðir ekki og lekuðu símanúmerinu. Nei, ég sagði Hlyn, bara við spilum með fans og eftir, þannig að hann getur spilað með okkur þá. Jesus. Ok. Hann hatar því að setja þér. Hann er bara, oh my god, svona Hlyns. Ég er með hérna, ég er með jump pads, þannig að... Ég veit um hvað er það, Ok. Dreifum á fyrst. Hvar eru þeir? Hvar eru þeir? Séu töluna? Ég skal merkja að þeir eru svona hérna. Ætti að skjóta. Fyrir hvað? Þarna, Sko, þeir eru allir frekar low, ef að fara í það bara. Nei, hvar eru þeir? What, sáu þetta? Nei, ég er bara að spyrja, hvar eru þeir? Hvað tölu? Ég sé nokkar. Strákar, stormunum kemur til 46. Ég er að reyna, já, ég sé þá. Hvað er þú, Stefán? Ég er bara leiðin í hringin, ég sagði, ég er með jump pad. Ég vil bara spila þetta save og finna hringin, sko. Það eru fóra lélegir stútar. Sé ég nú bara. Hann er með hvatlausar, hann er alltaf lélegur til að vera með þessu góðu byssu. Strákar, ég myndi fann í hringin eða þér, sko, þið náðu þess ekki. Já, við viljum bara fá þessu kill. Nokkuð. Vel gert. Þeir eru farnir í hringin, Er ekki með til að builda? Ég er með. Er þú hana? Shit, ok. Ég er ekki með meira til að builda. Það er vopnahlé. Strókar, Þetta er nóg. Ekki byggja hérna. Þetta er nóg. Það er sett patt. Patsi. Það er spennandi. Ok, sett þau skeim. Kom ég hingað á hérna fótboltöldu. Allir fótboltöldu? Bara eftir hringin. Six stunts. Thanks, Brynjar Helgason.
Leifum það. Pet. Nei, þú minn. Slurpjús. Eða ekki. Ég var til slurp. Nei, þið þurfið slurp. Nei. Ég er til big shit. Nei. Ég er með sko... Nákvæmlega flug kemur aftur. Ég er með 6 shotgun sko. Já. Já, núna er maður búinn að venjast í svo mikið. Já, er þetta Egilsell hérna í leiknum? Skemmtilegt. Nei, aldrei það. Þetta er Egilsell. Ég er með nýbyssuna, ekki þið. Maður fá smá mini-bullet. Minigun. Það var ég, Stefán. Hvað? Til snakk. Fáralega góð hugmynd, sko. Ég er að leka, Þeir eru 2 mini. Hættu, þú getur tekið nær klukkutíma viðbót, sko. Come on! Þeir eru 3 mini á mér. En málega ég þarf líka að fara með þér, sko. Ég veit það. Hvað eru að fara einhver? Nei, hvað minnir? Ég sé ekki einu sinni hvað hann að setja þessa mini, sko. Stormur fyrir það. Hérna. Engin, hérna. Engin. Nei, ég tekur þetta, hann tekur þetta. Þeir að tala um þig, Nei, þig, Inga. Nei, gef mér þetta grenade, herðu, gef mér þetta grenade. Ert þú að stopla grenades? Jú, ég er býst á grenades. Ég er býst á grenades líka. Grenade, no! Hilmir Ingi. Við erum að segja þetta. Innvæta Stefán alltaf einn eða Ingi Báður í leik. Og sjá að við viljum spila með okkur. Ég sé airdrop, komi. Flott. Já, áfram gakk. Það er sé að æðistrakar komið. Ég maður alltaf lítið materiál. En krakka mínir. Shit, sko. Hvað er mikið að trjá minn en allt? Ég þarf að farma, sko. Ég skal splitta og gefa þér helminginu mínu, ég er með 800. Já, ok, rétt sko. Ég er með 999. Ok, splitta. Kárin, gefa mér smá. Jæja. Takk maður. Nei. Ég splitta allir. That's why we call it Blessaði, Sindri. I am back. Sindri, passa þig. Hver er þetta? I'm back. Þú verður að hæða þér, sko, annars lekið númerinu aftur í chat. Oh shit, þeir eru komnir á grísi. Komin í grísi. Sælir. Hæ. Krakka mínir, þeir eru komnir á gríska. Ég heyri ykkur Grískrá heimastæður. Erðu? Enga svo fordóma. Ég sé enga hérna með þörmalskóla. Nei, ég ætla ekki að kvita Fortnite. Ok, þarna. Yeah. Equal to someone need legendary. Við verðum að vinna hennar leik. Já. Þú heitir ekkert mikið. Ég er búið að loka. Ertu frá Akureyri? Ég? Já. Nei, það er ég. Já. Þetta er alveg svo... Allt drastlið hérna er loka fyrir. Þetta er bara alveg svo... Það sé bara eins og segið vörl zombíanir hana. Það er alltaf 15 eftir, sko. Eða ekki bara... Já, við ætlum að... Ok, það er fokkin mikið gæðum hérna. Þú ferði á styrðu, sko. Hvað er það gæjar? Það er gæjar hérna fyrir utan. Það er gæjar hérna. Nei! Ég heyri það. Ég ætla að nota nýju byssuna. Krakka mínir. Kíkja vandamálum betur. What? Þeir að koma úr storminu. Sér það, þeir eru 107 storminu. Já. Ok, let's go. Ó, nýja! Draf hann með nýju byssunni. Þetta rústaði. Þetta er Stefán. Stefán að leitnir á Twitter. Það fyrir bakfur. Það er fyrir bakfur. Ég er með sko Það er hérna. Hvar? Hvað er áttina?
Hérna. Holy shit. Ég eitt á mappið! Þarna, andjóks. Svo, kom inga, getur ykkur reyðað mig? 20 metra. Hvar eru þessi gæjar sem nokkuði? Þeir voru hérna. Sælir. Drífu ykkur, að þegar stormur að koma. Drífu ykkur, go. Bá, hvað er lengi að koma að rífaða mig? Er það grínast eða? Ansa. Vantaði bandages. Ó, ég er að reyna að snæpa henni gæja sem hana. Hann var að rústa mig. Það er bara að hlaupa strax. Langar að spila. Að ég... Já. Það er bandas, hei, minis. Það eru gauðir sem vita okkur. Þeir eru hérna að bytta okkur. Herru, þú ert að sleppa að taka minis. Það er svoleiðis. Báer. Já, ég hef ekki tími að chilla. Komið þeir að gauðir að bytta mótin að halda okkur frá sifinu. Það er gæja á mér. Það er líka á mér hérna, þeir eru að snæpa mig. Ég er að reyna að halda mig. What? Ég snæpa hann, 87. Sami gauðir og nokkuð. Já, skæja er ekki með hann einn. Já. Nei. Come on! Neldu greits, neldu. Það er gæja að koma fyrir bakvið ykkur. Hvar? Já, það var gæja sem draf mig og nokkaði þegar það vann. Hei, takk þessar minis, hérna, ekki. Þetta er minis, hérna. Já, hvað er það? Hvað er það, Andri? Nei. Þið spila annan leik. Já, við ætlum að vinna hennan, sko. Ef þið vinnið þennan, þá getur við spilað annan. Snæpa hann að gæja SLPT. Snæpa þann, ekkert bull. Hvað gerist? Passaðu nú ekki að hann snæpi þig. Það er 4 á móti 3 eða 3 á móti 4 á móti 4. Ó, 44. Haldið áfram að drita, Save it, save it. Það er ringurinn. Vildaðu? Nei, stróðar. Tala saman. Litlu krakkar, þið þarf að vinna þetta handa mér. Já, snæpa hann hana. Sem er að negla á þá. Ekki koma næg. Ok, eru þið bara að rössa? Það er gæja að fara upp á Viking. Nei, ok, þetta er ok. Það er gæja að fara upp á Viking líka. Ég veit ekki hvað streamið verður lengi. Það er að vinna. Já! Nei! Hvað var þetta? Nei! Fara í sónu. Það fara í sónu. Ok. Lúktu þér. Nei, það þarf að gera það. Úi! Anna! Það er einn eftir, ekki þegar. Akkur er hann að lúta? Nei, andur. Já. Nei, getur. What? Get ég sé byssuna? Stefán! Nei, von. Bildaðu! Ég var ekki með fucking map. Jú! Við fáum annar leik, Þetta var munlega elli. Anskurður. Munlega elli. Ég var með 3 kill og þú veist með 2 kill. Herðu, Gunnsi B vill spila. Hann er eini sanni Gunnar. Herðu, þú verður að kíkja á Discord. Jóa Pattur næstir rauninni. Já, ég er komin tóm. Ingi fer aldrei eftir neinum reglum. Stelpuna. Við fáum annar leik svo mikið. Please. Þetta var góð leikur, við ætlum að lefa öðrum að spila líka. Þetta var geggjað leikur, þið fengum geggjaðan leik. Við spilum kannski aftur eftir, ef þið komist inn. Já, næsta fjönda. Farið rauðina. Næsta fjönda. Bye! Jóen Patti. Sko, er Ár Sækan það að bíða? Já, það er engin Jóen Patti það. Ekki? Tjekka hjá mér, ég kannast þetta náttúrulega.
Jú, það var ég og Patti. Ég og Patti. Inn á eitt sent. Við fórum ekki fram í þær, þú ert kominn. Gunnar alltaf reyna að streamsnæpa. Sælir. Halló? Hæ. Tjekka. Það er fyrir enga fundur. Ég sé hvað hendur voru. Ok, gerðu ready, Stefán. Já, sorry, ég að græða smá annað mál sem er komið. Já, gerðu ready, ekki? Hvað? Já, Gunnar, já. Viltu nota eins heyrnartól og við? Fáðu 15% afslátt af Platronics heyrnartóli með kóðanum IceCold15. Sæ, ertu tilbúin að það? Bara ég segi bara 3, 2, 1. Af hverju þarf ég að segja akkurat? Nei, ég segi bara, teldu bara niður. Stráka, hver samt eða hann nættbot? Ok. Hvað segir þið? Hver nættbot? Það er svo nautaðir. Það er að spyrja eitthvað Nightbot engi. Já, það Get ekki svara hann. Nightbot er hérna Vélmenni. Það er vélmenni sem tala fyrir okkur. Gerðugreind. Hvað segir þið? Nei? Er þú komin í leik? Ég heyri ekki. Shut up! Ok, bye. Ég segi að ég... Tvísvar á saman deginn. Ásæk, eigum næsta leik, right? Brynjar Helgason, ertu búinn að adda okkur í Fortnite eða? Kristínós, hver er IceCold Looter? Það er góða pæling. Hver er IceCold Looter? Er IceCold Looter næstur í rauninni? Brynjar, ertu búinn að adda okkur í Fortnite? Ég laggar það maður. Sjöðu það? Þessi veggur er ekki til. Það er eitthvað hella glitch. Hvað er lenda? Ok, hann er með Stefán. Hann er með þig. Til í hvað sem er sko. Invite okkur í leik, þannig að við sjáum okkur til í hann. Þetta er sko, ef maður er fyrir svona stiganum svona inn í hann, þá gerist þetta. Það er ekki mér riski, ja? Já, alls sko. Gæti verið svolítið riski samt. Stefán. Núna... Hæ? Tökum bara síðast það. Hvert er að fara? Hæ? Náðu í snakk? Stefán. Já. Náðu í snakkinn við. Mikið er hann Stefán chillaxed. Hann svaf ekkert nú. Ég þarf að fara að vinna á morgun líka, þannig að Ég reyndi að ég er svona hérna húsið. Mér er svo hei. Verður náðu í snakka? Já, er þetta síðustu leikurinn? Þetta er síðustu leikurinn. Ég get ekki að sé hvort ég geti fengið fara aftur. Ekki stíla fyrir eða skapu í líka. Er ég fætti? Smá tíma. Við erum að hafa tíma. Ég með lið til að díla við fáið og mikið manni á mig til að lenda í fáið. Skrákafni í pakkin og senda þetta á það. Hringa í bútt, hringa svo á hann. Hætti ekki fyrir en að vasandi klárast og tótt ekki stekki eitthvað alvöru ástand. Telja, nú að gera, bara að velja. Velja þess að segja. Telja, nú að gera, bara velja, aðra, velja þess að segja.
Vinni mínir stundar glæpi Hvað? Ekki ég sem bara væpi Bara sækjum eina vinnu Smók og J að fá með pillu Litt og stikk og ég var rændur Óli stiff við erum frændur Ekki fara heim að sofa Vanta pening þar að móða Hvað segir maður? Let's Ég say fjöla mín er ferskari en flestir Ég bý í 101 þið eru gestir Kaupið túrista dó Túrista prísar, túrista dó Vinna svo kann og ég heiti Ingi. Heldur ég hef gert þetta. Vinna svo kann og ég heiti Ingi. Það vilja horfa á pro gameplay live. Herðu, ég heiti bara að pæla að eiga þessi kommenti sko. Sildi þessu gæsti og langt annars. Gaman að sýta. Nei, hann var að promóta sjálfa sig í chatinu, það er bannað sko. Self-promotion. Já, ef hann er... Ef sko, Já, ég er... í beinni samkeppninu. Það er öðru... Já, þú veist, það var annað ef það var bara eitthvað, hey, check Instagramið. Eða þú veist bara, hey, komunum upp í þú veist follower. Þú veist að maður komur upp í follower. Það er ná. Sko, ef ég verið siltur, þá myndi ég stríma á öllum öðrum dögum þetta 50 dagar heila er. Oh my god, ég held að það verið þú. Það skauti bara með lofta. Hækkaði mæk. Nei, ekki að drepa hann. Hann er bara að tala um að fara nær mæknum. Hann er ekki bjarga enga. Hann er smá vissins. Byggðu. Shit. Nei. Býtu, fekk ég ekkert kill. Þeir eru tveir hana. Hann er... Stefán, þú þarft eiginlega að taka hennar Góður, góður. Það er að segja vinið sín. Dammit, ég var með 2 kill. Dritt á hana. Inni, dritt á það. Skjóta hann. Oh my god. Skjóta hann. Þarna, og hinn líka. Hinn. Vá. Nice. Menna, rífaðu mig. Ég sé ekki hvað það ert. Kannast þið. Hvað meina það beintur á mig? Oh my god. Já, þú eiginlega stalst 5 kíló minna verk. Ég draf bara svona. Ég draf bara svona. Ef þú stjórnir lútinu mínu, þá er ég brjálar. Þetta er 100% ekki lútið þitt sko. Þetta er 100% lútið mitt sko. Nei. Ok, reyna þetta. Og sett kjarta. Ég draf þess að gæja. Þú stalst þetta 1 kíló minna verk sko. Hvað segir þið? Já, þú drafst gauð sem ég nokkaði. Ég held að það var gamla 25. Hvað segir þau? Segðu þú bróðið. Það er gaman. Hver er ég? Ingeð 12 ára. Ég er 12 og hálf. Afsækja mér heilu kom. Ég er ekki nóg. Óska. Já. En ég sé þig meina en að dopa mig. Hvað heitir þetta lag þau? Dopamin. Þetta er Rari Boys eða? Já. Langar í þig meira en að dopa mig. Gauður, þú veist ekki hvað klukkan er. Komur nú. Ég get ekki svona tala klukkan sem er vakandi samfleytt sko. Ef þú værir í mínum stað svona, þá væri þú bara leittur Ég hef alveg oft verið þannig sko. Bara Ólandur. Ég mást ekki þegar ég kom heim frá útlöndum og eitthvað. Varstu á vakandi svona það? Mhm. Auðvitað manni eftir Magnúsi, hún hefur verið seint glimt. Hver glimir ekki Magnúsi? Er þetta Magnús sem er hérna á skemmuðinum? Væntanlega er þetta jóka. Haha.
Við þurftum Jóhann Pall. Já maður, Brynjar. Ef ekki þá tekur þú vinn með okkur. Hvað er það? Nei, ég var mistur þetta. Hvað er uppáhaldsdansinn minn? Uppáhaldsdansinn minn er hérna... ég skal bara sína hérna. Uppáhaldsdansinn minn í Fortnite er hérna... hann er hérna... Kjartan, þetta er allt í góðu, sko, ég veit ekki hvort þetta trolla núna eða ekki, sko. Hvað heitir þessi dans? Þannig að... það fer hann svona niður. Hvað er ég að horfa á? Það er dansinn sem spáði minn. Já, þessi, þannig. Klippið. Streamer showdown. Haldur ná þessu það? Sildus, ég var alltaf svo þið dansaði beinni. Þú ert náttúrulega ekki með kameru, þannig að þú getur það ekki. Hvað, er eitthvað að gerast hérna? Nei, ég er hérna að skjóta hérna drop. Strákar, ef þið eru þið þá myndi ég að hlaupa inn í zónu right now af því að zónu er fucking ekki burtu. Oh my god. Er ekki rift to go næst ára? Root jam, það er upp. Oh shit, það var hann að snæpa mig guys. Það var hann að snæpa mig. Fuck, ég hef komið öllu áttum. Já. Ég set portaforters. Hvað segir grenade á hann? Ég segi Belum á þessu gaur, sko, hann má alveg deyja. Er það fyrir aftan okkur? Hann er hérna. Þessi aftur. Já, það er sexy 16. Engin kamera? Já. Ó. Þessi aftur. Þessi aftur grenade. What? Ég er að lagga svolítið. Ég líka. Ég er að lagga fucking mikið. Ég líka. Þessi gæði lagga líka, sko. Það er annar gaur komin hérna. Nei. Hvað er það? Ég ætla að fara í trappið mitt. Þetta er nokkuð. Ég minn eini. Hann er að lagga. Ég tók hann. Hvar er hann? Fór hann niður það? Nei, ég draf hann. Nei, hann rannar eftir mér. Nei! Hann er mjög langt. Nei! Ársækir að fara að daystorminum. Ég heila var að tóka á mig bara eitthvað að leika mér í þessu. Ég ætla að fara á klóið, þú vinna skemmtilegt fólkinu. Þú ætti að fara á klóið, ætti að fara heim. Nei, búið það. Langar að ná í hann á Pepsi, já. Þetta var svo heitt. Ég er ekki maður að setja óvopnað. Ég er svo Kjartan og Sirkus að rífast í Kjartan. Hvar er félag? Já. Þetta er fake beef, fake drama. Hætti þessu. Fær maður eitthvað fyrir þessu epli eða? Þú ætti aldrei að fara að deyja með þetta, sko. Já. Hún er þessu, komur það. Komur það. Hverju er búið að taka parachute úr þessu maður? Það er grilla. GG! GG. Já, Brynjar, kótt inn í þetta.
Hvað heitirðu? Brynjar? Ég að segja það. Hvað heitirðu? Brynjar? Brynjar Helgason, hvað heitirðu? Brynjar Helgason. Fokkaði myndaði mig. Þú ert ekki búinn að adda Stefán allir. Þú ert að adda okkur inn í Epic Games, sko. Herri, Jóhann Patti. Ásæll. Spurning hvort að tökum einn leik án þín og svo aftur þú. Maður, ég til. Það að leiða? Yeah, bro. Ok, bye. Bye. Já, Brynjar. Brynjar, af hverju sé ég ekki hérna? Er ég blindur eða? Sæl. Sælir. Brynja Jónsdóttir, velkomin to the Ice Cold. Ef þið er ekki búin að subscribe. Af hverju sé ég ekki nafnið? Anskotin. Ok, nú slekkja á þessu helvítis lægi sem er í gangi hérna. Vá maður. Orðbragð. Helstra lagi. Ég finn þið ekki. Kannski kemur eftir en leik að því varst að... Er Egill Stóls að spila það? Hann ætlaði að spila með... Ok. Ég er samt ekki alveg viss hvort hann sé hann online. Nei, ég held ekki. Maður sjá hann. Já, maður sjá eitthvað innvæðunum. Það er eitthvað búinn að adda í livestreaminu. Hvað segirðu? Ég held að það er eitthvað búinn að adda í livestreaminu út af ég sé svona einn búinn að adda í hún. Já, það er ekki... Það er Snæþór. Ég finn ekki hérna Brynjar. Hann heitir Brynjar H. Það kom samt, það kom upp sko nafnið hans en það kemur ekki núna. What? Eða þá. Brynjar, invitaði mér aftur. Stefán fór að pissa. Eða skýta, hvað sem hann gerir. Hann fór ekki heim til sem fekk sér smá svefn. Örugglega. Nei, hann sofnaði ekki á klóstinu. Pældi ég að sofna bara bara að vera að skýta og sofna við leiðinu. Það er alveg mikla líkur að það, sko. Já, ok, hann var að senda mig DM. Það er allt í góð með hann. Ok. Hver vil koma inn þá? Annars að þú starfst í leiknum. Já, rístalinn, já. Næsta 50 þú fyrir að gera ASMR stream. Það var hella. Halló. En gaur, veistu hvað, þú þarft að muna smá. Hvað er ég að muna? Þú þekkir þessa hérna rödd. Já. Ætlar að vera þessi rödd núna? Nei. Akkur ekki? Ég heyri þessu sjálfur við ógeðslega pyrrandi. Inga. Hvað sé Boxmaster? Halló, það er Egill. Hvað sé Boxmaster? Hver er það? Hann heitir Egill, hann er einhver körfuboltagæi
Ég ertu með voice change hann og heit, þannig að þetta er ekki þín alveg. Þetta er alveg mín. Ég var að spila með hann Agli í gær. Hver er Kaos í Þú bóknum? varst að Hann heitir spila Egil. hún. Hann er í Álftanesi eða eitthvað í Körðubók. Halla? Hann sagði hvað hann sagði. Akkur er gaurinn? Hvað var það ferð það? Nei, já, Það var hárið þetta bara eins og það hefði verið bara... Ef ég var að bæta þessu tökum. Bíbó. Það var hættur reyningi. Egil, ertu með mæk? Er þetta squad sem getur unnið það? Já. Ég er nú húsinu. Ég er mest aðalega að spila með fullt af PlayStation. Ingibur. Er þið búin að neitt vinni eða? Já, tjekka. Já. Já, ég bara er að tjekka á fari. Það er ok, maður. Allir út í gullin, svo ungi báer, eins og ungi. Herri, ég er að borða Doritos. Sælir. Sælar. Já, við reynum að vinna þennan á þín, Brynjar. Hann strandar auðvitað hvort þetta. Ég ætla að tjekka þetta hverjum. Tjekka þetta hverjum berglega mættur hérna í stúdíu. Er það gæðin sem var að tjekka þetta? Gæðin sem var að tjekka þetta, hann er mættur hérna í stúdíu. Við erum ekki að ljúga. Oh my god. Þeir sem eru að horfa á þetta YouTube-vídeó er ekki aftur að gráta. Ég var að vinna Victor Royals. Er þú og Stefán bræður eða hvað? Já, þeir eru tvíburar. Nei, við fáum oft þessa spurningu sko, en við erum ekki bræður. Ég veit að ég og Herri Hesmurinn eru líkir. Gæðin sem eru að tjekka þetta. Ég er á mörkunum með að vera dauður hérna, þannig að víst. Hvað er gæðin? Bara upp á fjallinu að snæpa. Ég tek Stefán alltaf þetta. Og rössa gaurinn. Nei, og er... Eða deyja. Ég vil að reyna að skilja mig um. Til þeim. Ha? Ég kem. Ekki finnst það. Já. Ég veit hvað hann er, lalalala. Ég sé ekkert með þetta á mér sko. Hann skjóti mig. Nei, þetta var ekki nóg gott, strákar. Hvað var hann? 10 HP. Alls. Þetta var alls ekki nóg gott. Nei, beint í annan, það hræður. Ei. Ég verði þetta svona. Hvað á ég að vera? Taka Dakotas á þetta. Hvað ertu? Jói. Jói. Já. Þetta skemmt að þér. Það er gott. Já.
Ég man í gærkvöld þegar þú varst að spyrja mig spurningar. Ekki að halda áfram með það. Ég er bara derhúður. Er ykkur að tala? Hvað segir Kjartan? Kjartan. Sæll, Stefán. Blessaði Kjartan. Þeir syltist bara live. Og Glazerbox, Ingi var að grátbiðja mig á hann til að segja fyrirgeðu það. Ég held til late drop fyrir báðurinn. Ég bara tók all-nighter, mæli ekki með. Já. Stefán, ef ég fæ hérna full HP og gold scar, þá mun ég að hlusta á hérna lagið. Já, Glazer er nýbyrðið að læsa. Nei, hann er ekkert á því. Kjartan, þú þarft að lesa Discord frá Siltusi. Hvað sjá? Kjartan og Siltusi, þetta er svona svo hnautsmjör og sulta. Eða, myndum að segja, þekki ég hvern. Já, þeir sem það er hérna gæðin sem gerir Checkadalagið, mættir hérna í stúdíu. Hann heitir Bergur, Leo. Og við ætlum að plata hann til þess að segja hæ. Er það Steffi? Já. Steffi. Þú ert svo sætur. Já. Það er hérna ég og Ingi líka. Rosa, mjög fallegir. Já. Já, hérna ég og hann Siltus. Vorum að pæla. Þið vendur kannski 2-2. Ice Cold á móti feðgunum. Ice Cold á móti Kjartan og Siltus í keppni? Nei, feðgunum. Já. Það er 2-2. Ég er alveg góð í playground sko. Seinna. Ég er alveg betri í playground heldur en squad. Þeir eru miklu betri við, þannig að þeir muni alltaf bara sláta okkur gæðin. Hugsa þetta bara. Ég er alveg spáð í þessu. En við munum hvað sem er tapa. Nei, ekki. Ekki vera svona neikvæð. Neikvæð. Já. Frekar þá að þú veist ég og Kjartan á móti Stefán og Siltus eða eitthvað svoleiðis sko. Hei, komið. Ég dætt það er challenge hérna. En einhvers staðar til byssa handa mér að... Já, einhvers staðar. Ég er bara samt veit ekki alveg hvar. Það er gaurinn í sjúsikamni. Já, ég sé það núna. Ég vissi það ekki. Deyðu litlar. Koma. Hvað er ég náðu sem það? Það er kall að koma. Kall. Jóen, Patti, koma svo. Oh shit. Ó guð. Ó guð. Hæða bara. Það kláraði það. Þessi gæði er það lóskuðunar, það er mjög gaman. Brá. Hann er ándjók svona 20 HP. Hvað er KC að gera? Hvað er hann? Hann er í fætt líka. Þetta var ekki nógu gott. Gat ekki síðasti. Ansk. Sko Stefán er að fara að fara þegar hann er svo þreyttur sko. Eða, það er bara að fara. Já. Hann getur ekki farið alveg þess að klára þetta 1v1. Stefán var aldrei að gefa styrk sko. Getur alltaf gert það sem hann vil sko. Eiginlega ekki. Hvað séu? Eiginlega ekki. Ég banna hann að fara. Nei. Berglind Sigmars, halló. Já, Brynjar. Ok, tökum Brynjar inn eftir þennan leik. Það fær Jóen Patti út. Það er síðasta leikirinn hinn. Joey and Patty. Já. 1-3. Erðu, hann hérna, pabbi til í, ég og þú móti, ég og þú móti honum og Sill. Já, eins og aftur, ég skal segja þetta bara aftur. Segðu þetta. Siltus, hann er til, ég og þú. Og á móti
honum að Stefáni. Ég er Stefán sé búinn. Stefán er búinn. Greið strákurinn, alveg búinn. Hann er svo saklaus og krútlegur. Ég var ekkert stolt. Herru, hvað er að lenda? Þetta er seinstu Trösti, já. leikin hjá... Já. Eins og sífinn. Herru, ég veit ekki hvað það streamar lengi, bara eitthvað. No joke, bara eitthvað. Eftir 15 dagar, 30 klukkutíma, nei 24 klukkutíma stream. Það er rétt. Þið eru kolruglaðir sko. 24 klukkutíma stream. Fokkin peppar ég er. Áður svona 3 víur á nóttinni. Nei. Það er alveg þessu virði sko. Æ, það er ekki svona spiltar hérna. Eina sem ég er með er ógeðslega byssan hann að... Skil. Shit, það fyrir ekki söngvari maður. Klálega? Ég er fucking jam queen. Þetta var ekki alveg til 3 sko, en við þurfum að vakna snemma morgun. Kjartan, getur við breytt röddinni í svona selfie-rödd út af með voice change? Já. Það eru gauri komnir. Ha? Hérna. Það er líka hringt inn í kringum mig. Já, mér... Új, hann á bakverð. Annar nokkar, ég ná ekki neitt þannig. Nei! Úff! Tjóðum með litlu maður. Gold scar, baby. Ántjóks, ég... Belgia 2, Ísland 0, jésu. Svo kannski verð ég ekki mikið í Fortnite aftur út af ég er það í hérna Black Ops 3. Nice. Við höfum alltaf eftir að fara í hann sko. KFC, take this. Hvað fyrir? Stream verður þá til Ingi Bauer sopna. Hvað er það að segja? Ég var bara að grínast í hérna Ísari. Rift to go challenge. Ég langaði að... Oh shit, ég er... Ég eftir ekki að... Hvað til ég fara? Chillum aðeins. Til þess að ná hana challenge-inu. Já, það fannst þetta. Æi, notar það. Ok. Eins og þá fannst ekki... Ég er að nota það. Engi, horfa það. Búm. Ég er galdra hættu. Ég er galdra gall. Ég er með 1 kill. Ég er kjartan, ég er galdra hættu. Það er 1. Herði. Hvað til ég fara? Þetta er að spila nei. Kíkja bara upp það. Hei, ég mannaði til þess að vera enda með hana. Hæ? Kottu. Ég mannaði til þess að vera með hana allan tíman. Þetta er alveg frekar pirrandi sko. Herru, hvert er að fara? Kíkja bara upp Þetta það. ekki sko. Það er eitthvað slökkað. Var ekki eitthvað þar á hana? Ingo. Svo er 8FM? Já. 8FM? Nei, 101 Radio, hvað sem þetta sleitir? Við erum tím 8 sko.
En það samt. Já, maður. Það ekki nóg gott. Jú. Helvítis. Má bjóða þér svepp? Má ég bjóða svepp? Já. Má bjóða þér svepp? Já, jú, Peps minn. Já, ég veit. Ég veit það ekki Ísar, en Blá Tómasar, það er til fullt af svona voice changer sem þú getur notað. Hann er eftir að skjóta á okkur hérna. Nei, það pröfaði byssan mín. Varst þú að segja eitthvað? Já, varst þú búinn að fá svar, hvort þú búinn það? Já, veitu. Það veist, hún er bara komin heim, sko. Snöppið skot. Új. Já. Það er challenge. Já, snilt. Sællmeistari, hvað segir þú gott? Dönsum. Þú þarf alltaf að nota forrit til að breyta röddinni. Þetta er ekki inn í Fortnite. Nei, það er ekki. Já, kommenta. Sérstu maður speklunum? Nei. Ingi Báir með frá skjánum. Þú ert svo ruglaður. Ingi Báir með frá skjánum. Herri, hvert er það að fara? Bara, einhvern. Hei, byrju, ég er að gangbinga þig. Ég er að gera Sani. Ég er að gangbinga þig. Hætti gáð. Hól. Ok. Nú. Ok, gera það. Gangbinga þig. Nei, rassinn. Byrju, ekki hætta. Ekki, hvað er að nota þetta? Herðu. Það er snill, þú átt samt að sjá það. Oh shit. Rákan. Drengurinn er í dái. Má. Herðu, fuck, hann hérna. Hann er uppi. Það er hérna AK handaði fyrir... Nei, hvað segir ég? Ok, sá hvernig hann dó. Hann dó. En svo dó hann ekki strax, ekki nefn. Maður bara í þessu Já, svar. byrja hann að hlaupa. Það er rétt. Tómasar eru oftast rauðar. Það minnst að mögnu pæling. Er það með snæper? Hvað er KPO? Sko, Tómasar eru rauðar, nema á setur matalítiðar. Ingi. Já. Ákveðlega. Jú. Snæperskóð. Já, ég er bara með 1. Þakka þér. Gæjar eða? Það er Vúkina og Ingi minn. Það eru mínu handaðir. Eða kannski, nei. Ekki mínu. Splitta þessu. Splitta þessu. Þessu ekki. Splitta þessu núna. Hvað er það þér? Gauður, hvað heitir þú aftur? Egil, já, komdu til með þér. Þetta minnir mig að þegar ég var að leika Ingo maður. Komið hérna, drengir. Erum við ekki að fara hvert? Mikið að tóa sko. Gamli, kotti hérna. Algana. Snildin. Ég glimti í járinu mínum. Gott að þið. Bergling Sigmarsdóttir, Random Duos. Lofum mér að spila með þér? Hvenær lofa ég að spila með þér? Já. Ertu búinn að innvæta okkur? Ég er að droppa á 2 gaura. Það þeir vita mig, hann vil ekki koma. Ekki. Í hvað áttu Það eru gaurar hérna í... Gaura. Þeir eru bara hérna fyrir utan lútleik. Það sé það. Ertu tilbúinn að drita gæðina þarna? Holy shit.
Þetta er algjör í botta, sko. Já, þessi gæði bara að reyna að koma og finna sem mig, sko. Getur einhver komið það? Já, einan. Shit, er einhver að fara... Sup, Chili Bang FIFA. Skildan að bá. Gigi. Getur annarkur eitthvað að rífaði mig, það? Nei, hvað er ekki ég? Kjartan, kom og sjá. Eru að koma? Já, 24 HP eftir, stráður. Snildin er það? Ég held að við sem ekki vel náði, sko. Hann skoður hafa það. Orðað, inn og aftur. Svona er þetta bara, svona er lífið. Ég hýla þér. Hvað er Íris? Það voru skemmtilegt. 4 klukkstundir við vorum saman. Off. No. Já, fara bara, þú nærði einum mann. Ég er það. Drapa. Á gata. Ok. Hún börja núna. Hann er að rífa af vinsi. Já. Ó, hann náði því. Hvað er ég? Sælir. Gigi. Hvað er í bak? Það er upp í söður. Ertu með mini? Ég ætlum að Það er draugar að koma líka með honum. Er þeir að koma hinga? Það er draugar með honum. Drapa einn. Ef þeir röss ykkur þá er ég bara að poppa shieldinu. Nei, það er mini. Ykkur, ekki skilja, ekki eina skopinu. Þeir þurfa hvort það er að koma til það. Bara eftir það. Ekki ég. Draugur að komin hérna fyrir ofan okkur. Hann var að jump. Hann er að koma fyrir aftan ykkur. Ó shit, shotgun. Ó shit. Lendi. Ekki staðar. Hann er að koma hérna. Náði henni. Sá einhver þetta fallega snæp sem ég var að gera? Nei, ég var akkur... Hann er komin úr. Ég veit bara ekki hvar, sko. Ekki alveg. Random duo eða random squad? Já, það er snuðt, sko. Herma BMHD, já. Það er enginn nefn. Ekki spissa. Hann er komin, hitt hann einu sinni, stofan. Herru, shit. Annar að koma hann. Þeir baku ykkur. Eina, það er morgundaginn. Ég held að Angel er nóg, sko. Já, við tók bíla, Ég veit ekki strax.
Bokk, getur. Nei, þú. Þetta er ég ennþá á lífi. Það sem launchpad eða eitthvað. Svo hella sér. Íris, þú fannst fjölluna með það gerð. Auðvitað. Þetta geti verið gott klöts. Það er rétt hjá að byrja. Ég myndir í vævan á meðan að þeir eru að fæta sko. Eða ekki. Ok, þetta er fucking tært. Hann snæpaði. One HP sko. Kemur. Þú veist, þetta er... Ég veit, þú veist af mér. Nema þú komið með. Það er ekkert niðurbúinn eitthvað. Ef þú hefði náðu þessu þarna, shit, hvað? Þú ert það eina sem ég langar í. Brynjar er mættur. Sælir. Sælir. Sælar. Nema þú komið með. Hvað segir, ætlaðu að vinna þennan eða? Já, komið tími til. Já. Við erum alveg búin að nálægt nokkur sinnum. Já, við erum búin að öðru setja eitthvað þrisvar eða eitthvað. Fucking... Já. Nú er hann Brynjar kominn. Við erum ekki verið að tapa þessu. Nei, ég held ekki. Ég ætla nú ekkert að lofa ykkur samt að ég sé eitthvað bara vinna hann leik fyrir ykkur sko. Alls ekki, alls ekki. Já, Stefán, þú mátt fara, ég verði líkur. Herru, Það er ekki alltaf einn í PlayStation. Guðni Bjarni, just subscribed, vel gert. Hvað er lendasræði? Ég segi við tökum bara þetta save, tökum þetta save fyrir maður plessa. Guðni, fucking meistari. Fucking meistari. Guðni, ég að há að horfa á strími. Guðni TH, hann er að horfa á skrými. Skrými. Fóruð þið ekki eins og heim til hans eða? Já, hann var ekki heima. Skandi. Það er svona að tekið sko. Chili Bang FIFA, just subscribed. Ok, þetta er hella nafn. Chili Bang FIFA. Ice cold. Æ, ég er alltaf neða. Ég sé lama en ég ætla ekki að ná það. Nei. Nei, þakka þér Guðni. Er eitthvað með okkur eða? Sé ekki marga sko. Nei, ég ætla að droppa í Doghouse. Ég tengt bensínstöðuna, ég er alltaf neðalega. Hvernig veit að ég er líka verið? 360 eða svona. Herru, mjög góður. Já, það er gott að heyra. Tilbúin 360 eða? Akkur er spilað svona seint, við byrjum sko klukkan 6. Mikið rétt. Aldrei náðu 2 hringi. Það var svo gott stream. Tilbúin í 2 hringi eða?
Þessi gæði hana sem var að spyrja er allan ekki í bjöllugeng. Það get ég sagt. Það eru kalla, ítt á bjölluna, þá veistu nákvæmlega hvernig við byrjum að stríma og hvernig við byrjum ekki að stríma. Ja, þú reyndar veist ekki hvernig við byrjum ekki að stríma því að... jú reyndar, því að... ég veit það ekki. Það kemur ekki notification. En þú veist að ef þú fær ekki notification þá eru ekki stríma, skilja. Eða þá er ekki nýtt vlogg eða eitthvað. Just want offline. Herri, ég er með slörpaður í... Ég er ekki á móti, sko. Shit. Blári arinn uppi fyrir einhvern. Stefán, ef þú ert að horfa hann, er að koma sinn? Nei, með ekki. I need a little help. Ég held svo að segja, það er alltaf einhver pleysin með það. Já, nú er ég. Gæta vel til slörpa. Hvað er það? Get over here. Það var alltaf einn í pleysin. Stikk við lending og sjáu killfíti. Það er í anskoðinu með það. Hello there, Scar. Það stóð sko didn't stick the landing og síðan var nafnið hans. Hvað meinar þú? Ekki bara frá, þú veist, það var bara frá Miðausturlöndum eða eitthvað, var þetta ekki bara arabíska eða? Ísak. Það er nauðsynlegt að sofa maður. Stefán er líka bara heim að sofa. Þannig að gefa þetta lyklaborð. Er einhver með pump sem vil breyta á móti taktíka? Það voru með græna taktíka eða bláan taktíka það er til. Ég er með græna. Ég droppaði pumpinu eitthvað þar. Blári pump. Ég man ekki hvar. Þú var búinn að fara 2 staði, þá ætla ég að koma að heyra það. Hún er hérna eitthvað á mínu svona svæði hérna eitthvað. Hey! Já, fókst. Er ég sitt með það? Hvað er? Boys, hvað er að gera? Ekki bara að bópa í ringin eða? Komum við í líki? Ég er að finna þetta pump. Bye, góða nótt. Já, okkur er að spila svona seint. Nærðu að... Næstu þetta með niður. We don't sleep. We don't sleep. Það er rift hérna. Hjá Burger. Já, hingrið eftir mér, ég er að reyna að finna þetta pump. Það er chilla, ég fyrir ekkert annað hvað. Ég hættir alltaf í góð, ég kem á. Það er græn pumpa hérna á leiðinni sko. Já, það er svo flott soundtag. Já, það er flottasta soundtag sem gert hefur verið í sögu Æskuld. Það er líka einu soundtag sem gert hefur verið í sögu Æskuld. Steppi, nei, Ingi. Það er móturinn að þeir taka það bara að hegi. Það er 3 riftina sko, við fyrir ekki að beila á fjölurum sko. Hann er AFK. Það er rétt kallað, miklu coolara að spila. Akkurat. Þú veist að segja að það var AFK eða? Já. Já, er þið fornir eða? Nei, við erum bíða, við erum að Durburger. Nice. Það er stekk búin að byggja hana sko. Ok. Nefnum að það hafa verið því, byggja hann upp á það fjall. Ég ger ekki sko. Það er að koma. Já, ég chilla, það er alveg nokkur riftina viðbútt sko. Boxmaster er farin. Já. Svo hella lag. Stút. Shit, ég heit ekki. Ég segi bara yfir líki sko. Ég ætla yfir líki alltaf. Alltaf líki eða? Til að ég ætla bara að sækja mér boys. Ég ætla að fara á sitt chest í korruptideri. Ég held að það sé bara gott plan að vera saman ekki stað þar sko. Grapplurum sem ég ætla að taka. Slörpuna, Ingi. Er eitthvað með mínu eða? Ég er með slörp bara.
Ég Shadowstone einhvers staðar. Það er Shadowstone hérna. Ég er með. Boxmaster. Þarna sko. Viltu eitthvað söppa? Það er boys, Hvert er það bara? Ég er fyrir ofan ykkur. Það er bara í tomato eða? Gjör það, ég hitt ykkur þar. Vissi ekki að þessu að þið geti flogið með Shadowstones. Eða þú veist, ég meina sko bara halda ykkur á lofti bara þanglega að renna út sko. Er ykkur fleiri hérna? Búið að vera í Templeson. Hvernig gerir maður það? Stekkir maður ekki bara og Bara heldur áfram í, já bara heldur áfram að gera það sko. Bara feysir upp í lotið. Það er búið að vera í tomato, ég samt sé eitthvað núna. Herru, ég ætla ekki að skilja þig eftir í lífið. Ég vil bara peka við. Skot í suðaustur. Já, við erum hálftími okkur. Ég er að hlýðina. Bara hérna upp. What? Þetta er svo Góður, kálfuglega gæi. Já. Ágætur. Herru, förum þarna inn. Góða nótt, Kalla. Æ, fuck. Farðu vel með þig. Új. Ég vorkenni sig það. What? Hvað kemur þetta? Hitt hann einu sem tók skjölduna. Það er alltaf sé að reyna að klára mig. Nánum. Það klára mig alltaf á byssuna. Já, er þið með eitthvað til að hýla, stráðar? Já, ég er með medbag. Ég skildi líka eftir slörpana niðri. Eða enga. Ok, næst. Hvar? Bara ég hafa enga. Fyrir koma. Já, maður taka hann, Ingi minn. Ingi minn. Boxmaster, hann er að koma til. Hann er að grappla ræði. Ég held að sé að reyna að grappla til okkar, ég held að það sé ekki alveg virkað. Nei, fuck, ég komið brá, ég held að voru til lansi. Var þetta Battleland? Hvað segir þið? Sagði ekki sko. Frakkanum í manna. Hann er að píka svona 150. Ég er að fara í hans dagur. Góður. Það eru gæðir líka hérna einhvers þar. Það eru ekki í faktorínu, já. Hérna. Hann er í virkinu, stokkan er. Shit, það er gæði bak, Ég var snæpar í bak, sko. Ná honum. Vilja að tala hana gæðina? Ég er vel low, sko. Mínus. Ná honum. Brynja, var eitthvað gæðir eftir þér, eða? Nei, ég tók hann. Það eru inn í hringinn. Hver er hann það í bak? Já, ég var snæpar í bak, sko. Ég veit ekkert hvað hann er. Það er komað sem við vorum, sko.
Ég sé hann upp á fjallinu. 15. Þeir eru upp á hérna. Oh shit. Það eru upp hana. Ingi bóður. Æ, það hittir mér í Ingi, ég var hann. Hvað eru þið? Ég hérna. Er það þarna? Ok, þeir eru að splitta sko. What? Þeir eru að koma. What the hell, strákar. Það er búið sko. Þetta er ekki góð réttir sko. Nei! Goddammit. Þessi gæði er fucking slátur okkur. Já maður. Júllar er eitthvað gráður í Ég held þessi allir með 100 nema 186. Við vorum samt fyrst að fór bossmaster bara. Já, ég ætla ekki að vera eitthvað. Já, ég var bara djúðlan að snæpa mig maður. Já maður. Það var snæpað fyrir alla, nema Ingi. Ég var náttúrulega að snæpa tvisvar sko. Sæli! Það er mjög skemmtinn tónlist sko. Halló. Er þið búin að ná einhverju döpp í dag eða? Nei maður. Nei maður. Það er að fara að breytast. Skal bara segja það. Til það? Gunnar. Já. Hvað segirðu? Ætti þessi út með Þessi voice changer eða... Nei. Jújú. Ingo. Manstu ekki eftir mér? Helst að passa eftir mér. Drengir. Segir ekki neitt. Nei! Þú ætti bara að droppa þessi DJ-dæmi og vera hérna, nei, producer-dæmi og byrja bara að vera söngvari. Hvað sér þið? Þú ættir að droppa þessi producer-dæmi. Eða vera bara bæði. Já, náttúrulega. Hann er. Úsendjala smiðurinn Ingi Bauer. Jújú. Look at that. Hvað er það? Greasy. Filter. Líki. Líki? Það er underrated. Það er mörkaði staðir. Já, ok. Þið bara segið til, fyrir mig til þetta. Líki? Ég hef nú alveg átt nokkuð gótt upp í líki, sko. Sweat Night Jökull, þú ert meistari. Læknir svo að tjekka á sig, sko. Hvað, það er með Wind Fever, eða? Já. Ég hef alveg unni nokkra bara, sko, ég tel að það er bara verið út að unni, nei, lent í líki, sko. Þú var að fara að tjekka líka á þetta ímyndar um ykkur. Það kann að leggja mikið að, sko. Alvarlega en hér, sko. Gæja mér. Hann er með shori, ég er ekki með shori. Fuck hann, bro. Það er ekki náttúrulega. Þetta er ég gali. Það eru 3 réttir sem er svona low weight, kostar mikið. Nei, 2. Gerum. Goddammit. Ég er búinn með ammóðið mitt, maður. Gita ég bara þess. Ég líka. Búinn með ammóðið mitt, ég er bara að komast í byrtu frá það, sko. Oh my god. Ertu ekki að nei, droppa hann húttu? að mér. Það er betra en nóg ammó, sko. Get it good there. Ég bara að rekka með törra. Nei, ég var snæpar. Nei, býtu, Ingi. Hann var snæpar þetta. Hann er í klukkan. Hann er í klukkan. Gunnar.
Hvar er hann? Hann er fyrir neðið. Hann er niðri, Þarna, Dríf! Gunnar, þarf til að rífa af mig sko. Strákur. Gunnar, rífa af mig. Já, ég er að koma. Ekki koma svona í hringinn. Ég er að koma aftur í svona... Ég veist ekki þetta. Kom að sjá. Ég hitti ekki, ég ætlaði að kasta bara því. Já. Saman. Beint í törnestið áttum maður. Hvað er þessi dutti? Hann er örugglega búinn að bánsa sko. Hann var hérna sko. Já. Yeah. Ég skaut þetta og sá strax eftir því. Ætlar að sjá mig hvernig bak við það? Nice. Náðu tráverka hennum. Down. Takk svartnandi. Nei, ég sé hann. Hvað er hann? Nei. Herra, það gæi var að bilda upp í Southeast. Hann var að skríða inn í fótboltavöllin. Fara nýjan. Fuck! Það er hjarta beigir. Skoðu það. Shit, hvað stættuðu maður, ég heyrði þið bara því. Shit, ég Það gæði Trump, það gæði Trump innan. Já, það verður gæi henni ekki staðar. Takk. Nei, hann náði mig! Ján. Ég skeit svo á mér. Ingi fljótur, hann er að híla. Undir körfuboltavöllinum. Go, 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 10 sek. Ég er að koma. 5, 4. Komið inn í hérna körfubolta. Já. Fljótur. Hann var að klára það sko. Nei! Nei! Einn er low sem er inn á baði, 30 HP. Fuck! Nei. Þessi 30 kjartan. Já, vel gert maður. Ég er svo pyrrað. Það er eitthvað brjála að gera að koma til okkar sko. Hann er kolvitlis, ég heyri það bara. Ég líka. Holy shit! Nei! What? Þessi gæði var eitthvað aðstíð sko. Þú veist, ég er alveg með 4 kills sko. Þetta var stór skellur. Já. Algjör. Á hverju ekki að nota skinn, gamli? Þetta var ekki nógu gott sko. Á ekki skinn. Já, ekki. Hann trúi mér. Það er bara... Er ég með Battle Pass? Nei, þú ert ekki með Battle Pass, þú getur samt alveg með skinn sko. Nei. Aldrei keypt neitt in-game. Fyrir utan einn dans sem ég fekk bara fyrir að spila. Boys, þetta er... Ég er búinn að eyða allt á miklu peningar að leikna þér. Hvað ert búinn að eyða miklu? Nei, þetta er ekki. Ég er bannaður, ég get ekki keypt neitt. Nú, hvað stóð að kaupa og selja? Nei, ég Ég semst ætlaði að kaupa og var ekki með nógun á kortinu og reyndi 3 svar. Hélt að ég væri bara alltaf að gera vitlaust. Það var bara bannað account mitt. Ekki annan til stöð sko. Sér Róbert Gísli. Það er verið að streamsnappa, ég sé að Retail. Retail? Já, okkur ekki. Já, nú ætlaði að taka Dub City Dub sko. Já, til ég. Sam og hann Það sagði. gengur ekkert svona leikur. Er það Blacktops eða? Ég veit ekki hvað það tala um. Herkill maður, já, ætlum við þetta. Horfður ekki að Belgia Ísland? Nei! Ég var að stríma. Búðu. Þannig ég nefndi ekki að horfa. Búðina, það er Blacktops. Gauðir, varstu ekki að horfa? Ég var að stríma, hættu þessu. Það horfa Já, skam. Gunnar, hættu þessu. Er það eitthvað svona margir? Hættu þessu, Gunnar. Já, Gunnar, hættu þessu. Hættu þessu, Gunnar.
Það er fokkin margir. Ég- Ok, ef við vinnum núna retail, Æ, ég er örugglega dead. Ég er fucked sko. þá hleyp ég nakin í kringum jörðina. Það verður að skjóta mig. Oh my god. Ingi, þú verður að berga mér. Fuck! Goddammit. Er það reset? Lækkaði þrýstingin. Alveg eins og mamma einn. Það er nægjanum með það. Pistol only. Hvað er í gangi? Það er hefna mín. Ég treysta þig. Ekki ég. Það var nú ekki mjög fallegt að þig. Nei! Ok, ég tók ekki eftir, ég væri með klingar. Goddammit, það er kjarta, þú verður að vinna leikinn. Þú er bara liðlega maður. Jésu. Þú er ekki í leikunni okkur. Og því voru eitthvað að tala að er ekki nú mikið Axel í retail. Hver sagði það? Það var allir að móta þessar hugmyndi á mér. Retail? Það var bara kók í retail. Bam, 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 bam. Ekki vera feimin. Hver var með þessa björtu hugmynd? Helvitis Brynjar. Á Brynjar? Kikkum honum. Brynjar minn. Kikkum honum. Svona stæla. Herri, ég ætla að ná í vatn. Mér? Ég ætla að ná í vatn. Akkur fórum við að retail? Herru, það var engin annar að koma með hugmynd. Jú. Mér finnst það bara dónalegt. Já. Það er dóni fyrir það. Já. Þá ætli ég sé ekki bara dóni. Þetta að tala, þetta fyrir töðunar á okkur. Nei, djók, Brynjar, ekki taka neinu sem ég segja inn á sálina þína. Nei, alveg, á sálina mína. Já. Nei, allt er góð kall mín, ég tek einhver alveg. Og þannig ef að litli frændi myndi hringja í þig og segja hann var að fasta undir kerru, þá er bara alveg sama. Hvað er það? Ég myndi bara segja ég er rætt og skella á. Hvað er þetta? Það er einhver staðar. Það er retail aftur. Góða nótt, Stefán. Sko, núna eru þið að koma með hugmyndina, ekki ég. Sko, lendum allir hérna megin það. Ok. Ég er að mútum. Hei, hlægjum að Inga þegar hann er á mútum, ok? Ertu ekki 12,5? Núna er samtalið. Já. Góð melding. Leyfðu mér að krossa hér. Gæja lenda með okkur. Líst ekki á það. Akkur er ég að lagga svona mikið. Gæja, shit, ég fekk bara launchpad. Fucking byssu. Þú veist að leggja alltaf mikið álag á töluna. Ég hef ekki byrjað sem það eftir þetta væri. Facecam á andlitinu. Hoppaði niður og það. Hvað sé ekki með byssu sko, Anton Kristberg, hvað sér? Hvað er þetta? Hvað sér hann, niður eða? Hvað er það? Ég kom til Kjartans. Thanks, boo. Þú til kjara. Gunnar, ert þú með byssu eða? Ég kom með byssu. Já, ég Allir með byssu núna. Er hann Gísli að fara að vera flugmaður? Jep. Það er gæri húsið hérna. Ha? Sepp, nei. Kjartan beðan. Anskotin. Gæði ekki að hefði you, so fucking just Það er Rockets, þeir eru í söðustur. Margir hana. Hvað er þetta carry? Þarna. Ó, shit, hann gæði mér. Ég náði vel á honum, Það er vel. 35 með það. What? Ég
svo hrættur. Jæja, hver átti eiginlega hugmyndin að lenda í retail? Nei, þetta er ekki búið. Ég Gunnar segir. Ég heyri ekkert. Anton Friðrik, Ársæk, Kristó. Þetta er mikið að liða það inni. Það var án til stóri knær. Ég panika þessu. Ansar. Ég nefnir að dansa á streaminu. Það var að segja góða nótt, Stefán. Já, svo. Ég var að taka eftir henni. Horfið að munnin að gæna mig eitthvað þegar það er að tala. Ég Gunnar er snillingur. Veit ekki með það. Gunnar er ekki það mikill snillingur. Alls ekki. Hann er bara frekar heilugur. Ingi. Ingi. Þannig að hafa röddina, Kjartan. Já, ekkert mál. Hvað er Get the culture of voice changer. Það þig. Herri, á ég að vera með mömmuna, það Ingo. Hvað segirðu, Kjartan? Ég líka með þennan. Haltu, kjafti. Haltu, kjafti. Yngri þáur. Til í það. Þetta er bara eins og eitthvað gimmur hljómsveit. Herru, orðbrál. En já, fyrir þig. Hvað skal ég hafa þetta? Að með henni ég er bara í PlayStation. Okkur hljóma svo hæna. Já, ég selum þetta aftur ásall. Við skulum bara enda einhver staðar. Bara einhver staðar. Til í það. Bara einhver staðar. Hvað er liðin þetta? High Rose Wolf is back, friends. Kjartan, ok. Hvað er, þú veist í hvaða húsi? Bara einhver staðar. Manstu eftir þegar Ingo sagði bara einhver staðar, þá fór allir hláturskast. Ég skildi ekkert okkur, þetta var ekki eins og það fyndi. Nei, ég menn. Ég fer í apartment. Nínu? Já, herri, ég nefndi bara hérna. Það gæði óna allhúsinu. Hvernig sér ég? Ég vil hann eitthvað sniður. Náður hann að Gunnar það? Nei, ég náði með hann. Já, var ég hann eða? Já. Ég ætla að gá hvort ég finni betri Hann er niðri? Nei, betri fyrst sem bara pistól, sko. Lokka hann. Nei, ég fann aðra pistól. Good job. Þetta er ekki þægilegt fyrir hálsinn á mér. Þau eru að segja óið á hálsinn mínum. Í dónaskapið, þú veist það. Bara, Kjartan, bara þú ert ennþá með það voice changer. Já, ég veit. Ingi vildi að ég hafa hann. Já, allan tíman. Já, allan tíman. Já, ég að kveika mínum, eða? Nei, það er ekki farið í þinn. Ertu með voice changer? Þetta verður svo hægna maður. Shittir unn. Shit. Shit. Yes. Það ég er bara með, sko. The worst dude. Rift go. Sigga King er amma mín. What? Sigga King er Eitthvað furðuleg persóna, sko. Ég deyði! Ég verður rift í burtu. Hún er alltaf að spá fyrir mér. Hvað eru gæðin? Hún fá eitt hashtag Victory Royale á morgun. Hliðina þér, það er komið fóksið. Já. Hann er góðin upp. Ingi. Ó, hann kom þarna með. Já, það eru tveir þarna. Ég er ekki með mat. Ég veit ekki. Ég er ekki með mat. Ding, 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 ding. Þessi gæmi.
Oj, hvað? Er ég númer 7, lítið ekki fyrir það. Ég er svo stressaður. Er ég númer 5, ekki alltaf fyrir það. Herru, boys, ég er farin. Ég er að fara að degla einhvern í hausinn. One shot, Ingi. Ok, bless minnar. Bye. Bye, minnar. Sjö. Nei, koma! Skellur. What the tits? Veit ekki. Hvað þýðir það? Ég ætla að restarta leiknum bíða þess. Það er mikil þögn, það er rétt Gunnar. Næður er ós. Langaði að sjá passa. Hvað mennir, langaði að sjá passa? Ég er að koma aftur inn, sko, chillaði. Það er óþægilegt. Sko, stundum með þæl, það er bara verið í þögninni. Mér finnst það allavega. Jesus, þú settir í full passa. Já, langaði að sjá passa. Það er hvað sem ekki sérst, sko. Maður sé að Kjarri, Gunsi B, invite. En ég geti séð hversu langur hún væri. Hver? Góðan og blessa daginn. Æi. Halló Kjartan. Sælar. Sælar? Já. Já? Já. Ákveða kyn okkar eða? Góðir eða? Já. Ég gerir bara það sem ég vil, sko. Hvað segir aðsæl? Ég er hérna Ég er bara hreist. Og ég líð ekki svona kjafta. Ingi. Já. Viltu að ég tala Segðu svona? nú þig. Hvað segir Kjartan? Ég er góður. Viltu að ég tala svona? Þú mátt tala eins og vilt, sko. Ok. Að hafa þig ekki hér. Tjóðlega gott lag, maður. Halló. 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 Já, halló. Halló. Halló, halló, halló. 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 Halló, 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 halló. Hæ, hæ. Hvar er lenda? Ég veit ekki. Hefur að taka Lacey. Ég sá Egil í flugurinn að leið til London. Egil Plóter eða? Ég er game, sko. Game í hvað? Lacey. Herri, ég bara heyri ekki því sem leikmann. Hvaða voice changer er þetta að nota? Hann heitir Clownfish, já. Virkar það í Fortnite? Já. Mann þegar maður alltaf með það á Skype. Að hafa þig ekki hér. Manst þú eftir því? Hvað heldur ég sé gaman?
Ég er 17 ára, maður gíska. Hvað er þú gamall, spyrir? Gískaði. Ég fæddi 96. Bullshit. Nei. Ingi getur sannað. Já, hann er fætt í 69. 96. Þú ert svona, ég ætla að segja 15 til 17. Eftir samt. Ég myndi gíska það. Eftir gískaði. Hann var að gíska. Eftir gískaði. Vegi. Nei, ég heyri ekkert í leiknum. Þú ert svona 0-3 til 0-0. Já, það er gott að heyra. Hvað er þú? 0-5. Æ, ég þorði ekki að læra, en ég er bara ekki. Ég heyri bara ekkert í fokki leiknum, hvað er fólk gett að þetta? Svo góð bara. Hvað er hann? Rólur árbjörnir, sko. Ingi, það er bara að leiða honum hérna. Þið þið? Það var kallinn. Já, sem er pínur döðunar hægt. Það er... Minnan dómskap. Fyrir hérna... Það er ekki, sko. Æ, ég veit af hverju ég heyri ekki. Tíga ekki. Talar eitthvað við Eil Plóter? Svatnaði djögull. Ég og Orra ætlaðum að spila Counter-Strike saman, hann svaraði samt aldrei DM-inu mínu. Jössus. Það er líka eitt svo að vita Orra, hann er algjör reymingi, sko. Já, ég sé það bara á andlitinu á hann. Nei, djúk, ég elska hann. Býtu, hvað var ég að missa það? Öllu. Þannig að klippa þetta úr hérna streaminu og senda á hann. Senda Orra þetta. Já, gerða ekki, senda Orra þetta. Hann addaði mér sem þetta á Facebook, ekki bara, hérna, hendi eitt messenger það. Ég er ekki með byssur. Já, þú þarft samt ekki að væla, sko. Ertu ekki með neina byssu? Ég hef ekki að láta þig fá byssu, sko. Ég er með... Sást hann bara. Og pistól fyrir þig. Þú verður að segja hæ við hann, hún er vist gaman þegar fólk segja hæ við hann. Hver? Eil Plóter. Ég kom ekki. Ég sagði hæ við hann á ljósanátt. Sekk. Hann leit út fyrir að vera alveg freka pyrra, sko. Hann var á sviðinni. Það er svart. Hvað átt það upp á sviðinu? Þetta er ekki ekki. Ekki þannig, sko. Erðu? Erðu, segðu þetta aftur. Ert þú ekki með neina byssu? Jó. Ég held að vera að skjóta mig. Heyrist ekkert á sæk, eða? Já, ég veit það ekki, heyrist í mér það? Já, ok. Mjög lágt. Ég heyri vel í það, sko. Ekkið. Erðu, Quincy, stoppaði. Ég er með byssu, sko. Væntanlegt. Koddu. Ég veit. Ég reyna að gefa þér gjöfina, en þú bara ferð. Ringir ekki lengur. Er þetta hérna að gefa tilbaka? Já, þannig að þeir langar ekki til þetta. Hvað ertu að fara? Bara einhvert. Hvað er leysi, já? Nei, líki. Ég líð ekki svona stæla, drengir. Það fara líki, eða? Já. Það er bæsvatnat. Verður þetta bara nóg, hérna? Ég seka. Hvar? 211 í Linky 3. Hættis. Hitt hann, 105, 1. Eitt í vestur. Það er bak við steinin og á hérna. Já. Ég bara veit ekkert hvað er í gangi, strákar mínir. Er þið með mér, eða? Já. Ég er hér. Væntanlega. 25. Svoðu valið. Nei.
Jú, farðu varlega. No sko. Ég þarf hjálp. Þú vunir það? Ég koma. 86, hann er low. Einn meira. Ég vil hjálp! Engi. Það er koma. Nei. Hann heitir bara akkord í. Fokk hérna. Shit. Náði. Ó, er þitt auðið? Það er hérna undir. Getur ykkur reviveað mig, Gunnar? Ég byrja að skjóta ofanfrá. Garf. Það hefur verið að skjóta hann. Nei, ég er ekki viss. Djöfull er óþægilegt að spila með einhver sandi. Já, það er einn gaur sem er hérna North Finstown. Gunsi, Akkur núna. Kjartan, getur reviveað mig fyrst, eða? Gunsi, ég er hérna. Gunsi. Ertu eitthvað rugglaður? Ég er að koma. Já, aðalmann. Hann er uppi. Hvað ertu? Það eru tveir gæðir hana. Ég er í 14, ég er að deyja. Ég deyjur. Helvítis. Jöfusins. Sorp. Ég verð að fela mig. Ég er ótrúlega stressað. Shit. Ótrúlega stressað. Jóla, góða okkur. Hvað er strimmi? Það er svo eru gæjar þarna. Þetta er bara einn, sko. Tveir fyrir aftan, held ég. Það er 3 fyrir aftan, sko. Grapplaði bara í burtið, það er besta. Ég get að gera það. Nei, veistu. Ég get að gera það. Það er þeirra að múfa. Já, þeir eru að múfa. Það er ekki fyndið. Já, eins góð. Ég er að koma, strákar. Nei. Hans. Skjóttu. Nei, ég veit ekki. Það er það. Ég er með svo lítið materiál. Finisha. Nei. Gunsi býr instructor landing. Hlusta á þessi ræðum, Gunnar minn. Þetta var ekki vel gert. Það var hellur ræða. Ég sko hopp, ég setti vegg fyrir ofan mig. Held ekki ég að vera svona hátt uppi. Gunnar, hvernig datt þér í hug að bara fleygja þér af þessu helst kortavörðu? Segir það. Fannst það bara svo fyndið. Já, skiljanlega. Mér vantar hérna. Okkur heyrist ekkert í fokkin leiknum. Slögt á kveikt á hljóðinu. Slögt á kveikt á hljóðinu? Já. Inn í leiknum þá? Já. Já, samt af þetta. Bara ekkert að gerast, sko. Yeah. Þú veist ekki hvað ég vinn mikið í rauninni. Við erum mörgum lögum eins og prinsessan á bauninni. Flexan og rappa kóp fyrir dót, út af dóp fyrir dót, enda atvinnuleg saumingi. Þú ert gúmi tassa, komið mitt í gúmi tegju, út á vegi borða ananas í fínu sneiðu. Sjúkuleikur kendi sjálfur mér á, ég er bá, starfsmaður mánaðarins ár eftir ár. Kannski verkjum þekktu sér með púla upp í þessu. Þetta gerir það að verkum að því. Herri strafn, það kom kíla. Hvað er að droppa?
Rísur góð sem full of pí. Það ekki. Hvað er að vera? Ég bara... Ég ætla að restarta leiknum. Já, ég ger það bara því ég deyr. Já. Segðu mér. Dú. Gunsipi Gamer. Væntanlega í bíó. Væntanlegt. Það heitir einhver Gunsipi Gamer. Já. Það þarf náttúrulega bara að reporta hann. Það er bara þannig. Já, eftir herrnum. Já, þetta er bara copyright. Það fékk samt nafnið svona 13 dögum áður en þú veist það. Það er kjaftaði. Þetta Gunsi bara í sko 15 ár eða eitthvað. Ertu 15 ára? Helvíti, ertu eitthvað? Ég sagði í 15 ár, hvað bjóð ég bara til að hvað? Hvað bjóðstu til nafnið þitt bara 15? Já. Nei, ég bjóð til nafnið svona... Er einhver að... 6 ára eða bróðum við bjóð til eða? Er einhver að fíla þessa double barrels af því ég meina gullið það og ég fíla þær ekki, sko. Og í double barrel meina sorp en fýst. En þetta býr fyrir gull, sorry enginn. Já, ég... Ég myndi ekki segja neitt en... Pikka þetta upp, sko. Nei, kom með þetta, ég er með laust. Úiss! Er einhverjum að... Náði nefnum. Nei! Það tekið mig líka. Akkur er ekki byggja hérna? Hann er að fara að drepa mig. Ásæll. Nei, hvað er þetta? Hann er að fara að drepa mig, sko. Nei. Þetta er ekki mjög góð. Ég ætlaði að kasta líka svona. Þeir eru akkurat í Southeast. Hvað? Já, hérna. Ok, sjá. Í hús? Steam. Ég sé það. Æ, fjandir, hafa. Southeast, hann er að færa sinni í húsið. Ég er á 9 FPS hérna, þetta er alltaf góð. Jæja, ég ætla að prófa að selja þessi vél. Er einhver hérna sem að getur hlaupið og bjarga mig? Getur maður skotið endalaust eða? Ég nokkaði hann eitthvað sem þú ert að drita á. Ég kemst ekki úr henni! Ítt á E. Akkur er Gulls og tæpir maður. Quake Champions er að opnast hjá mér. Ég er dead. Fucking lokast. Er þið með eitthvað? Ertu að fucking djóka? Hvað er fljúa okkur? Fyrir ofan okkur? Nánum. CPU mitt er eitthvað 100 núna. Þetta? Hvernig gengur? Ég veit ekki alveg hvað ég var að gera. Ég var eitthvað að chilla bara. Oh shit. Hvar? Ég veit það ekki. Jú, hann er að koma. Nei, hæ? Ég gæti ekki bylda hérna, þetta grínast. Er einhver eftir eða? Hvað er Hann dó strax, sko. Ertu að grínast? Helvitis Quake Champions opnast bara án þess ég vil. Nei. Ég er einhver með eitthvað líf. Hide enable bean, what's up? Góða nótt, Jólar. Ég var kannski búinn að segja. Þessi nýja fucking byssa er hrikalega góð. Hún er Þetta er ekki nóg gott, sko. Allt lífið. Það er eitthvað alveg að tölvunni. Ég held að maður geti bara hoppa, sko. Ég er með 2 bandages handaðir ef þú ert ekki búinn að finna þetta. Já, ég var að finna. Það er strá, ég ætla að koma að droppa allir lootinu mínu. Gunsi. Nú, hvað? Það er hérna medkit hérna. Hvað? Það sem ég er. Ingi, verð í kjörum það sem þú ert. Ok, ég er koma. Má hann droppa það, eða?
Þetta er hérna fyrir Inga. Nei, Gunnar tekur. Ég er með svona. Sjáast drengir, ég ætla að hérna... Hvað er meds? Restarta leiknum. Hérna minn. Ársæk tókum. Elsk ykkur. Hvað, vantar medkit eða? Nei, þetta var það. Ég held það. Ég heyri ennþá. Ég láttu Ársæka mig svo mikið eftir. Ég er í 75, þannig að þú mátt alveg Já, ég er með bandit, sko. Nei, hvað? Ég var að finna. Hei, Gaurar, komið að lana það. Hvað ætlið þið að droppa? Hóttu upp. Ingi. Ingi, komdu. Lana, Ingi, droppa, ég skil ekki. Nei, komið það sem ég er. Þú spurði ég að fara að lana? Já, komið að lana. Guys, ég sestu stólinn, sko. Ok, what? Já, ég var alltaf á hana Ársæk. Komið inn. Nei, hei, hættu nú alveg. Komið Ég ætlum að vera hérna með einn. Paldi að við erum bara með svona í bílskólum. Það voru fucking hell. Það er strákar, það er lan í kvöld. Getið þið fengið bara sponsa frá Origo og bara búið til bara stærsta leikjaherbyggja á Íslandi. Bara með bestu tölvurnar. Það væri sjúkt. Það neti. Ég gæsu að hugsa þetta. Fékkst það svona tilfinningu eins og þau eru að skýta líka. Já, svona kýll svona neðan. Já, svona kýll svona, þau voru svona, væri til að fara að kúka þetta sem kósi. Já, þú svona veist ekki hvað það er, en þetta er samt ógeðslega gott. Já. Og þú ert svona að velta, þú veist, hvað þau gera til að þetta hætta. Já. Já, ég fekk eitthvað þannig. Ha? Ég fekk svona smá þannig. Ha? Gerist það aldrei við þig, já? Jú. Já. Hvað? Þú ert að tala um þegar einhver kýtlar mann í raskati? Já, þú veist, þetta er ekki beint kýll. Ok. Þú veist, þetta er svona hittnar og... Þú veist, þetta er gett sérstakt. Það er rift uppi. Ertu að tala um svona þegar þú ert að fara, kannski segjum að það sé jól. Já. Og þú ert að baka kökur eða eitthvað. Já, og þú svona missir eitthvað eða eitthvað svona og þú færð óvart með svona rassin í áttina að baka ofninum sem er geðið heitur. Jú. Og þess vegna er þetta geðið svona heitt eitthvað. Já. Þetta er svona þegar það eru jól, mamma henni segir svona, það eru lakrísstoppar tilbúinir. Já, ég veit. Svona þannig. Ok, já. Þetta er alveg svona stingur svona smá. En svo ertu ekki að tala um líka þegar svona lakrísstoppar er tilbúinir svo kemur upp og þá heyrir ekki lakrísstoppar og hún er bara eitthvað, já, pabbi er farin. Já, hún segir að það er ekki lakrísstoppar, þú er ekki eftir reiður. Já. Það eru lakrísstoppar. Nei, svo segir hún að þarna... Ekkert hvað, það var að skjóta mig. Já, líka. Að pabbi sé farin. Svona þannig. Herðu þið að grínast eða? Hvað er að gerast? Ég er ennþá bara hver er að skjóta mig? Nýri Paradise. Já. Þeir eru fljótaður með... ekki að taka bara riftið eða? Held það sko. Jú, tökum riftið. Æ, hvað er að gera maður? Ég geti það. Ég er svona pæli að lenda upp á fjallinu hérna. Nei, ég ætla ekki að gera. Förum bara. Það er lama. Hvað er? Hérna. Asfalt, hvað er þú? Herru, ég er bara eitthvað að chilla, sko. Þú er bara í góðum feeling, bara með, þú veist... Ég er bara að safna mér upp í hérna Golden Heavy. Herri, ég segi við förum eitthvað. Þeir eru að fara að kýtla okkur svo mikið, sko. Og fara hérna, það sem að ég er hérna. Hvernig myndi það nú? Jú, hvað? Það er ekki að fara inn í feital. Það hljóma bara anskoti vel. Það var að fara úr sóninu, sko. Já, ok. Förum í feital. Er langt í sónið, eða? Það var svona allir að fara 16 sekúndur, sko. Það var basically að fara á móti strömmnum, sko. Ég lendi á líka nýbúðina áfram. Ég næði ásætt, þetta gengur ekki. Herri, strákar, verið þið rólegir? Ég er að koma ásætt. Ég er að koma hérna til ykkur. What the fuck? Ásætt.
Já, kallið minn. Það er næstu, heyrðu, það er hérna eitthvað gull hérna. Gull og kista, það er alveg tími eða? Já. Við erum út frá maður. Það er tími. Svo verði ég bara að stoppa þér. Ég er undar sko, ég býð ekki svona lengi. Nei, ég er ekki að vera að reyta þér mínútur eða eitthvað sem maður fær hérna til að koma á staðinu. Ég ætla að reyta þér lélega sko. Það er alveg þannig. Ég ætla að vera að snæpa þér svo mikið bara andlitið núna. Nei. Ég hef það bara á tilfinningu. Þegar hvað erum badass að fyrir... Ég er með svo fokkið lítið materiál sko. Ha, eru gæðir hjá þér? Nei, ég er með svo lítið materiál. Þú ert þú fyrir aftan okkur? Já. Ég er eitthvað Þetta gengur ekki. Þú fær alveg bara hálfa stjórnu frá mér. Það er búið að vera hérna. Hvað meinar þau? Þú mistir að geggjum part, sko. Holy! Gaur! Oh my god, það eru séð þetta. Ég sé röndin eftir þetta. Tvöfald að skrúi. Veist, er ekki í lagi með ykkur? Skilji mig síðan bara eftir. Ég tók tvöfald að skrúi, sko. Heyrðu, það er gæjana með blöðrur. Það er skjóta niður, eða? Hvar? West. Úff. Vest? Akkur sé ég hann ekki. Það var upp í loftinu. Það er fuck. Nei, Herri, við erum ekki að láta hann lifa með þessar blöðrur. Hvar er hann? Hann er bara bókstaflega fyrir Southwest og fyrir honum. Já, ég sé hann. Skjótið blöðruna, hann var dead, sko. Það eru alveg margir hann, sko. Það er kannski grensi. Það er bara aðeins næst. Næ ekki, hans. Mitt ekkert 100. Það er líka gaurir hann sem að droppið var. Hvað er þessi gauði? Hérna. Hei, passið ykkur. West. Fjallinu. Ok, eru þið með einhverja minis eða eitthvað? Nei. No. Ekkert mál. Ég ætla að taka svona hotstone. Nei, rockstone. Nú meiri rockarinn, ég heyri það. Herru, það eru 2 inn upp á. Takk ég rockstone og komið. Já, ég er búinn. Til. Nei, veit þið. Ég er ready, kom inn. Á leiðinni. Þið segið. Núna. Upp á. Æ, shit. Sér það? Já, sjá. Þeir eru þannig, voru að hlaupa eitthvað til, ég er að koma aftur. Here we go. Nei, það var annar lið. Come on guys, come on. Ok, getur einhver rífaði með það? Fullt að lúti hérna, sko. Ég skal distrakta hann. Bildaði. Já, distrakta hann. Fljótur. Nei, þetta er gott. Ingi, hann er að skjóta. Gott, þú eru að segja mér að ég þarf að snúa mér. Tók hann. Ingi rettaði þessi. Holy shit, sko. Gauður, ég er með fucking 4 svona byssur. Ekki að koma okkur á einhvern stað sem við getum... Þannig að getum sett það bara upp, eða? Tímur, veitu þið? Er þið með eitthvað líf, eða? Já, ég var einmitt að spæla því, sko. Gunsi, ásæk. Ég er með 4, sko. Er þið með ekkert líf, eða? Ég er með ekkert líf, en ég er með hins vegar allar byssur sem ég þarf, sko. Hei, ég er með campfire. Já, ég glemdi að tjekka því.
Herru, við erum enda á að spila Brynjar maður, það vantar bara þig. Herru, ég set kampaðir hérna. Er þið með kampaðir eða eitthvað? Nei, Það eru tveir gæðir beint á móti fjallinu. Veitu hvað átt? Bara í suður. Það er ekki að hoppa niður. Herru, það gæði hérna bakvið. Í 300. Hann er að koma baka okkur. 300? Hann er bara yfir húsið hérna. Já, sé hann. Það er tveir. Nei, fuck. Fuck! What? Hvernig hátt uppi? Já, ég finnst það líka. Games. What? Oh my god, ég sá hann ekki. Ég fatt ekki að hann var svo hátt uppi maður. Það er ekki heldur sko. Hann við 14 kills samt. Fuck. Þetta er góður gæði. Epic Streamer. Salvo 2K. Ég var að horfa á þetta. Já. Þetta er spennandi sko. Ég vil alveg sjá hvað þessi gæði er að ruggla sko. Kjartan, ertu ready í leik eða? Eru hvað, 2 móti 2? Já, held að. Eða kannski 2 móti 1 og 1. Við hefum unnið að Kjartan að vera með sko. Okkur vantaði eitthvað svona, þú veist, rockets og eitthvað svona svoleiðis drasl, sko. Já. Hvað ætlar hann svo að gera? Hann hinum megin er T-View. Hann var með 75 HP sko. Það skellur ef hann er ekki að vinna þetta sko. Þeir eru svona með hægrandi sko. Já. Og bannir sér. Nei, þeir eru ekki með hægrandi. Dyrka mig. Új. Hvernig hitt hann ekki? Það er út af þessum machine gun dæmi maður. Þetta er ógeðslega pirrandi sko. Új. Skellur. Það er búið sko. Þú veit að það gæði lengi að... Þetta er Black Knight á móti... Nei, ok, þetta er ekki það. Jæja. Þetta var rosalegt sko. Þessi gæði með 2 kill sem draf hann sko. Hann átti ekki þetta á vinskilir. Alls ekki séns. Partí sem ég nenni. En alltaf til í penning. Ég er að pæla að segja þetta svona gott. Nei, 1 viðbútt. Gunnar, hættu nú. Smá. Við þurfum þetta W sko. Viðbútt. Halló. Halló.
Very good. Suka, blöt. No. Yes. Hvað séu? Já. Ég bara góður, sko. Já. Hæ? Er það að klippa það? Gera þetta aftur. Næs. Og góðan að slemma. Já, Ingi, ertu ekkert búinn að finna búninga? Takk til að sjá. Nei, hvað er að vera? Ert þú búinn að finna búninga? Æ, ég er búinn að ákveða, held ég. Hvað ætlar það? Ég var að pæla í, sko... Það þarf að vera Gunnar í miðinu. Ég segja hérna bara. Nei, ég vil ekki spoila. Tala við eftir. Já, sendu mér það. Það var reyndar ógeðslega að fyndið ein hugmynd sem ég var að fá, sko. Hvað er það? Ég segir eftir. Ok. Ok. Þetta getur mjög gott, sko. Svona það var ég að tala um svona kombo, sko. Já, ég er til í það, ég er til í eitthvað svoleiðis stóð, sko. Það var ógeðslega að fyndið, sko. Við erum sett að tala um Halloween party sem er hvað, 1. des, eða? 1. des, Halloween party. Já, fucking steikt. Hver fattaði upp á því? Kjartan, þú ert einn að í þessu húsi, sko, þannig að þetta er mest að rip sem ég sé, sko. Þú ert different, eins og við segjum. Það er ekkert gaman að mæta í Halloween party þegar það er akkurat á Halloween. Þú veist, ég fyrir jólabóð í, sko, oktober. Ætlar hann að finisha mig? Eru þið ekki haldið upp á jólinn, þú veist, í mars og eitthvað? Ég reynir bara að gera það bara, helst ekki í mars heldur, sko, bara 24. júní. Nei! Í jandinn ég náðu þessu. Samt ekki. Hann reit skutaði. Ingi? Já. Það er gæði sem ég draf. Ég held að þú væri í hættu. Það er gaurinn hinum einn. Hvar? Norður? Já, norður. Ég er ekki búinn að finna eina kistu, sko. Ingi, ég veit hver aðskot Ingi er. Herðu, fuck! Blessur! Ég skil ekki, var þessi gaur bara... Ákvað þetta var eitthvað perfect headshot. Akkur er svo margir! Fuck me, maður. Ég feilaði vegginn. Ok, eitt Þú ert ekki að fara, Gunnar minn. Ertu heima? Þeir voru fucking 3. Mér finnst það ekkert fyndið. Ég er að segja, þetta voru einhverjir streymið snæperar. Jú, auðvitað. Með við hvað er bara hoppuð á okkur. Það var ræðilegt, sko. Ég skil ekki hvernig hvað gæðin bara býða eftir mér hann. Jep. Hann hét Vignir. Hver? Þetta voru livestream snæperar. No joke, eða? Gæðin skaut alltaf held ég hérna Gunna. Ég held að hann hafi verið Vignir eða eitthvað. Drengir afsækja með þetta. En drengir. Mér er svo heitt, sko. Mér finnst það vant eitthvað, sko. Ingi, syngdu smá. Tippi. Þú byrjar ekki að syngdu venjuna. Ég verð að opna út, ég verð að opna. Ég er að checka hvort það sé... hvort það verið streamsnar. Það var ekkert streamsnar. Hvað var þessi gaur? En Ingi, eins og ég sagði, ég veit hver Ice Cold Glúter er. Nei, veist það ekki. Jú. Það veit enginn hver það er. Það er hann Elías. Nei, það er ekki hann.
Erstu alveg viss? Það er að finna við það, sko. Dauði. Ertu samt með það alveg 100% að það sé ekki Elías? Já. Útskýrðu fyrir mér, ákveð að þetta er ekki Elías Elías. er björgvinabátur, barnaefni. Elías. Hvað er það alveg? Please him. Af hverju ég missa líf? Það er verið að lemja. Getur þú drepið í lobby? Já, þú fær alltaf bara í 1 HP. Ég var bara I'm going to sleep. Gælt í smá að það er byrjað, sko. Þetta er hildur. Helstu það bara. Ótrúlega. Það banna, ef við deyjum strax til þetta, það banna að fara, sko. Ég ætla ekki að deyja strax. Ok. Ég finna á mig. Ég ætla að vinna þetta, en þið? Já. Þú veist, ég er að vinna. Vinna vel. Fokk, hvað er margir maður? Herru, það verður að stefna húsið okkar. Nei. Já, minnst þetta ekkert fyndið, það er nice shotgun. Gunsar, hvað er verið með í húsið mitt? Ég bíl ekkert. Jú, ég fyrir kjartans. Sorry. Vantar byssu? Nei. Það er gæja eftir. Fuck. Ingi Burr. Ég er með shotara hérna. Ég er með byssu, skýtur ykkur. Þannig að klára hann. Það verður nátt í mig. Új. Vantar shotgun ásætlega. Já. Já, ég er með shotgun, sko. Það er SMG uppi á mér. Koma niður minna ég. Ég er á trappi. Getur maður ekki svifið þegar maður er í blöðurum? Fyrir á trappið? Nei, þú getur ekki. Ég er með trappið. Einir, Ef þú droppar niður það bara, notar eina blöðru þá færði ekkert fallið. Bara eina? Já, þá, það er gauð sem heitir með. Streamsniper, ég sver. Streamsniper. Hvar? Með. En nóg að nota bara eina og hvaða fallið? Já. Það er ekki rétt. Það er gæri hérna í... Þú þarf að teima. Hvar var þau? Þeir voru hérna. Ingi. Já. Er einhver annar en ég að lagga hérna? Nei. Nei. Held nú ekki, sko. Held nú síður. Það gæði hérna beint á móti vestum. Það er sér. Það er fyrir. Nokkaðir. Ég þarf hjálp. Hann var að deyja. Ná einum. Vel gert. Herru, hvað? Ingi er vinstri. Hvar? Hann er undir. Nei. Vel gert. 4 killa, boy! Já, bæst. Það er gaur held ég hérna að koma. Það er gaur koma. Hvar? Hann er inn í húsinu. Vel gert, hann var low. Oh my god, sko. Thank you. Já. Gaur, erum við að fucking slátra eða að slátra? Geðið. Já, 7 í HP. Er eitthvað með... Það er blá pumpa ón á hérna bílskólinu. Ok. Það er gaur að Er skjóta. einhver með eitthvað shield, eða? Það er gaur að skjóta okkur. Ég er með... Nei, ég er með bandages, en alltaf. Já, þetta er bara hérna sem ég er ásæll. Hann er på þakki. Snillingur. Úss. Það er ekki... Hvor er þessi gæi? Ég tjekka þessu eftir, þú sem þú horfa. Ó, ég gæði hann, svo. Skjóta hann. Nei. Ég veit það.
Hvar er hann? Þeir eru svona vest í ykkur rustu sem þeir eru búin að byggja. Þeir eru ekki inn í til. Já, sjá. Sjá. Hann beði þessi akkurát. Já, vel gert. Hann skjóta stóra tríði í burtu. Fuck, ég er ekki með neina materíu. Þeir eru í fight, sko. Viljið þið fara í það? Ég er að gana þannig. Það fara í það, þeir. Sæl og belensaðir og spennan og magnast hér í húsinu. Ég er að koma. Nál. Herri, ég er með mín í handa einhverju. Það er ásætlega örugglega. Yes. Hola, Stefán Pétur Knudsen. Oh shit. Hvað? Er þið með einhver material? Ég skauti. Nei, vallan eitt. 100. Er ekki með shotgun skotunum við? Já, hvað er þið? Já, ekki. Hvað er þið? Nei, þetta er niður. Þetta er þið niður. Æ, teka. Það er byggjana. Vitið eitthvað hvað þessi gæjar eru? Eða þeir döðir eða? Shit. Nei, þeir eru döðir held ég. Hei, hérna Gunnar frá miðjunni. Já. Við erum með alveg eins hérna skinn, pælt í því. Það er svona hugla sko. Af hverju fóru allir bara að hlæja? Hvað fyndið? Þetta var fyndið. Af hverju var þetta fyndið? Ég ræði ekkert fyrir mig, finnst þið út með með góðan húmor. Hörðu. Enderjit sem einhverju vantar. Let's. Nei, það er blár höndin og fyrir það mér. Vil ekki klára... Tónlist er allt í einu byrjuð hérna. Hvaða tónlist var þetta? Það var ég að klára challenge. Já. Já. Kjartan, passa á storminum. Já. Jæja. Passa mig. Engar áhyggjur á mér. Ef ég var með eina bláa byssu viðbútt, þá er ég með allt blátt. Og svo líka pickaxe-ina. Jæja, það er hannig. Ótrúlega staðarindina sem við heyrum í beinni útsendingu. Þá myndi byrja að spila I'm blue dabba-dee-ba-da. Byrju, hvað vantar þér blátt? Það sem ég... Það er allir góður materials. Ég er ágætur. Ég er að verða Hefur verið betri samt. Hefur verið betri. Þetta er ekki bara að spila Fortnite síðan Season 1. Já, ég hvað væri fokk þá núna. Hann sagði, ég sé að það er mikið nýtt. Já, það er bara að breytast fokking mikið. Þetta er mappið. Eða henni. Tjekka mappið. Það eru fight 120. Það er nú alveg frekar flott. Rifta, margir. Náðu fyrir 30. Voru við ekki með rift? Það eru rísa fight hana, minn meginn. Voru við ekki með rift? Guys, komið í fightinn. Yes sir. Keitnaði mig bara stökku þarna eins og einhver stökkmús. Nei. Ég ætla að vona fjallið hérna. Það er líka. Ég
held að sé gæja þar upp á, sko. Nei, það er ekki. Herri, ég er með svona turret, ég ætla að koma með ykkur. Herri, let's go. Hórum mynda niður. Það er verið að byggja. Hvað? Ha? Ég kemst ekki í það. Nei, ég er farin í það, sko. Hvar er þeir? Eitt á trapp. Mér hendur svo góðan AR, sko. Fuck. Það sé ekki að það er trappinn einhverstað. Ég veit ekki eins og hvernig ég var að skjóta, sko. Ekki heldur, sko. Ég er nýlettur. Fokkan er mér þú, dude. Lítur. Er það þið eða? Ég er að klára þennan trapp. Klára trappið? Eru þið? Nei, ég veit ekki. Voru þið að taka ghostinn, eða? Ekki ég. Nei. Það er einhver ghost, sko. Herri, það er þarna sónið. Stormur. Nei, ég skaut mér vill frá. Gæði bakvið, nokka hann. Nokka hann. Sýttar vel gett maður. Já. Herri, hann er eitthvað að koma hana. Fuck! Nei! Ég fór aftur í sóni. Ó, ég kláraði hann, vel gert. Ég kem. Nærðar í væðan. Djöfull ertu mikill MVP. Ég fann lama. Ég þarf bara að fá hann á steinin og það er góður, sko. Jöp. Það er lama inn í storminum, ég er farin að ná það. Koma svo. Koma svo. Æ, ég þarf að... Medkit. Ég fórna. Já, líka medkit hérna. Getur ég væðið mig aftur, stráður, eða? Já. Nei, ég þarf ekki. Holy shit! Já, Ingi, ég er að koma til þín með medkit. Ok, snilt. Ég hef með fullt af bandages, sant? Boys, það gæti Já, verið... ekki þenni. 8, 6, 4, 2... 8, Ársæk, ert þú með bandages, eða? Ég er með 2 bandages. Ingi, ég var að droppa hann það. Áttu auka eitthvað? Já, Ég var að droppa medkit þarna. Já. Það er bandage hérna, boys. Það eru klukkan í Íslandi, hún er 10:11. Það er eitt sem kallast Google, það svarar öllum spurningunum fyrir mann. Nei, ég segi svona. Let's go, fyrir mig upp úr þessu. Pá. Er eitthvað með shotgun skot eða? Já, ég held að hann Gunnar sé minn eitthvað, sko. Hvað segir þið? Mér vantar skot basically bara í AR og shotgun, sko. Ég er með nóg af AR allavega. Ok, hérna gefa mér smá það. Nóg af fullu, já. Ok, kóti. Takk maður. Hérna, og ef þú vilt shotgun, ég er með 18. Herri, ég ætla að fara á þetta að droppa hana. Veitu, við erum að koma. Það er ringurinn. Já, þetta er inn í ringin, þannig ég vil bara fara það. Svo, hvernig líst ykkur að ég sem er mestu killin í þessum leik? Mér líst mjög vel. Hvernig er ekki búin, Ingi? Hinga til, Gunnar. Ingi, hvað er mestu killin í einu leik? Ég held að Það er 2 dropp. Það eru 2 droppin þenni í hringnum, ég ætla að fara. Er enginn að fylgjast með hinu droppinu, já? Já, hann var að segja. Það er MP3, eða hvað sem þetta fokkin heitir. Blöðru kallinn. MP3. Nei, MP3. Hérna... Ég fann bara iPod hjá mér, sko. MP3. MP3. Það veifæll líka. Og riff. Stefán, hvað ert að gera í Danmörku? Býrðu þar bara?
Ingi að slörp hana. Ó, Æ, ég já. drakk hann óvart. Ok, flottur. Akkur drakk? Nei, það er delay, sorry Ingi. Hérna, ég skal bara gefa hann Áttu tilbaka. Þetta er alltaf, áttu mínisjöts, já. Mínisjó. Ó, já. Já, ég er með bygg, Tellið ykkur veralleg... Það ætlaði nú að gefa þér hann slörp, en, þú veist. Ég tók hann. Veralleg fá... Hérna, hefi snæperinn eða? Hver vill? Ég skal taka hann. Ingi. Ég vil að á eitt stykki svoleiðis og ég á svo fáskot, ég er alveg til að... Hvar er allir? Nau. Hörru, ég skal gefa það smá skot. Nei, Gunnar í miðinni, nei, Ingi í miðinni, gefa hann smá skot. Nei, þú þarft. Ársæll, má ég fá shieldinu eða? Ingi. Magnús. Já. Gunnar. Af því að ég er með minna HP. Ég droppaði þetta fyrir Inga. Það er búið að stela einu svona. Nei, ég starði í hann, ég rændi í hann. Íslenski. Herru, ég sé gæði 150. Lengst í burtu. Það er nú gott. Já, býðum bara hennar ógleir. Herru, ég skaut táurinn hans. Ég sá bara í táurinn, en ég sá hann var að hreyfast. Sá ekki gæjan. Hefur við verið með Sóna ef við ekki bara halda honum? Halda Sónunni? Ég til ég. Akkur okkar að komast heim, Stefán? Bara svolítið leiðilegt hérna í Danmark. Ætlar þú að svara fyrir það? Ég langar að sjá, ég held að sé ró, sko. Þeir eru inn í þessum skói einhverstaðar. Er þetta skvat á móti skvat, eða? Já, mikið rétt. Er það málega? Held ég. Við þurfum að halda hópinn Ársæll, sko. Já, ég bara var að henda í hérna kistu. Já, viltu gjöra svo? Þeir eru inn í skóginum í 150, Anna, hoppaði niður. Hvar, í 150? Já, það sé 150, þar. Sér það ennþá? Það er að hoppa fram á fjallinu niður. Já, ég sé. Hann er hann að vinst, 126. Já, þið þurfa að bylda upp á fjallið og menn þurfa að bylda snabba. Hann ég sé hann. Óóóó. Ég er að skjóta eftir við hann. Hann er baka þetta dref, boys. Drita það. Hanna. Hvar? 120. 120. Þetta er samt bara einn gæði, sko. Já, pussin hljóma. Heldur. Sjá. Úi. Neglum bara á hann, neglum bara á hann. Úf, það er mér, ég er samt, hann er eiginlega mjög lóð, sko. Hvar er hann? Það er baku hérna. Akkur það sem hann lúkti hana allir. Ég er ekki með leikt materiál, sko. Það er kit point. Hvar eru hinir þrýr? Hann er á svona æskjöfta. Nei, ég held að þetta var að trepp. Skjóti þetta, hann er, þú veist, á svona frískjöfta. Ingi, mér líst ekkert á það. Það er verið að þörf partí að þetta er stöðlu með sprengjum og lán. Ingi, þeir eru upp á 3. Fuck, ég er ekki með... What the hell? Gunsi, þú nærið svolítið, sko. Þetta er bara einhver algjör... Þú veist með Sóni, þetta eru botar. Þetta er algjör botar, sko. Ó, ég hætta. Koma svo. Koma Gunnar. Hvað segir við skjóta niður? Þeir eru... Nei. Come on! Ertu ekki að grína, what the hell? Ég reyndi að rifta, maður. Rifti mér sem fór á stað, sko. Ég ítti orðið á snæpri fyrst, ég var með á 6. Þeir eru sér glaðir eitthvað, maður. Helvítis. Leika að fara á hana gæja, sko. Þeir líka bara, við komum þarna og svo voru bara einhver 4 gæjar hann allt í henni. Já. Þetta er byrjandi. Einn viðbót, eða? Koma svo Gunnar, einn viðbót. Ég verði að segja þetta gott.
Nei, Gunnar, klukkan bara kortur Er það samt, Gunnar? 11, sko. Gunnar. Ég er þar. Nei, Gunnar, við elskum það allir, sko, mjög mikið. Ég veit. Ég hef 1 leik viðbót, Gunnar, við erum svo nálægt þessu. Gunnar, hlusta á Ég hef pabba gert. þinn. Þú nennir því, þú vilt það. Hvað annað myndir þú hugsa að vera að gera? Jú, miðjan er betur en Ice Cold, maður, hvað er í gangi? Já, Gunnar, miðjan er miklu betur en Ice Cold, let's go. Já, miklu betri. Strákar. Gunnar. Það þýðir ekki verið með svona kjaft hérna. Íttu bara reddi og hætt svo væri. 1 leik viðbót. Tjekka þið. Tjekka þið hæp. Hei, skói, Gunnar. Það er skilja fokkar. Hei, Gunnar. Já. Sama hvað. Mamma flutti einhvern Og veginn síðan vinnu og einn bróður leikur minn er síðan fluttur heim aftur í jólin en leiðilt nefnum að fara heim Ég eftir teist strax kláskóla. það eftir. Já, ég skilji. Það er glærið að vera bara einhvers staðar í útlöndum, sérstaklega viniðinni kannski eru búa heima eða eitthvað. Ég ætla að láta mér í vatn. Hvaða meistari skust að fá sér vatn? Og það er hann Ársæll. Nei, ég har bara búið nammi. En það er bara 50 dæl. Ertu að borða sjálfa þig? En nei, hann er kaka, þetta sé bulli. Hvað er í gangi? Hann er laugardagsnúmer. Vá hvað þetta er satisfying að horfa á þegar maður drita bara að hópa einhverju liði og það bara headshot. Já, Hvað maður myndi gera það í venjulegum leik? Þess. Er einmitt eitthvað lélegt eða? Nei, bara þú veist, það voru svo margir saman í einni grúpu og maður var að taka svona. Minigun. Herðu, boys, hvað ætlum við að DROPA? DROPPA, meinar við? Já, bara, það breytti ég, sko. Nei, það sé droppa, ekki dropa. Hvað röglega, fyrir maður riski. Það er hárrétt, sko, ég hef alltaf rétt fyrir mér. Hafði ég. Ég ætla að fara það sem ég sé. Gunnar, hættu minna kjátt. Ég ætla að fara í risky. Þegar við Erum við ekki að fara í sýnist riski, að tóla um myrkur. Sibor. Já. Syngdu fyrir mig. La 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 la. Það er alveg 3 gæjar sem La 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 la. 4 með mér. Kjartan, þú lendir bara í miðjunni. Já, þetta er ekki píkinn sem þú. Ég var nú bara ekki lentur, þannig að ég ætla að taka þetta tilbaka. Ég ætla að lenda í húsunum þetta hliðina. Til að fá eitthvað lút, sko. Skal taka pottis? Gunsi, ekki deyja. Ekki deyja, Gunsi, ekki Gunsi. deyja. Gunsi? Gunsi? Helst. Gunsi, ekki deyja. Úi, þetta ekki. Ég finn bara kannski byggjaðar með, sko. What? Bisson! Nei, Gunnar, þetta er ekki 2, 1 low. Hann er í bissunni! Þetta er alltaf fokk. Já, Ársæll. Ársæll er það! Ó! Gamli, dreft hann! Fuck! Nei, mother! Ingi, hann er sen. Ingi, dreft hann með vennilega bissu. Ég er ekki með það. Þetta er senasti gæðin, 2 lock. 4, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Skjóta hann! Hvar er hann? Skjóta. Hann er hérna, bara í bókstæla beint fyrir fram mig. Hjá trénu, hæri. Hérna. Nei, það eru 2! Taktu bissu! Það er bissa betri fyrir aftæði. Ég er ekki tími það. Já! Akkur dó ég? Hæ? Akkur dó ég? Nei. Ég var litið skotið með riffli.
No joke held ég. Styrkurinn á mig þá. Hvað segir Gunnar? Ég held no joke gæinn hafi skotið mig þegar hann ætlaði að skjóta þig. Í alvörinni? Bara óvart. Í alvörinni? Þegar kom killed with rifle. Holy shit. Kom þannig? Nei. En það dripaði með rifle fyrst. Ég er með 6 HP. Það er ekki nógu gott sko. Dave, ef þú hoppaði fram af, þá getur ég revive þig og þá getur þú fengið 30. Þú missir ekki shieldið þitt, bara láta þetta. Þú þarft ekki að fara að spóna. Þú áttir fjölskyld. Nei. Þú áttir fjölskyld. Horfum við gegnum streamið. Jæja þá. Ingi, hvernig að heyra You need your moral support. Sendu mér núna. Þú ert svo fallegur. Mér var okkar að segja þið frá henni. Þetta brúna hár. Þetta er bara alveg creepy heldur. Fallega bros. Sjá líka þessi vöðvar. Viltu ekki bara halda á hann í Fortnite? Ingsi. Já. Heyrir inn þér að þú verður ekki fann að svo. Já. Ok. Má ekki glemma það. Má ekki glemma hárinu. Gunnar, ekki fara. Æ, fuck. Stráðar hára var við. Stráðar. Einu sem þið með gera er að hvísla allan leikinn. Er það ekki máli? Ég er til í það, bro. Ok, bro. Já. Yes. Hvað segir þú gott? Allt fínt. Rákjættir. Er einhver anna? Er það bara ekki að vera einhver eitlýsingu? Hættu þessu. Hættu þessu. Mér langar í action. Hvað er þetta? Þegiðu, Ingi. Mér langar í action. Ingi, hann má bara hvísla. Tjúk. Nei, það er ekki hægt að fá svona heima. Það er ekki hægt að fá styrk heima. Hvísla. Ok. Já, eins og gott. Þetta er ekki að fucking hvísla, hvað er að þér? Einasta dag. Dun. Yes sir. Dun. Ingi er svo lélegur að hvísla. Hann á ekki leyndarmál út af því að það heyra allir ef hann segir það. Já. Dun. Yes sir. Baby, það er það. Frí, við rúllum inn. Ingi, fucking. Þegiðu. Ég er ekki að vera stóna. Fucking, þegiðu. Ég heyri kistu, tralalalala. Þegiðu. Þú ert að gera mig verulega bera. Ég heyri kistu. Tralalala. Já, guð, flugnámaður. Æ, fuck. Guð, þýði maður. Ekki voru að kvísla. Ég er með blá puppu eða þið vantar. Bara þú er svolítið langt frá hann, ég geti ekki gefið þér hann núna, sko. Ertu ekkert með plássið eitthvað? Nei. Já. Það er allt og merkilegi hlutir hér í litlu backpokkanum mínum. Litlu backpokkanum mínum? Já. Ég kann textana, já ég veit utan af að hvísla hann ykkur. Nei takk. Það er ekki neitt takk. Já, ok, það er að gera. Það er nefnskip. Þetta hljómaði eins og... Akkurat. Ég kom með sérst í klukkarinn, ég sé ekki Það er eiginlega röddina eða? Já, Komið smá tími síðan heima. Já. Ég fór
Stefán, nennir að koma þér inga til mín? Ég heiti náttúrulega 100% Ingi. Nei, af hverju sagði Stefán? Ég veit ekki. Það segir þetta, það gerir alltaf allir. 100% nöpp. Já, ég veit. Já, ég veit. Það fá aldrei að hitta finna gaura hérna? Herri, það eru gaurar hjá mér, sko. What? Ég er bara að fela mér eins og eitthvað illa gerði hlutur, sko. Kjartan, ertu að reyna að fokka þér upp, eða? Herri, ég þarf eiginlega að taka þetta aftur, sko. Ég elska byrjunarpartin Spyrfít, sko. Baby, ég vissi alveg að þér. En ég held ég þurf bara að koma mér. Ég setti þau á Nei, hvað er Vilt sem þú vilt nema að þú vilji koma. Vil ég koma með ekki? Það var ekki glukka enn síkjör. Hvar eru þeir? Af hverju er alltaf komin í hana spælæð? Hvar eru þeir? Þú er komin. Ársæk, miljón euro. Hvar eru þeir? Hvað segir vinnurinn? Ég sagði... Þeir eru í áttina sem að þú ert, en bara býtu rólegur, sko. Það eru 30 gæðar eftir og við erum einir hér. Ég held að það gæti verið hérna, séu þau? Það sem ég er að fara. Var það markurinn? Herðu, blöðru kall. Hvað er nú í gangi hér? Þú litli blöðru kall. Dreif ekki. Ársæk. Jó. Notarðu FL11? Ég notaði FL11. Það er skrítið. Nei, ég segi svona. Já, kallið minn. Svona að vera gamall. Jó, heldur betur. Það var einmikið sem notaði FL11, sko. Herri, það eru náttúrulega bara gæjar sem að nota, sko, logic sem að bara hérna fara eitthvað að skoða, sko. Já, af því að það er svo vel gert. Vingi. Herri, ég er allavega með honum Ársæk, sko. FL-gang. Heldur betur. Ég líst vel á það, sko. Já. Það hingur aðeins, við það? Purge. Herðu nú gamel, er í lagi með þig, eða? Hvað tók þér langan tíma að búa til hérna Purge? Hvað segir þið? Leif mér ekki sko? Nei, þú heyrðir ekki hvað ég sagði. Hvað tók þér langan tíma að gera Purge? Það tók örugglega... Ég veit ekki hvað. Og þetta var nefnilega fyrst... Hrafna, hættu nú. Þetta voru 2 project, sko. Já, ok. Og þau breyttust aðeins með tímanum. Ok. Ég er að plata því, ég var að láta þið þetta. Sko, maður sjá. Ok, hendum okkur... Ég ekki nota þetta strax. Ég ætla ekki að henda ykkur neitt. Ég ætla að vera annað. Já, við erum að... Sko, nei, já, förum í... Við erum að fyrir hérna. Förum að það sem var staðan. Í mjög kólur, rugglaði. Það er fótballstaðan. Þú veist, hérna. Það er meira material, sko. Na. Ingi, syngdu neini handa mér. Nei. Þessi að kjell, Day Nightfall. Nei. Þú ert ekki. Ingi, svaraði, talaði. Cowboys! Ertu tilbúinn? Nei. Erum við að henda okkur hérna í klappirnar, eða? Það er bara að kampa á til að byrja hérna. Nógu til að...
Allir deyja. Við getum sagt sögur og eitthvað á meðan. Ég kemst ekki tilbaka. Förum við Nóni. Hvað er Nóni? Oh my god, kom on. Sætti þú þetta upp hérna? Já, það. Nei, það var einhver gæði sem var hana eftir okkur. Nei, á undan okkur, sko. Ey, farðu í þetta og skjóttu veggina niður. Hvað gerð? Það er líka hávæðis. Drögum að lág. Þú ert alveg rosalega heimskir, sko. Ég ekki þegar ég er svona fucking skrimleika ekki kjátt að ég séu hvernig margir eftir. Þetta er bara að droppa hana niður á Felíku, sko. Ekki tífúir í leiknum. Þetta var sémi á sviði. Ég ætla að þú bara að vera maðurinn sem chillar þarna onni eins og illa gerðu hlutir, eða? Já. Nei, hann er logic hérna user. Vertu hérna rólegur. Sæði það ekki. Herðu, það er eitthvað að gerast hérna. Það er eitthvað að gerast. Southwest. Þetta er. Einn enn fyrir gengi, na na na. Herðu, ég sé félagana. Já, chillaðu. Eru hérna rétt hjá? Markaða. Já, ég sé það, ég sé það. Ok, ég er búinn að taka einn alveg 100 og... Hvað er þessu að breyta? Nei, shit. Núna að vita þér á okkur maður. Já, Herðu, það var ekki snurst. Face up. Holy shit. Þið búin að... Komið. Hvar eru þeir? Þetta er fucking hella. Ég er út allt. Droppaði niður og rifti í burti. Kottu niður, Ársæll. Kottu niður. Fuck. Ég næ ekki. Oh my god. Ég fari bara lengst í burti hvað sem auðmikið maður. Holy shit. Nei, hörðu, anskonar. Ég vissi að það er einhver gæi með hérna fucking base hérna neðst í dótinu. Nei! Oh my god, rólegur. Þetta var nú ekki. Mér fannst þess að við headshota hann og það kom bara 8 damage. Já. Hann tók bara 8 hann síðan og... Hvað sér þið? Ég er mjög glaður. Er það náðurinn? Þetta er gæi sem er einn í liði, sko. Hann er með 12 kill. What the hell? Já. Hann er potið félaginn sem er að fara að vinna þetta, sko. Ég er ekki, sko. Þú veist, hann har bara nóga materials til að spreða það eins og hann vil, sko. Spreða, vissu. Sjáumst í næsta streamið, Stefán. Sjáum að segja. Þetta er skrimleikir, ég er að segja það. Það væri örugglega fleiri eftir, sko. Hvað er þannig, sko? Það væri fleiri eftir, sko. Nei, sko, það er... Já... Hann er sko í einu skot og þá er hann dauður, sko. Það er bara, þú veist... Ég held bara að sé fleiri byrjar að spila leikinn eins og Scrim út af öllum þessum mótum, sko. Já... Þú veist að maður getur hérna, ef maður fer hérna á Discordi hans Tifu, þá getur maður farið í stream. Ói, fyrsta killi á sig, hvað? Það er eitthvað ógeðslega ánægð með sjálf sig. Þetta eru líka, þetta er heilt tíma, ekki? Jóhanna, Stata, Hvað er? Já. Nei, þetta eru 3. Það eru 3, sko, allir með 1 kill eitthvað. Þessi var endrast. Það stendur bara til. Nei, trublum á. Það er að gera þetta. Dude, what? Startar aldrei það?
Þetta tím að fara að vinna, sko. Það eitt gæi á móti hérna. Nei, 2. Þetta er fokki fyndið. Ertu að eitt á next teamum bara fullu, eða? Ég svo búinn að mastera ljósið í Sjörbyggi. Ég tek selfie hérna bara eitthvað. Just sjá henni, svo bara fyrir yngar. Og þess að maður til hamar. Engi, ég er með hugmynd. Ok, skjótu. Ok. Nei, djók. Þegar vísirinn slá tól eftir myrkur. Herru, komið í hérna disco og sjáum hvernig er hæsta killinu, maður. Það er klárlega ég stráð minnur. Við erum svona nála W, sko. Já. Þetta er samt til að þetta er síðasti leikur, sko. Nei. Jú, ég þarf að fara að sofa. Þú þarft ekki að fara að sofa. Jú, ég þarf að vakna snemma. Svefn. Það er fyrir menn. Sem fyrir að... menn. Ég veit það ekki. Sem að... Læsa. Blessaði Sælir. Hvað segja menn? Komið tími til að þú náður W með okkur, sko. Já, eða ekki, alveg klálega, sko. Ok, hvaða skinni misti ég af? Þessi Our Psych. Our Já, what the fuck? Friend request. Hvaðan er þetta skinn, Ársæll? Herðu, þetta skinn er bókstaflega glænýtt. Ég geti keypt það bara núna, sko. Það kostar samt $30, sko. Já, færð fullt að drastlu og V-Bucks með, sko. Veitu, ég sé það ekki, sko. Við erum bara hámið Þetta er í store. Ekki item store, heldur store. Já. Hann er drullið nettur. God damn. Já, ég veit það. Ég sagði daginn að ég ætlaði að hætta að kaupa og hætta að kaupa einhver fucking skinn, sko, og síðan bara sá ég þennan og ég bara... Þetta er svona sama skinn og þetta. Já, mér fannst það með geðveikt svipna þarna þessum gæði, sko. Þetta er eitt uppáhaldsskinni mitt, ég viðurkenni það bara. Já, bara fyrir það ekki þess viti, sko. Þetta er sama skinn og Raptor og þetta er allt byggt á Raptornum. Já. Þetta nokkuð vikur nokkuð á. Sí að ég myndi fara lág. Ég. Já. Þú ert ekki að fara eftir þennan leik. Jú, ég er að fara eftir þennan leik. Þú ert ekki að fara eftir þennan leik. Ég hættu nú alveg, drengur. Hættu nú alveg. Af hverju varstu hérna leiðileg við hann Gunnar að... Líkast tól eftir myrkur. Herru, hvar ertu að lenda, Bótleifur? Bara einhver staðar. Hvar vil ég lenda? Já. Bara einhver staðar. Ég var til í Viking, ég veit ekki með ykkur. Ég er mjög hrifinn af Viking, sko. Já. Já, til það. Þetta er hringa. Ég er samt alveg nóg loot fyrir 4 þarna. Ef við ekki að droppa Greasy, fá gold scar og full HP. Já, maður. Það eru allar líkur að ég muni deyja fyrir fall damage í þessu því að ég er ekki búinn að spila eftir að update, sko. Já, ég var líka í því svolítið mikið í morgun, sko. Ingi minn. Já. 6 tíma stream. Hvað, eru búin í 6 tíma, eða? Já, já. Hvað er klukkan? Hvað eru margir? Nei. Það er 7. Gískaði. Það er að meina hvað eru margir með okkur, sko. 7. Gískaði. Ingi. Þetta er ræna mig, hvað er það? Ég? Nei, ekki þú. Hann heitir Ingi Burr. Það er gæi undir mér. Skot með okkur, eða? Jöp. Já, það er gæli undir með okkur, sko. Hva? Einum. Fuck. Inn hérna hjá mér. Hver er að anda inn í mækið sinn? Nei! Nokkað. Það getur verið ég. Æ, helvita.
Þessi gæi er svo sorglegur, sko. What the fuck? Ná, það er Angie minn. Já. Hvaða byssi er? Þetta er Marko. Þetta er bara... Þetta er eins og trapp. Já. Fokkin hellu byssa, sko. Ég er ástfangin á þessu. Nett. Er hann dauður, þessi gæja? Já, einn gæi satt bara á þessari byssu í Þú ætti að hérna. fara á blind date með mömmu minni. Hver? What? Ég? Já, já. En þá var það ekki blind date. Jú, reyndar. Já, eða því þú hefur aldrei séð hana. Já, gömulur. Eða kannski. Hvað er gömul? Hún er akkurat 78 ára. 78 ára? Samt er hún fersk. Jesus. Hún er að labba með hana. Hún er alveg að labba, sko. Ok, það er strax plus, sko. Ingi minn, Ingi Bauer. Ingi Bauer. I have some for you. Here. Er hún kannski búin að spyrja eitthvað hann? Hahahahaha. Jæja, ekki rétt. Alltaf að spyrja, hei. Hvernig ætlar að ræða við Inga þarna blind date sem ég var að tala um? Kjartan, talaðu nú við Inga í stríminu eftir. Þá segi ég, æ mamma, ég nenni því ekki, þá slæðir hann mig með bellinu sem og segir þú gera allt. Þá segi ég, ok. Ok, ég skal tala við hann. Svarti gluggar en ég sé ekki. Já. Aha. Þú farin eða? Já, ég veit. Já, ég veit. Það hjálpa það. Akkur eru allir sem eru að vinna hjá Kalk alltaf bara búinir að vinna klukkan 7 morgnana. Já. Já, þetta er síðasta leikur. Nei. Þetta er víst síðasta leikur, Kjartan. Ég er að hitta mömmu þína. En bara hægt með þessu stæla. Ég ætla ekki að vera seinna að hitta mömmu þína. Ertu að grínast? Nei, ég vil ekki að hún halda að ég sé eitthvað seinna alltaf. Nei, ég segi bara að þú varst í Fortnite, þannig já, ég veit. Slæði mér svona löst í baki. Ég veit. Herri, hvert vil ég fara? Það var tilt þetta. Já, ég veit. Ég er ekki bara grís í það. Mér sýnist ekki vera heitt í grísi, sko. Já, en þetta er inn í hringnum, þá getum við bara fara að nota okkur bíl. Arpsæk. Það var ekki hvað það er. Hellað. Mér kemst ekki. Grísi það? Já, gera það. Arpsæk. Þeir eru að lepsa í... engan, sko. Hvað, lendir bara enginn í grísi? Nei, það droppar enginn í grísi, það er full HP. Ég er að nota þetta djók allt og mikið, sko. Vertu heima? Jep. Já, ég veit. Aha. Já. Slörpið það upp á dörfingur. Já. Ingi. Hver Ingi? Þegið. Er þetta bara uppbyrja aftur, eða? Hæ? Hvað segir við? Ingi. Halló, Ingi. Hættu þessu. Þú ert að fokka mér. En Ingi, samt sem ánsjóðs núna. Ingi, ég er ekki að fokast núna. Ég er ekki, mér langar að segja þér. Ég þarf að fara, sko. Nei, reyndir ekki, sko. En Ingi. Klára þetta. Let's go. Hittum bara alla þessar 48 gæja og þá er þetta bara búið. Hver er hérna að Blue Tack hérna feelingnum? Hver er fíla Blue Tack? Golden, við erum alltaf að tala áðan Golden hérna skar í grísi.
Því að ég var Það var að næla ég. með einn golden scar í grísi, sko. Þú ert full HP, Shit. þessi fucking mikil snild. Það er slörpjarn uppi á... Ég skal koma Tókar einhverjum í fjólubláan AK, eða? Nei, AK er hræðilur. Er akkurat það sem ég er hérna í á hana playgroundinu. Heyrðu, það þarf einhver að taka mynd af þessi. Senda áttunni. Hérna. Stór skjöldur hérna. Beint til áttuna. Beint til áttuna. Ég er alveg góður í billi. Það er samt. Ingi minn, hvað ert þú að reyna að gera? Hvað ert þú? Það er annað medkið þarna þú ert að gera. Ég þarf eiginlega bara... Já, ég veit. Ég þarf eiginlega bara góðan AR, sko. Stór skjöldur hérna. Ánum ferð. Fyrir mig til þetta, maður. Hættu þessi stælum maður, býta aðeins. Let's go. Þarftu ekki að fara núna. Arpa Psych. Já. I'm coming to pick you up, man. Okay. Oh, here, man. Ég var í shifti. Takk fyrir farið, maður. Ég er eiginlega fastur, skjáni. Og maður bjóða þig far. Maður bjóða þig far, skjáni, eða? Jó, sorry, ég var AFK hérna í smá. Það er allt í gúti, sko. Dammit. Lendu ekki bara beint í bílastæðinni. Það er svo mikil snill. Já, við erum á leiðinni í grísi. Nei, safety. Maður sjá við það. Ok, tilbúin hérna. Nei, hver anskotin, það er það rúst og opna. Nei, hver anskotin? Ég held ég fyrir að rífa af, sko. Nei, hérna. Herru, Er það what? ekki gæðina? Það er ghost hérna. Gæjar og tröfn. Það var að snæpa mig. Var ekki ykkur annar gæðina líka, eða? Ég held ekki, sko. Er það sant? Nei, hver anskotin? Já, ok, hérna. Baka tréð. Nei, teamwork makes the dream work, eða hvernig sem er. Já, rétt. Hárrétt, ég hef alltaf á hreinu. Arpa Psych. Ólafur Jóhann, langt sem ég sé þig. Í chatinu. Northeast. Northeast heilt skot, held ég, ekki veist. Anskotinu, fucking hafið það, drengur. Ég er að tala við sjálfan, drengur. Já. Check, þeir eru í Northeast ofan á áður en maður kemur í til. Já. Sjáu þá? Nei, ég er langt að drygg. Arpa Psych. Þeir eru að koma, þeir eru að koma. Hvar eru? Hvað segir Ólafur Jóhann Gottsson? Hann segir bara fínt, sko. Það ekki, já. Jú, hann er geggjaður, sko. Hann er ásæll. Stráð, við erum allir með full HP. Ásæll með golden scar. Ég er með tjöggara. Góð leikur.
Hörru, það ekki fakkar að hérna rassu eitthvað. Það var annar liða. Ég segi við dögum, sko. Já, what the hell? Eigum við ekki bara að fara? Þetta eru 2 lið. Ekki skjóta. Oh my god. Nei! Hvað er ég farin? Þetta grínast. Þeir eru held ég að koma eftir. Lama. Nei, þeir ná mér í miðju lofti, sko. Vel gert. Ég myndi bara fela mig einhvers staðar. Tjöggaði í gang. Veit ekki alveg hvað ég skrollaði gegnum hálft inventory með þessu. Haldið að þið koma eftir mér, eða? Nei, ég veit það ekki. Jú, örugglega, einhvern tíma. Þeir vita að ég sé fyrir að drepa þess. Ég segi að ég bara kampi hérna, sko. Í djóki. Chilli. Já, ég meina, why not, bro? Já, ég er spöðið að kampa hérna. Það er rétt hjá þér, Ólafur. Ólafur var að segja í chatinu, Omg var að fatta Ársæl, hljómar eins og Ársæl, þess vegna kom það nafn örugglega. Jöp. Ég var líka fyrir að hugsa á. Fluggistingin er falin. Það finnir, þið heyrim oft bara eitthvað svona syngja bara eitthvað svona smá orð úr lögum en þið veit ekkert hvað er að gera. Ég var að fatta það núna. Nei. Þú hefur alveg getað headshot þetta, sko. Þetta var hræðilegt. Já, þetta var svolítið still, sko. Kjartan! Jésu! Jésu! Ég er að djóka. Heldur ég sé ekki að reyna á mig? Nei, ég segi sem. Ég er full trúið, sko. Ég er að djóka. Þú ert MVP. Það er ekki mann. Ég er góður á matsan, ég er ekkert að... Nei, heyrðu, á ég að fara á þetta lama, eða? Já, veit ekki með það. Þarna fór ég röngu leiðinni í lífinu. Basically. Wow. Wow. Na na na, einn fyrir gengi. Þetta er gaman að geta bara glætað að burtu núna. Já, já. Her er komin gasa. Sjá hvað er góður að skeipa. Þeir eru afbyrðis. Heldur betur maður. Mjög vel gert. Það er MVP er ennþá þeng maður, hvað mennur það? Gunsi B er ennþá MVP. Er guðnir ennþá að reyna að skjóta með það? Ég held að sé að berjast ykkur aðra sko. Na-na-na. Hún er að reyna að skjóta þig. Nei, hvað er ég að gera? Þú með nóga matts, eða?
Já. Kemur. Almost, bro, almost. Herru, takk fyrir leikinn, ég ætla að henda Nei, Ingi, þú ert ekki að fara. Jú, ég þarf að dreyma mig. Nei, Takk fyrir leikinn, bó. Bye. Gengið nýtt. Sjást. Sorry, ég ætla ekki að kvarta. Herru, takk fyrir stimmi. Bye, setjum meina auðvitað.